Уӕ бонтӕ хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Нӕ абоны фарнхӕссӕг ӕмбырдмӕ Ирыстоны алы къуымтӕй, Уӕрӕсейы регионтӕй, дард ӕмӕ хӕстӕг фӕсарӕнтӕй сымбӕлдысты делегаттӕ ӕмӕ хуынд адӕм. Ӕмӕ уын ӕз Иры Стыр Ныхасы разамынды номӕй уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Зынаргъ делегаттӕ, зынаргъ хуынд адӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕппӕт ирон адӕмы дӕсӕм съезд хорзырдӕм кӕй фӕзындзӕн ирон ӕгъдау, ирон царды фарн, Ирыстон райрӕзт ӕмӕ нӕ иудзинадыл. Абон нӕ уанелы архайынц кадджын уазджытӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатоли, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Хуссар ӕмӕ Цӕгаты парламенты уӕнгтӕ, хицауады министртӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Нӕ ӕмбырды ма архайы Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты разамынды сӕрдар Гуӕцӕлты Хадзымурат уӕлейы бады, ӕвӕццӕгӕн. Хуынд уыди чырыстӕтты епископ Леонид дӕр, фӕлӕ йӕ нӕ уынын, ӕвӕццӕгӕн, нӕма сӕмбӕлди. Кӕд фӕстӕдӕр сӕмбӕла, уӕд ын гасцай зӕгъдзысты. Уанелмӕ ӕвзӕрст уыди 300 делегаты. Уыдонӕй сымбӕлди гыццылхъуагӕй се ппӕт дӕр сымбӕлдысты, куыд мын фехъусын кодтой, афтӕмӕй. Фӕстӕдӕр нын мандатон къамис ратдзӕн нымӕц, фӕлӕ куыд мын фехъусын кодтон, афтӕмӕй сӕ фылдӕр ам сты, ӕмӕ ис фӕндон, курдиат, нӕ ӕмбырд райдайӕм. Куыд зӕгъут? Райдайӕм. Ӕндӕр фӕндон искӕмӕ и? Нӕй. Уӕдӕ ууыл схъӕлӕс кӕнӕм. Абон хъӕлӕс кӕнынц делегаттӕ, сӕ мандаттӕ иу уӕлӕмӕ сдарӕт афтӕмӕй. Ӕруадзут, ныхмӕ чи у? Нӕй. Уӕдӕ ныр Иры тырыса ӕрбахӕссынӕн уӕ хорзӕхӕй уӕхиуыл схӕцут. Ӕнусты цӕрӕны Ирыстон, Фӕрнӕйдзаг уайа райсомы бон, Цъититӕй суадӕттӕ хурмӕ тындзынц, Цардамонд хохӕй быдырмӕ хӕссынц, Мӕ фыдыбӕстӕмӕ Ирыстон, Йӕ фырттӕй ныфджын уа йӕ фидӕны бон. Рухс уӕдӕнон Задӕлески нана, Фидар кӕстӕртӕй сӕрбӕрзонд куыд уай, Бирӕ бӕркӕдтӕ Ирыстон уӕд кадджын, Цӕуӕм адӕмы фӕрнӕй уӕд хайджын, Дидинӕг ракалӕд хӕсты быдыр, Сау мигътӕ ахӕссӕд дымгӕ дӕр дыл, Хуссар Цӕгат Ирсӕдӕр тонӕгъдауыл, Иумӕ цӕудзысты фыдӕлты фӕндагыл, Хетӕджы Уастырджи се мбал фӕуӕд, Нӕ уарзон Ирыстон ӕнусты цӕрӕд! Уӕ хорзӕхӕй сбадут. Дарддӕр нӕ равзарын хъӕуы нӕ куыстӕн президиум ӕмӕ хойы фӕдыл ныхасы бар дӕттын Дудайты Альбертӕн. Зынаргъ делегаттӕ, зынаргъ уазджытӕ! Фӕндур хӕссын абоны ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд стыр Ирыстон ныхасы дӕсӕм анелӕн кусӕгон президиумы номхыгъд 15 адӕймагӕй. Разы стут? Разы чи нӕу, ахӕмтӕ нӕм исчи? Нӕй. Комкоммӕ цы нӕмттӕ хӕссыс? Бибылты Анатолий, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахад Аланийы президент. Битарты Вячеслав, Цӕгат Ирыстоны Аланийы сӕргълӕууӕг. Гаглойты Роберт, Ирыстыр Ныхас сӕрдары хӕдивӕг. Гасситы Петр, Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар. Кучиты Руслан, Ирыстыр Ныхасы координацион советы сӕрдар. Мачнев Алексей, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты сӕрдар. Плиты Гацер, Ирыстыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны хистӕрты советы сӕрдар. Иналдаты Хъазбег, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирыстон Ныхасы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг. Цыбырты Людвиг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент. Макъоты Иринӕ, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнад змӕлд Ирыстон Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕрдар. Хассеты Тазрет, Ирыстыр Ныхасы Ирӕфы районы хайады сӕргълӕууӕг. Биркъле Коцты Фатима, Казахстаны ирон ӕхсӕнады сӕрдар. Пухаты Родион, Голландийы ирон ӕхсӕнады сӕрдар. Мӕхъиты Зураб, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат. Мӕргъиты Инал, Канадӕйы ирон ӕхсӕнады минӕвар. Бузныг. Иу курдиат мӕм ис. Мачнев Алексей бахатыр. Мачнев Алексей ам нӕй, не рбацыди, мӕ ис мӕхимӕ курдиат уыцы номхыгъдмӕ бахӕссын Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Тыбылты Леониды. Ӕрбацӕуынмӕ нӕм хъавыдысты сывӕллӕтты арфӕ кӕнынмӕ. Ирыстон йӕ хъӕбулты рхуыдта, ис нӕм бӕрӕгбон ыстыр, ирӕттӕ хохӕй, быдырӕй сӕ фыдыбӕстӕй сты. Мидбылхудт цӕсгӕмттыл хъазы, нал цӕуы зӕрдӕты цин, амондджын цардӕй сты разы, мастӕн йӕ рӕстӕг фӕци. Афтӕ у абон. Ӕрмӕстдӕр афтӕ нӕ уыдис ӕдзух. Тугӕй цыдис ныллӕсӕнтӕ, никуыцӕй калдис нӕм рухс. Хъазуат тох бахъуыд ирӕтты, фестади алчи хӕстон, хъуамӕ фӕтӕрой ызнӕгты, скӕной сӕ митӕн кӕрон. Арӕх фӕдисы хъӕр хъуысти Ередӕй, Зорӕй, Беслӕн, Дуне бындзарӕй ныррызти, Скъола куыд ысси ингӕн? Фӕкасти знагмӕ, тугӕй нӕма уыд ӕфсӕст. Адон, дам, цы скӕнӕм хъуамӕ, ӕмӕ та расидти хӕст. Уайтагъд та сагсур фӕсивӕд Ирӕн ысысти йӕ уарт. Карз тохты нӕм баллӕджыхъӕд равдыстой, радтой сӕ цард. Фыццаг Уӕрӕсе фӕзынди ӕххуысмӕ. Радта ныхкъуырд, знагӕн йӕ ниуын ссыди, аласт йӕ хуынчъы лӕгсырд. Уырысӕн се ххуыс нӕ банцад, барамынд рацыди тагъд. Ацы бӕстӕйы хӕдбарад хъуамӕ ӕрцӕуа нымад. Бузныг, Уӕрӕсе! Нӕ сӕрыл алы хатт кодтай ды тох. Махӕн лӕудзӕн уый нӕ зӕрдыл, никӕд фӕуыдзӕн нӕ рох. Арв ныр сыгъдӕг у нӕ сӕрмӕ, хур та дзы калы тӕмӕн. Аслӕгӕй, иуыл кӕстӕрмӕ, рӕвдауы йӕ тынтӕй фӕлмӕн. Алцы нӕ къухы ис абон, кусын хъӕуы нӕ ӕнгом. Иумӕ, ӕмзондӕй, нӕ фӕндон баххӕст кӕнын уа нӕ бон. Хъуамӕ нӕ кӕрӕдзи мбарӕм. Нӕ хъуыдытӕ раст ӕмӕ ргом царды бӕллиццаг бӕрзӕндтӕм суыдзысты дуӕрттӕ гом. Рӕзӕт нӕ бӕстӕ ӕдосӕй. Дидин ӕфтауӕт рӕдау. Хайджын уӕд хистӕрты фарнӕй. Уӕнт дзы бӕркад ӕмӕ гъдау. Стыр бузныг, дзӕбӕхӕй амонджынӕй байрӕзут, кӕй стут, уымӕн. Ирыстонӕн кадджын лӕгтӕ куыд рауайа, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Нӕ боны фӕтк нӕ сфидар кӕнын хъӕуы, ӕмӕ боны фӕткы сывӕрдтам ахӕм фарстатӕ. Лӕмбынӕг байхъусут, хорзӕхӕй. Фыццаг фарста ныхасы бар ратдзыстӕм Республикӕ Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатолийӕн. Дыккаг фарста ныхасы бар ратдзыстӕм Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Ӕртыккаг фарста у нӕ стырдӕр фарста абон. Схуыдтам ӕй нӕ иудзинады нӕ фидӕн. Уыцы фарстайы фӕдыл зӕгъдзынӕн ӕз доклад, стӕй ӕмдоклад зӕгъдзӕн Гаглойты Роберт. Дарддӕр нӕм ис боны фӕтты ирон адӕммӕ Кавказы ӕмӕ дунейы адӕмтӕм сидтытӕ сфидар кӕнын. Ӕмӕ фӕстаг фарста уыдзӕн цыбыр, хӕрзцыбыр организацион фарста гыццыл лыстӕг хъуыддӕгтӕ нӕ алыг кӕнын хъӕудзӕн. Йодон уыцы, фарс, уыцы фарстатӕ сывӕрдтам нӕ боны фӕткы, разы чи у, уый схъӕлӕс кӕнӕд. Разы чи нӕ у, ӕмхъӕлӕсӕй. Дарддӕр нӕ сфидар кӕнын хъӕуы регламент. Фыццаг дыууӕ фарстайыл регламент нӕ фидар кӕнӕм, республикӕты разамонджытӕн цас сӕ фӕнды, уыйбӕрц ныхас бар раттӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уый растдӕр уыдзӕн. Мӕнӕ ӕртыккаг фарста чи у, мӕхӕдӕг докладгӕнӕг кӕм дӕн, уым курын 35, 40 минуты онг, уымӕй фылдӕр нӕ рауайдзӕн. Ӕмдокладгӕнӕг куры Роберт, цал минут? 20 минуты. Ӕмӕ ныхасгӕнджытӕн раттӕм 5 минуты онг. Разы стут? Чи нӕу разы? Ахӕмтӕ нӕй. Стыр курӕг уӕдӕн, стыр курӕг, фароны съездмӕ гӕсгӕ, уӕ хорзӕхӕй, трибунӕмӕ микрофонмӕ чи рацӕуа, уый-иу ма ферох кӕнӕд, регламент сфидар кодтам, мӕ йын 5 минут йеддӕмӕ лӕвӕрд нӕй. Фылдӕр куы дзурат, уӕд кӕйдӕр рӕстӕгӕй пайда кӕнут. Ӕмӕ-иу уӕ хорзӕхӕй кӕрӕдзи нымайӕм, кӕрӕдзийы ныхасӕн аргъ кӕнӕм, ӕмӕ куы зӕгъӕм, уӕ ныхас фӕцыбыр кӕнут, иуӕй фӕцыбыр кӕнут. Равзарын нӕ хъӕуы Уанелы кусӕн оргӕнтӕ. Мандатон къамис, нымайӕн къамис, Уанелы секретариат ӕмӕ редакцион къамис. Редакцион къамисы фӕдыл ныхасы бар Плиты Сергеймӕ. Абон та хорз, ноджыдӕр редакцион къамисы фараст адӕймаджы хаст ӕрцыдис. Мӕ табуафси байхъусут сӕм. Фараст адӕймаджы йӕм ис курдиат бахӕссын редакцион къамисмӕ ӕмӕ разы стут ууыл? Хорз, чи сӕрмагондӕй? Бигъуылаты Людмила Василы чызг, Гаглойты Роберт Хазбийы фырт, Еналдыты Хъазбег Иналы фырт, Кокойты Тарзан Аршак фырт, Хъуцыты Альвери Александры фырт, Хъуцыты Андрей Альверы фырт, Хъуцыты Константин Хъазбеджы фырт, Кучиты Руслан Александры фырт ӕмӕ Суанты Диана Евдокимы чызг. Стыр бузныг. Разы стут? Чи нӕу разы? Ӕмхъӕлӕсӕй. Уӕдӕ мандатон къамис, нымайӕн къамисмӕ секретариаты фӕдыл та ныхасы бар дӕттӕм Бигъуылаты Людмилӕйӕн. Ӕрсойты Нодар Алыксандры фырт, Лохты Дзамболат Вахтаны фырт, Сопойты Юрий Алыксандры фырт, Туаты Руслан Георгийы фырт. Дарддӕр номӕвзарӕн къамис уый дӕр дзурӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иууылдӕр сӕ иумӕ сфидар кӕнӕм, куыд зӕгъут? Разы сты. Бургалаты Заремӕ Хъуырманы чызг, Гаглойты Аннӕ Вадимы чызг, Кӕрчиты Венерӕ Валерийы чызг, Пӕрӕстаты Иннӕ Анатолийы чызг, Базиты Ларисӕ Георгийы чызг. Стыр бузныг. Ӕмӕ нымайӕн къамисы номхыгъд. Гуӕцӕлты Аллӕ Муссӕйы Алан. Алан Муссӕйы фырт, Сугъараты Таймураз Владимиры фырт, Плиты Григорий Гивийы фырт ӕмӕ Уанеты Мурат Владимиры фырт. Стыр бузныг. Разы стут уыцы адӕмы бахӕссын къамистӕм? Схъӕлӕс кӕнӕм. Ӕруадзут, разы чи нӕу, ӕмхъӕлӕсӕй. Уӕ хорзӕхӕй къамистӕ уӕ куыст кӕнын райдайут. Дарддӕр ныхасы бар Республикӕ Хуссар Ирыстон, Паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатолийӕн. Уӕ бонтӕ хорз, нӕ цытджын хистӕртӕ! Уӕ бонтӕ хорз, нӕ уанелы делегаттӕ! Уӕ бонтӕ хорз, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ! Уӕ бонтӕ хорз, зӕххы къорийыл ирон адӕмы минӕвӕрттӕ! Абон ӕмбырд, абоны уоныл мах фӕндыдис, цӕмӕй цыдӕриддӕр ирон адӕм исы, хӕдон минӕвӕрттӕ ӕртымбыл уой ам горӕт Цхинвалы ӕмӕ иумӕ сӕмбӕлӕм нӕ бӕрӕгбоныл, кӕцы бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм бирӕ азты. Кӕцы бӕрӕгбон махӕн бирӕ фӕлварӕнтӕ бавзарын кодта. Кӕсы бӕрӕгбон махӕн бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын кодта, фӕлӕ уӕддӕр ныфсджынӕй, хъаруджынӕй, ӕууӕнкӕй цыдыстӕм, цыдыстӕм уымӕ, ома махӕн хӕусы бон ӕввахс у, ӕмӕ уыцы бонмӕ мах нӕмӕнгӕй фӕхӕццӕ Фӕхӕццӕ стӕм ӕмӕ ма ӕмӕ абон рымбырд стӕм, цӕмӕй иумӕ цин кӕнӕм, цӕмӕй иумӕ ӕмбырдӕй зӕгъӕм стыр бузныг Уӕрӕсейӕн, цӕмӕй иумӕ нӕ сӕртӕ ныллӕг ӕруазӕм ацы бонмӕ, чи нӕ ӕрбахӕццӕ ис, уыдонӕн. Уӕрӕсейы президент уынаффӕ куы рахаста Хуссар Ирыстоны хӕдбар хицауадыл банымайын, уӕд ам Хуссар Ирыстоны адӕмӕн хӕусы бӕрӕгбон уыдис, цымӕ мӕнӕ 1945 азы Уӕлахизы бон уыдис афтӕ. Уый тыххӕй мӕ 3909 азӕй абоны онг, ома 2008 азы онг бирӕ адӕм бабын сты. Бирӕ зындзинӕдтӕ ӕрцыдис Ирыстоныл. Бирӕ адӕм фӕлыгъдысты Ирыстоны йӕ хуссарварсӕй йӕ цӕгатфарсмӕ. Бирӕ хъӕбултӕ бабын сты. Ӕмӕ куыннӕ уыдаид Уӕрӕсе, куыннӕ уыдаид Уӕрӕсе фсад, уӕд, хъыгагӕн, мах ам не ртымбыл уыдаиккам. Махӕн нӕ хӕс у ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Махӕн нӕ хӕс у, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг ма сӕра, кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг сӕ алы хатт дӕр нӕ зӕрдӕйыл дарӕм ӕви ӕмӕ ирон адӕм ирвӕрст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы фӕрсы. Ирон адӕм, ирон адӕмӕн йӕ сомбон у Уӕрӕсейы ӕввахсдзинады мидӕг, Уӕрӕсемӕ ӕввахсдзинады мидӕг, интеграцийы мидӕг ӕмӕ Уӕрӕсемӕ бахизыны мидӕг, цӕмӕй ирон адӕм, Ирыстон йӕ сагатфарс дӕр ӕмӕ йӕ хуссарварс дӕр иугонд ӕрцӕуой. Мӕнӕн гӕнӕн ис бирӕтӕ зӕгъой, ома ӕмӕ дзургӕ дӕр кӕнын байдайынч, мах ууыл нӕ тох кодтам. Разы нӕ дӕн. Мах тох кодтам ууыл, ӕмӕ тох кӕнын нӕ райдыдтам 1989 азы. Тох кӕнын райдыдтам уартӕ 1920 азтӕй. Ирыстоны дыууӕ дих куы акодтой, ӕмӕ джи Уӕрӕсейы сконды куы баззадис, иннӕ та Гуырдзыстоны скондмӕ куы баппӕрстой. Гъевӕд. Гъевӕд тох кӕнын райдыдтой нӕ интеллигенци. Гъевӕд дӕсазӕй дӕсазмӕ Хуссар Ирыстоны цыдис змӕлд, цӕмӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе скондмӕ басӕм. Гъевӕд фӕзынди къорд, студентты къорд. Кӕсытӕн Сӕ сӕргълӕууӕг уыдис Уанеты Владимир, йӕ фырт мӕнӕн бады. Кӕсытӕ ӕвзонг лӕппутӕ уӕвгӕйӕ райдыдтой тох кӕнын Ирыстоны фӕстӕмӕ Уырысмӕ бакӕнын. Ӕмӕ кӕсыты фӕсырдтой Сыбырмӕ ӕмӕ сын радтой 15 азӕй 25 азмӕ. Уӕдӕ ма мах сӕвиттон хъӕуы. Сӕвиттон дӕр нын ис. Уӕдӕ нӕ интеллигенци иуылдӕр куы нӕкконд ӕрцыди цӕуы тыххӕй, хӕусы хъуыдыйы тыххӕй, хӕусы ахасты тыххӕй. Уӕдӕ нӕ сусгӕ ӕмӕ маргӕ нӕ кодтой хӕуи тыххӕй. Уӕдӕ Гамсахурдиа афтӕ нӕ дзырдта ирӕтты ӕфсӕйнаг цъылынӕй асӕрфын хъӕуы фалӕмӕ. Фалӕмӕ кӕмӕ? Фалӕмӕ Ирыстонӕн йӕ сӕгат фарсмӕ. Фалӕмӕ не фсымӕртӕн. Фалӕмӕ нӕ туг не стӕгмӕ. Ӕмӕ уыцы тугыстӕг Ӕмӕ уыцы тугыстӕг куыннӕ уыдаиккой, Нӕгӕй та зӕгъон, мин фарасӕдӕ стай фарасӕмойдзмӕ суанг 2000 стӕмозмӕ нӕ фарсмӕ нӕ шуры куы нӕ ныххуыс кодтаиккой, уӕд кӕм уыдаиккам? Уый та хуыйны иузинад. Иузинад зынзинады, иузинад рӕсугъдзинады ӕмӕ иузинад нӕ сомбоны, нӕ кӕстӕрты тыххӕй, нӕ сомбоны тыххӕй. Ам мӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм рымбырд ис, кӕсытӕн уӕлдай нӕу сом Ирыстон куыд сӕрджын ӕмӕ кӕм сӕрджын. Уӕлдай нӕу размӕ куыд сӕвджыстӕм ӕмӕ цы хуызы сӕвджыстӕм. Уӕлдай нӕу нӕ сӕрды уавӕртӕ, уавӕртӕ куыд фӕхуыздӕр уыдысты ӕмӕ кӕм фӕхуыздӕр уыдысты. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕмбырд кӕнын байдайӕм дунейы ирӕтты, цӕмӕй кӕрӕдзи хуыздӕр базонӕм, бангомӕм. Ӕмӕ кӕд искуы ирон адӕмӕн проблемӕтӕ ис, уӕд сыл аныхас кӕнӕм. Уӕдӕ куы нӕ аныхас кӕнӕм Тырсыгомы проблемӕйыл, се ннӕйыл хъуамӕ ныхас кӕнӕм. Ӕви сӕ ирон адӕм сардысты уыцы бӕсты, ӕмӕ джы сӕ ирон уӕлмӕрдтӕ ис, уыдон махӕн рух кӕнӕн и? Нӕй. Мах афтӕ ерынтӕккӕ нӕ журӕм, мӕнӕн раздахут Тырсыгом ерынтӕккӕ. Фӕлӕ бар раттут ирон адӕмӕн, ӕмӕ сӕмӕй сӕ уӕлмӕрдтӕм сӕуой, сӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕм. Цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты бындур ма фесӕфой, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕ ма ныккӕлой. Цӕмӕй сӕ бӕрӕгбонтӕ, сӕ зуары бонтӕ аразой сӕ фыдӕлты зӕххыл. Ӕмӕ уый ӕз нӕ нымайын националистон ныхӕстыл. Нӕ. Уый ӕз нымайын патриотизмыл. Уый ӕз нымайын ахӕм хъуыддагыл, кӕсы хъуыддагӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ ма зӕгъӕм. Кӕсы хъуыддагы мидӕг махӕн нӕй гӕнӕн мӕ иумӕ ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзи фарсмӕ, ӕнгом. Ӕмӕ кӕсы хъуыддаг, мах куы нӕ исӕм, мӕ куы нӕ журӕм, уӕд ӕфхӕрӕм нӕхуыдтӕг нӕхи. Ӕфхӕрӕм нӕхуыдтӕг нӕхи ӕнӕжургӕйӕ. Ӕмӕ мах афтӕ ахуыр не стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Европӕйы мидӕг нырма уыйонг нӕ бацыдысты, цӕмӕй ӕрцӕуой мӕ хам мах бафӕрсой, халӕ-ма куыд цӕрут. Ӕзнон йӕ бӕрзонддзинад Ангела Меркель ӕрцыдис ӕмӕ кастис Ирыстонмӕ биноклтӕй. Ӕз зӕгъын афтӕ. Ирон адӕм цивилизацимӕ ӕввахс нӕ, фӕлӕ цивилизацийы мидӕг сты. Стӕй Европӕйы цивилизацийы зынгӕ фӕд ныууагътам. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын йӕ бӕрзонддзинад Ангела Меркелӕн. Мах уазджытӕ сӕхӕрадонӕрдыгӕй нӕ исӕм, мах уазджыты исӕм дуарырдыгӕй. Ӕмӕ нӕм ӕрбахизут дуарырдыгӕй. Ӕрбахизут нӕм дуарырдыгӕй ӕмӕ уын фенын кӕнджыстӕм, куыд цӕрӕм, уый. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын мӕ биноклтӕй, афтӕ хорз нӕ зыны. Ардӕм куы рсай мӕ хам дӕхи сӕссӕй фенай, уымӕй. Махӕн бирӕ хӕстӕ и. Бирӕ хӕстӕ ис нӕ сом боны тыххӕй. Бирӕ хӕстӕ ис махӕн нӕ кӕрӕдзи раз. Ӕмӕ ерын тӕккӕ сӕйрагдӕр хӕс ӕмӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг махӕн у кӕрӕдзи ӕмбарындзинад. Кӕрӕдзимӕ ахаст. Кӕрӕдзийы цъыфы не вдулын, бавдулын нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы сисын уӕлӕмӕ. Кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын, кӕрӕдзийӕн кад кӕнын. Политикон амбициятӕ хорз сты. Фӕлӕ уыцы политикон амбициятӕ адӕмӕн ӕвзӕрдзинад куы хӕссой, уӕд сӕрӕй ӕмӕ зӕрдийӕ паринаг сты. Уыцы амбицитӕ адӕм куы хӕццӕ кӕной, уӕд хус амбицитӕн сӕрӕн дӕ зӕрдӕйы хъуымӕ ма уа. Ӕмӕ цыдӕриддӕр тыхтӕ ис, уый ӕхсӕнадон тыхтӕ, уый политикон тыхтӕ. Нӕ хӕс у, цӕмӕй баиу уӕм. Нӕ хӕс у, цӕмӕй иу фӕндаг равзарӕм ӕмӕ уыцы фӕндагыл фидар слӕууӕм, фидар къахдзӕфтӕ кӕнӕм уыцы фӕндагыл. Нӕ хӕс у, цӕмӕй кӕрӕдзи ма алыппарӕм ӕддӕмӕ. Нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъдмӕ дзӕбӕх саразӕм. Нӕ хӕс у, цӕмӕй мах абон алантӕй куыд сӕрбӕрзонд стӕм, афтӕ сом нӕ кӕстӕр фӕлтӕр 100 азы фӕстӕ уа, ӕви дарддӕр, сӕрбӕрзондой абон чи сӕры ӕмӕ абон истори чи аразы, ӕмӕ абон Ирыстоны сомбон чи аразы, уыдонӕй. Уый нӕ алкӕй хӕс дӕр у, ам чи бады, уыдонӕн дӕр. Стӕй ма, зӕххыл кӕмфӕнды ма сӕрой ирон адӕм, ирон адӕймагы сӕс кӕмфӕндӕр мартива, уый хӕс дӕр у. Ӕз уӕн алкӕмӕн дӕр журны стыр бузныг. Ирыстонӕн йӕ хуссарварсы номӕй стыр бузныг кӕй ӕрцыдыстут абон ӕмӕ уын абон ӕз, куыд Хуссар Ирыстоны президент, уӕ бон хорз зӕгъын. Абон уын газ шу зӕгъын хам, горӕт Цхинвалы. Ӕмӕ курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр, делегаттӕй, Уазджытӕ, гӕнӕн уӕвгӕ, уӕ фадӕттӕм гӕсгӕ, сом. Махмӕ стыр бӕрӕгбон у. Ирыстоны бӕрӕгбон у. Хуссар Ирыстоны бӕрӕгбон нӕу. Уый у алы ирон адӕймагы бӕрӕгбон дӕр. Ӕмӕ курӕг дӕн, цӕмӕй сом иуыл иумӕ, райсом иуыл иумӕ хайад райсӕм, шы мадзӕлттӕ сӕттӕ кӕнӕм, шы бӕрӕгбон аразӕм, хӕвсы бӕрӕгбоны. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы рӕсугъдоныл рӕсугъдӕй ацӕуӕм, цӕмӕй дзы уа тых йӕ куысты ӕмӕ цы уынаффӕтӕ райсой, уыцы уынаффӕтыл мах иуылдӕр бакусӕм. Ӕмӕ ма сидын, цыдӕриддӕр ма ӕрцыдис гом ӕхсӕнадон организацитӕ, ныууазӕм, ныууазӕм ӕмӕ ӕрбалӕууӕм цы фидар организаци нын и, шы ӕхсӕнад нын и, шы дунеон организаци нын и. Хӕусы организацимӕ ӕнгом ӕрбалӕууӕм ӕмӕ иумӕ рӕсугъдӕй аразӕм нӕ ирон адӕмы сомбон ӕмӕ нӕ Ирыстоны сомбон. Уӕлахиз мын ут! Указ президента Республики Южная Осетия за значимый личный вклад в продвижение и популяризацию национальной культуры за рубежом, а также за самоотверженную многолетнюю деятельность по консолидации остинских общин Европы, наградить Орденом Дружбы Пухаева Родиона Асановича, советника министра иностранных дел Республики Южная Осетия. Радион Пухаты Голландийы, Бельгийы, Европӕйы алчидӕр аразы, цӕмӕй наивад парахат кӕна, цӕмӕй нӕ нывгӕнджытӕ сӕ куыстытӕ уынын кӕной Европӕйы дӕр ма Америкӕйы дӕр. Ӕмӕ йын стыр бузныг махӕй иуылдӕр Ирыстоны цыдӕриддӕр аивады куыстӕй стӕй ирон адӕмы номӕй йын стыр бузныг дзурын. Ныхасы бар Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Абон хорз ӕппӕтӕн дӕр, нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ, абон чидӕриддӕр бамбырди мӕнӕ Цхинвалмӕ, цӕмӕй иумӕ бацин кӕнӕм нӕ бӕрӕгбоныл. Куыд загъта Анатоли, афтӕмӕй уый афтид Хуссары бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ у не ппӕт ирон адӕм бӕрӕгбон дӕр, кӕмдӕриддӕр сты ирон адӕм, уым иумӕ цин кӕнынц, иумӕ цин кӕнӕм. Ирыстон Хуссары кӕй фӕзынди хӕдбар бӕстӕ. Нӕ фыдӕлтӕ мӕнӕ Аланийы паддзахад кӕнӕ пырхи уӕд ӕрынмӕ бӕллыдтой, цӕмӕй ахӕм бӕстӕ фӕзына, цӕмӕй ам Хуссары, Цӕгаты дӕр цы зындзинӕдтӕ ӕрцыди, уыдон мауал цӕуой ӕмӕ Уӕрӕсейы руаджы йӕ уыцы хъуыды ӕрцыди, цӕмӕ бӕллыдысты нӕ фыдӕлтӕ, нӕхӕдӕг йӕ уый ӕрцыдис, мӕ фӕзынди ахӕм хӕдбар бӕстӕ, ахӕм хӕдбар паддзахад. Ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины руаджы, кӕцы рахаста 10 азы размӕ ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ Уӕрӕсейы руаджы иннӕ бӕстӕтӕ дӕр сразы сты Хуссар Ирыстоны хӕдбар паддзахад кӕй фӕзынди, йӕ ууыл. Уыцы хъуыддагмӕ бирӕ фӕцыдысты нӕ ирон адӕм. Ам Хуссары бирӕ фыдӕбӕттӕ фӕкодтой. Нӕ хуссар ӕфсымӕртӕ бирӕ туг ныккалдтой, бирӕтӕ сӕ цард сывӕрдтой, цӕмӕй уыцы хъуыддаг ӕрцӕуа, уый фӕдыл. Ӕмӕ уый тыххӕй райсом уыдзӕни стыр бӕрӕгбон, мӕ иумӕ цин кӕндзыстӕм. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр ацы паддзахад рӕсугъддӕр кӕна, уый тыххӕй нӕ Анатолий куыд загъта, афтӕмӕй нӕ уырыссагау интеграци кӕй хонынц, йӕ ууыл кусын хъӕуы ӕмӕ иумӕ кусын хъӕуы цӕгат фарсы дӕр, хуссар фарсы дӕр, хицауады дӕр, нӕ адӕмы дӕр, цӕмӕй хуссары дӕр, цӕгаты дӕр размӕ цӕуӕм ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕнӕм уый фӕдыл. Зонын ӕй ам Анатолий абон цы уый кӕны, хсӕвӕй-бонӕй кусы, мӕнӕ федтам, цы галуан байгом кодтой ӕрӕджы уый дӕр, Цхинвалы уынгтӕ дӕр уынӕм, куыд рӕсугъд кӕнынц уый. Ӕмӕ иумӕ нӕ ӕххуысгӕнгӕйӕ дарддӕр кусынмӕ цӕрын хъӕуы. Зонын ӕй, ам ныхас цӕудзӕнис нӕ иудзинады фӕдыл, кӕрӕдзи ӕмбарындзинады фӕдыл. Ӕмӕ нӕ дарддӕр ууыл кусын хъӕуы, цӕмӕй кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг уа, уымӕй зона, куы йӕ бахъӕуа, уӕд йӕ фарсмӕ не ппӕт ирон адӕм дӕр балӕудзысты, мӕ йын ӕххуыс дӕр бакӕндзысты, йӕ цуры уыдзысты йӕ уый. Ӕмӕ уымӕн гӕнӕн уый, уый гӕнӕн не уымӕн гӕнӕн нӕ уыдзӕнис, кӕрӕдзи куы нӕ ӕмбарӕм, уӕд. Кӕрӕдзиуыл цъыф куы калӕм, чидӕр размӕ куы рацӕуа, уӕд ӕм иннӕтӕ хӕлӕг куы кӕной, уӕд. Фӕлӕ цин куы нӕ кӕнӕм, ахӕм лӕг нӕ астӕу кӕй фӕзынди, уый, мӕ йын иумӕ куы нӕ ххуыс кӕнӕм, уӕд. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абон йӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл ӕргом ныхас ӕрцӕуа, мӕ цӕмӕй бауынаффӕ кӕнӕм. Хистӕртӕй гӕнгӕ у, хистӕртӕ кӕстӕртӕн куы нӕ амоной уыцы иудзинад, фӕлӕ тох кӕной мӕ дихтӕ куы кӕнӕм, уӕд кӕстӕртӕ та ноджы тынгдӕр кӕрӕдзимӕ ныхмӕ кӕндзысты. Мӕнӕн йӕ уый бауадзӕн нӕй. Мӕ уый фӕдыл мӕ зӕрдӕ дарын, абон ахӕм ныхас кӕй цӕудзӕн, мӕ уынаффӕтӕ хаст кӕй ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ дарддӕр кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ царды куыд цӕудзыстӕм, уый фӕдыл. Мӕ уын стыр арфӕ кӕнын, алы бӕстӕй чидӕриддӕр бамбырд йӕ абон ардӕм минӕварӕй уыдонӕн. Ӕмӕ кӕцӕуат уӕ бынӕттӕм, уӕд не фсымӕртӕн, нӕ хотӕн, чидӕриддӕр уыцы бӕстӕты цӕры, уыдонӕн дӕр арфӕ ракӕнут. Ӕмӕ абон ам цы ныхас ӕрцӕудзӕнис, уыцы хорз ныхӕстӕ, уыдонмӕ дӕр цӕмӕй бахӕццӕ уой, уый. Арфӕйаг ут, амондджын ут, стӕй уӕд мӕ зӕрды райарфӕ кӕнын мӕнӕ Анатолийӕн абон ӕмбырд еуи ныхасӕй. Уый бафӕндыди, фарон куы цыди Уанел ныхас, уӕд загъта, хорз уаид, куы рӕмбырд уаиккам ам, бӕрӕгбон размӕ, мӕ ка ныхас кӕниккам, бауынаффӕ кӕниккам, мӕ иумӕ куы бацин кӕниккам, зӕгъгӕ. Мӕ дын стыр бузныг, Анатоли. Арфӕгонд ут, арфӕйаг ут иууылдӕр. Мӕ зӕрды ма бузныг зӕгъын не фсымӕртӕн, кӕцытӕ йӕ рӕстӕджы бафыдӕбон кодтой, батох кодтой, цӕмӕй абон бӕрӕгбон ӕрцӕуа йӕ уый. Хуссары дӕр мӕ Цӕгаты дӕр. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Указом главы Республики Северная Осетия Алания за заслуги перед республикой и многолетнюю плодотворную деятельность медалью во славу Осетии награждены Дьяконов Амиран Евгенович, Келихсаев Владимир Степанович. Козаев Джемал Михайлович. Мамиев Игорь Султанович. Устаев Роберт Георгиевич. Устаев Таймураз Георгиевич. Плиев Игорь Варданович. Пухаев Мираб Дмитриевич. Тедеев Инал Хаджумарович. Чибиров Алексей Людвигович. Стыр бузныг. Нӕ боны фӕткы ӕртыккаг фарстайы фӕдыл ныхасы бар нӕ змӕлды Координационон советы сӕрдар Кочиты Русланӕн табуафси. Не мбырд куыд хорз райдыдтам, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, райдзастӕй, разӕнгардӕй афтӕ дарддӕр дӕр ахӕццӕ кӕнын. Зынаргъ стыр ӕмбырды архайджытӕ! Нӕ рагфыдӕлтӕ незамантӕй нырмӕ цӕрынц Кавказы, ацы хӕхты, Хуссар ӕмӕ Цӕгат фарсы. Кусынц, архайынц сӕ цард аразыныл. Историктӕ ӕмӕ археологтӕ Ирыстоны алы рӕтты цы бирӕ ӕрмӕг ӕртымбыл кодтой, уый нӕ дызӕрдыг кӕнын нӕ уадзы, Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр иу адӕм кӕй царди. Ӕмӕ абон дӕр цӕры. Мӕн ам Цхинвалы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы музейты куы афӕлгӕсай, уӕд дисыл ӕфтауынц, нӕ фыдӕлтӕ 2-3 мин азы размӕ цас бӕрзонд систой сӕ къухы архайд, цас къухарӕхст уыдысты, цӕй бӕрзонд ӕмӕ цымыдисаг ӕмвӕзады уыди сӕ культурӕ. Никӕмӕ кодтой лӕбургӕ, фӕлӕ сӕрыстыр хохӕгты зондахастыл фидар хӕцгӕйӕ. Сӕхи дӕр ӕфхӕрын никуы уагътой. Цал ӕмӕ цал хатты нӕ бахъуыди сӕ къухтӕм хӕцӕнгарз райсын, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ райгуырӕн зӕхх, сӕ кӕмттӕ, сӕ хъӕутӕ. Уӕдӕ ныры дуг куы ралӕууыдис, уӕддӕр нӕ ӕддагон знӕгтӕ уӕгъд нӕ уагътой. Лӕбурдтой ӕмӕ сӕ кӕнон кодтой, кӕм ӕргомӕй, кӕм та сусӕгӕй. Мӕнӕ ахӕм Хуссар Ирыстоны фӕстаг 100 азы сӕрибардзинадыл хъазуатон тох цыди, уый уымӕн ӕвдисӕн у, раздӕр кӕй загътон, уымӕн. Мачабелитӕ, Эриставитӕ, Жорданиатӕ ӕмӕ сӕ нырыккон фашистон фӕдонтӕ Гамсахурдиатӕ ӕмӕ Саакашвилитӕ сӕ сӕйраг хъуыды уыди ирон адӕмы басӕттын, фесафын сын сӕ культурӕ, сӕ мадӕлон ӕвзаг, сӕ бынатӕй сӕ сыстын кӕнын. Нӕ бафтыди уый сӕ къухы. Нӕ бамбӕрстой ирон адӕмы знаджы ныхмӕ тох кӕддӕриддӕр ӕнгом кӕй кӕны, иузӕрдион кӕй кӕм вӕййӕм знаджы ныхмӕ рлӕугӕ. Уый абон дӕр нӕ сыхаг адӕмтӕй алчидӕр хъуамӕ дара йӕ зӕрдыл. 10 азы размӕ ам цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыди, уыдонӕй нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ хъуамӕ раст хатдзӕгтӕ скӕной. Ӕз мӕн ам Ирыстоны хуссайраг сыхӕгтӕй зӕгъын. Сахуыр уой сӕхи ӕмӕ искӕй цардӕн аргъ кӕнын, сыхагимӕ лымӕнӕй цӕрын. Гуырдзыйы хицауад куы бамбарид, зӕххыл чи цӕры, зӕхх дӕр уый уыдоны вӕййы, ӕмӕ йӕм ӕндӕр ӕддагон ницы бар дары. Уыдон куы бамбариккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъуыдытӕ дӕр гыццыл фӕрастдӕр уаиккой. Ирон адӕмы нӕ хъӕуы абон гӕдымитӕй сайын, йӕ лӕвӕрттӕ ӕлхӕнын. Ницы дзы рауайдзӕн. Фӕлӕ кавказаг адӕмты туджджын фидауыны кӕныны фӕтк куы рымысиккой, ӕмӕ хуыздӕр уаид уӕд бындурыл уыцы фӕткыл куы сывӕриккой нӕ ныхас, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къахдзӕф фыццаг уаид хорз раст къахдзӕф, мӕнӕ лымӕндзинад, хӕлардзинад, сыхагдзинад сфидар кӕнынмӕ. Фӕлӕ абон онг, хъыгагӕн, мах уый нӕ уынӕм. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр бузныг уыдысты Уӕрӕсейы паддзахадӕй, дызӕрдыг нӕ кӕнын. 250 азы размӕ Иры разагъды лӕгтӕм Уӕрӕсемӕ куы баиу кӕнын фӕнд куы сывзӕрди, уӕд иттӕг раст кӕй уыдысты. Баххуыс нын кодта ахуырады бындурыл национ райрӕзты бӕрзонд къӕпхӕнмӕ схизын. Уый фӕстӕ бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕн. Уӕдӕ Ирыстонӕн 2008 азы гуырдзиаг шовинистты ныхмӕ хӕсты Уӕрӕсе цы ахъаззаг ӕххуыс бакодта, уый дӕр махӕй рох никуы уыдзӕн. Никуы дзы сты рох ам ирон адӕмы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы уырыссаг ӕфсӕддонтӕ. Рухс дзӕнӕты бадӕт. Абон махӕй бирӕтӕ ӕнцонӕй ӕрбахызтысты Ручъы фцӕгыл. Уӕрӕх ӕмӕ лӕгъз фӕндагыл ӕрбацыдыстӕм. Ручъы тоннель бабаста Хуссары Цӕгатимӕ. Уыдон нӕ рӕстӕджы арӕзт куы нӕ рцыдаиккой, уӕд дызӕрдыггаг нӕ уыди абон, ӕвӕццӕгӕн, мах афтӕ ӕнцонӕй не рбадтаиккам ам. Цы паддзахадон арӕн ис не хсӕн ӕмӕ цы таможнӕты сӕрты ӕрбахизӕм, уыдон дӕр Хуыцауы фӕндӕй, ӕвӕццӕгӕн, фидӕны уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕудзӕн. Абон ацы стыр ӕмбырды Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады дӕсӕм азы бӕрӕгбоны агъоммӕ мах хъуамӕ бӕстон ӕрныхас кӕнӕм нӕ ирон адӕмы иумӕйаг фӕндыл, нӕ иудзинадыл. Уыцы дыууӕ ныхасы кӕрӕдзиуыл тынг баст сты, нӕй сын хицӕн кӕнӕн. Ирон адӕм, иу ирон адӕм, иу ӕвзаг ӕмӕ иу ӕгъдау нӕм ис. Уӕдӕ Хуссары мыггӕгтӕй Цӕгаты ӕрвадӕлтӕ кӕцытӕн нӕй, ахӕмтӕ не ссардзынӕ. Иууылдӕр стӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уый зӕрдыл даргӕйӕ фарон фарӕстӕм съезды фидарӕй ныффыстам, змӕлды сӕйрагдӕр хӕстӕй иуыл нымайӕм Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджыты иудзинадыл куыст, иумӕйаг дунеӕмбарынад, ӕгъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ ӕфсымӕрон хӕлардзинады бындурыл. Уыцы хӕс нӕхицӕй нӕ исӕм ӕмӕ куыд ӕнхъӕл дӕн, афтӕмӕй йыл дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Цалдӕр мӕйы размӕ арӕзт ӕрцыди иумӕйаг паддзахадон топонимикон къамис, ӕмӕ уый йӕ куыст кӕны. Сфидар кодта сӕрмагонд программӕ, сарӕзтой цалдӕр иумӕйаг фембӕлды ӕмӕ баныхас кодтам Хуссар Цӕгаты хсӕн цы хъуыддӕгтӕ саразӕн и, цы хорздзинӕдтӕ, цӕмӕй нӕ ӕвзаджы мидӕг, нӕ ӕгъдауы мидӕг иудзинӕдтӕ фылдӕр уа. Фӕлӕ ма уыимӕ мах Иры Стыр Ныхасы уӕнгты Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр ӕркӕсын хъӕуы ӕхсӕнадон мадзӕлттӕй лыггӕнинаг фарстатӕм. Уымӕн та цӕуын хъӕуы сыхтӕм, хъӕутӕм, районтӕм, цӕмӕй адӕмимӕ ӕргом ныхас кӕнӕм, кӕрӕдзи хуыздӕр бамбарӕм, базонӕм, цы риссаг фарстатӕ ис ӕмӕ сӕ куыд алыг кӕнын хъӕуы. Ацы азы райдайӕн абоны мах абоны онг мах Ирыстоны скодтам, Цӕгат Ирыстоны скодтам цӕрджытимӕ бирӕ фембӕлд, дӕсгай фембӕлдтӕ. Ӕмӕ нын уыдон бирӕ хорз хъуыдытӕ загътой адӕм. Съезды фӕдзӕхстӕм гӕсгӕ сарӕзтам фидар бастдзинад хицауадимӕ дӕр ӕмӕ нын уый дӕр ахъаз кӕны лыггӕнинаг фарстатыл бакусынӕн. Уыимӕ архайӕм дзыллон информацион фӕрӕзтӕй раст пайда кӕныныл. Фыццаджыдӕр, ног телеуынынады уе ппӕт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зонут, скодтам нӕхицӕн сӕрмагонд передачӕ. Дыццӕгӕй-дыццӕгмӕ къуырицухӕй вӕййы, рацӕуы сахат фӕныхас кӕнӕм нӕ ахсджиаг фарстатыл. Уыимӕ кусӕм газетты, уыимӕ кусӕм нӕхи газетты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ абон фӕсивӕд сӕ ӕргом тынгдӕр интернеты рдӕм аздӕхтой, мӕ уым дӕр архайӕм, нӕ бон цас уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын, цӕмӕй адӕм зоной, цӕуыл кусӕм, стӕй цӕуыл мӕт кӕнӕм, мӕнӕ цӕуыл бакусын хъӕуы, уыдон дӕр. Нӕ комитеттӕ архайынц, архайынц мыггӕгты комитет, мыггӕгты сфидар кӕныны тыххӕй, фылдӕр мыггӕгтӕ ӕрбангом кӕныны тыххӕй. Ам дӕр бакусын хъӕуы мах уыцы фарстатыл. Уыимӕ сылгоймӕгты комитет архайы сылгоймӕгты хсӕн. Сылгоймӕгтӕ абон кӕд бирӕ чызджытӕ уӕртӕ университетты, иннӕ ахуырадты нӕм ис хорз фӕсивӕд, Мӕ уыдонимӕ ныхас куы нӕ кӕнон, уӕд уыдон сты фидӕны мадӕлтӕ, мӕ фидӕны сӕ, сӕ кӕстӕрты, уӕд раст зондыл нӕ араздзысты, нӕ ардаудзысты. Фароны съезд цы уынаффӕтӕ рахаста, уыдонӕй иу уыди, мӕнӕ куыд ӕй загътон, афтӕмӕй адӕмимӕ бастдзинад фидардӕр саразын. Мӕн ам мӕнӕ Хуссар Ирыстоны зонын ӕй ам зындӕр у, зонын ӕй хъӕутӕ фӕсфӕд сты, зонӕм ӕй бирӕ цӕрджытӕ кӕмдӕрты хъӕуты нал баззади, семӕ ӕхсӕнадон фарстатыл зын архайӕн у, фӕлӕ нӕ уӕддӕр ам дӕр бакусын хъӕуы бӕстон, цӕмӕй баиу кӕнӕм, цӕмӕй не нӕ иудзинад афтид ныхас ма уа, фӕлӕ хъуыддагӕй дӕр равдисӕм. Стӕй мӕнӕ ам зӕрдӕйы дӕр ӕй ӕнкъарӕм. Не мкусджытӕ бавнӕлдтой съезды фӕстӕ, архайӕм, нӕ бон цас у, уыйбӕрц цы сыххӕст, цы уынаффӕтӕ рахастам, уыдоныл комкоммӕ алкӕуыл дӕр архайӕм, архайӕм парламентимӕ ныхас кӕнын, хицауадимӕ ныхас кӕнын, кӕм хъӕуы, уым. Ӕмӕ куыдӕй загътон, афтӕмӕй нын уый ххуыс кӕны. Абон мӕнӕ ахӕм чи рымбырд и, стӕй ӕддейы чи Цӕгаты Хуссары, уыдон хъуамӕ се ппӕт дӕр ӕмбарой. Иры Стыр Ныхас афтид мӕнӕ ӕхсӕнадон организаци уӕртӕ Цӕгаты иу цалдӕр сӕдӕ цалдӕр сӕдӕ ӕхсӕнадон организаци регистрацигонд ӕрцыди. Мӕ уыдонӕй иу нӕу. Абон Иры Стыр Ныхасӕн йӕ хъомыс, йӕ хъару бирӕ у, спайда дзы кӕнын хъӕуы. Зынаргъ кусӕнгарз куы балхӕнай, мӕ къуымы куы баппарай, мӕм куы нӕ кӕсай, уӕд дзы ницы пайда и. Фӕлӕ архайгӕ дзы куы кӕнай, уӕд та дзы стыр пайда скӕнӕн и. Мӕ абон ӕхсӕнады зонутӕй хицауад ӕндӕр фарстатӕ лыг кӕны, уӕдӕ нӕм ис партитӕ, ис нӕм бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ нӕ хицӕн кӕнынц, бирӕ кӕм мулк, кӕм ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ абон мах куы нӕ бакусӕм мӕнӕ сымахимӕ ӕхсӕнады мидӕг, ирондзинад сфидар кӕнын, ӕгъдау сфидар кӕнын, ӕвзагыл куы нӕ бакусӕм, мӕнӕ фидӕнмӕ райдзастӕй куы нӕ акӕсӕм нӕ адӕмимӕ иумӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, райсом байрӕджы уыдзӕн. Мӕ уыдӕттыл абон мах ахъуыды кӕнын хъӕуы, ӕз дӕр уымӕ сидын ӕмӕ йыл бӕстондӕр ӕркӕсӕм, ма ахъуыды кӕнӕм, цы саразӕн и. Абон бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ ныхас иудзинадыл у. Ӕмӕ ӕз фӕфӕрсын, цы у иудзинад? Цы дзы цы ис йӕ бындур, цы у иудзинадӕн? Уӕдӕ хицӕн нӕ цы кӕны, уыдон ранымадтон, уӕхӕдӕг ӕй зонут мӕнӕй хуыздӕр, иу нӕ цы кӕны? Ӕз дызӕрдыг нӕ кӕнын, уе ппӕт дӕр ын раст дзуапп ратдзыстут. Иу нӕ кӕны ӕрмӕстдӕр нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты ӕгъдау, нӕ иумӕйаг ирон ӕвзаг, нӕ ирондзинад. Мӕ уыдон куы сфидар кӕнӕм, уӕд нӕ иудзинад дӕр тыхджын уыдзӕн. Ӕз афтӕ нымайын, кӕд рӕдинод иумӕ мӕнӕ чи дзура, уыдон бараст кӕнӕд. Кӕд мӕнӕ нӕм загътой, ис нӕм алыхуызон организацитӕ, ӕмӕ кӕд иууылдӕр партитӕй, ӕхсӕнадон организацитӕй, иууылдӕр ирон адӕмы фидӕныл тыхсӕм, уӕд нӕ цы нӕ уадзы кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууын. Кӕрӕдзимӕ ӕнгом куыст бакӕнын, кӕрӕдзи бамбарын. Уыцы фарста ӕз раттын Цӕгаты дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр уыцы организацитӕй чидӕртӕ ӕмбарынц хъуыддаг, сӕхи ивазынц стыр ныхасырдӕм, чидӕртӕ та иннӕрдӕм хӕцынц. Мӕ уыдон та Хуыцау тӕрхонгӕнӕг уӕд, фӕлӕ мах се ппӕтмӕ дӕр сидӕм, ӕрбалӕуут нӕ фарсмӕ, мӕ бакусӕм иумӕ. Кӕд ирон адӕмы фидӕныл тыхсӕм, уӕд. Махмӕ мӕнӕ хъыгагӕн, ӕргомӕй зӕгъын, хъыгагӕн нӕм мӕнӕ амырыкаг ӕмбисонд слишком много вождей, уырыссагау зӕгъон, слишком много вождей индейцев не хватает, зӕгъгӕ, Америка афтӕ фӕзӕгъынц. Йер махмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тынг хауы. Алчидӕр нӕм йӕхи мӕнӕ фӕтӕгыл нымайы, мӕ фӕстӕмӕ рацӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кусын куы бахъӕуы, уӕд та нӕм адӕм нӕ фаг кӕны. Мӕ хол мӕнӕ чи лӕггад кӕны абон адӕмӕн, мӕнӕ ӕнӕ ӕхца, ӕнӕ мулк, ӕнӕ бынӕттӕм ӕнхъӕлмӕгӕсгӕ, уыдон арфӕ ракӕнын хъӕуы. Мӕ мӕхи номӕй чидӕриддӕр хуссарӕй, цӕгатӕй, диаспораты адӕмӕн, адӕмӕн лӕггад кӕны, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бирӕ уын бантысӕд. Нӕй, ӕнӕ айдагъ змисом куы уӕд хӕдзарамайӕн нӕй, цемент дӕр дзы хъӕуы. Мӕ хосы цемент махӕн у, ӕз ӕй кӕдфӕнды дӕр фӕзӕгъын, уый махӕн у нӕ ирон ӕгъдау. Уый у нӕ зондахаст. Нӕ фыдӕлтӕ нын уый ныууагътой. Стыр сахартӕ нын нӕ ныууагътой, стыр нын фидартӕ дӕр нӕ ныууагътой. Фӕлӕ ныууагътой ӕвидийгӕ арф мидисджын ирон ӕгъдау. Мӕ уыцы ӕгъдауыл бындурыл уырдыгӕй райдайӕм амайын нӕ хӕдзар ӕмӕ сабыргай, гыццылгай, гыццылгай, иугай дургай самайдзыстӕм уыцы хӕдзар. Фӕсивӕдӕй тынг разы дӕн, ис нӕм тынг хорз фӕсивӕд. Ис нӕм зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд, Цӕгаты дӕр, Хуссары дӕр. Уӕртӕ ӕз дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын, Рекомы дзуар табу йӕхицӕн, уым куы уыдыстӕм, уӕд ахӕм зӕрдӕ, мӕнӕ мӕ зӕрдӕ барухси, Хуссары фӕсивӕд ӕз уым куы федтон, замманай фӕсивӕд. Сӕхӕдӕг ма бӕгӕны дӕр скодтой, мӕ уырдӕм дӕр ластой. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд мӕнӕ Багаты Маратитӕ ӕмӕ уыцы фӕсивӕды къорд. Уый ууыл дзурӕг у, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уым нӕ фӕсивӕд куыд иу уыдысты, куыд ӕмгом уыдысты, уырдӕм бацыдысты, цал кӕнынмӕ нӕ бацыдысты, нуазынмӕ нӕ бацыдысты, уырдӕм бацыдысты сыгъдӕгдзинады фӕдыл, ӕгъдауы фӕдыл. кувынмӕ. Ӕмӕ уым баиу сты мӕ дзы ӕз нӕ федтон, мӕнӕ ды хуссайраг дӕ, ды та цӕгатаг дӕ. Ды дыгурон дӕ, ды мӕнӕ дзауаг дӕ, ӕндӕр ахӕм ныхӕстӕ ӕз нӕ фехъуыстон. Иууылдӕр уыдысты ӕндӕгъд иу ӕмӕ Хёсы хорздзинадмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах не ппӕты дӕр тырнын хъӕуы, хистӕртӕм сидын, нӕ фӕсивӕдимӕ ӕргом ныхас кӕнӕм. Ӕргом ныхас, уӕлейӕ дӕлӕмӕ нӕ а, ӕргом ныхас, комкоммӕ, сӕ фарсмӕ ӕрбадӕм ӕмӕ сӕ бацархайӕм бамбарыныл. Уӕлейӕ дӕлӕмӕ сын зонд куы амонӕм, уӕд нӕ нӕ бамбардзысты. Ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕссӕн и ӕртӕ цӕгатау хъӕутӕй. Сидт рауагътой нӕ фӕсивӕд. Кувӕндӕттӕм ма карз нозт мауал хӕссӕм, зӕгъгӕ. Ӕгас Ирыстонмӕ дӕр фӕсидтысты. Ӕмӕ кӕцыдӕр хъӕуы хистӕртӕм бацыдысты дзуары боны размӕ ӕмӕ сын афтӕ зӕгъынц, уӕ хорзӕхӕй ацы хатт ма карз нозт ма бахӕссӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сын хистӕртӕ чидӕртӕ сразы сты, чидӕртӕ та афтӕ зӕгъынц, уый та куыд? Ӕмӕ ныр донӕй кувын райдайӕм. Кӕд уыди афтӕ? Афтӕ зын зӕгъынц, кӕд нӕ уыди, уӕд нӕ фыццаг куывд Хуыцаумӕ куы фӕкувӕм, уӕд бӕгӕныйӕ цӕмӕ скувӕм? Бӕгӕныйӕ скувӕм уым дӕр. Не сразы сты. Уӕд сын кӕстӕртӕ афтӕ зӕгъынц, Мӕнӕ уӕд та уым скувӕм, куывдтӕн дӕр ран скӕнӕм хъӕуы мидӕг. Мӕ уыл дӕр не сразы сты хистӕртӕ, иуӕй-иу хистӕртӕ. Уӕд кӕстӕртӕ раздӕхтысты мӕ афтӕ зӕгъынц, уӕд йӕ уӕд ӕнӕ махӕй скӕнут, зӕгъгӕ. Мӕныл цӕмӕй царды ахӕм хъуыддаг ма рцӕуа, уӕдӕ ӕнӕ махӕй кусут, зӕгъгӕ, ӕнӕ махӕй архайут, ӕнӕ махӕй уынаффӕ кӕнут, уый тыххӕй кӕстӕртӕм хъусын хъӕуы. Байхъусын сӕм фӕхъӕуы. Абоны цард, абоны уавӕртӕ уыдон хистӕртӕй хуыздӕр уынынц. Хуыздӕрӕй зонынц. Ӕмӕ абоны уавӕрты мах уыдой куы нӕ уынӕм ӕмӕ уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ куы нӕ архайӕм, уӕд фӕстейы баззайдзыстӕм. Уӕд нӕ цард иуварс ассондзӕн. Ис, мӕнӕ цы ныхас райдыдтон, ис нӕм, хъыгагӕн, абон хъуыл дзурӕм иудзинадыл, фӕлӕ нӕм ис мӕнӕ ӕгъдау ӕмбарын ӕмбарынады. Хъыгагӕн, фӕстаг ӕзты, фӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, 10, 15, 20 азы кӕмдӕр Цӕгаты ӕмӕ Хуссар фӕйнӕрдӕм цӕуын райдыдтой. Фӕйнӕрдӕм хӕцӕм кӕмдӕр. Тынг, тынг фӕхицӕн сты не гъдӕуттӕ. Ӕмӕ ӕгъдау, кӕд фӕзӕгъӕм ӕгъдау, уӕд афтид фынджы уӕлхъус бадыны ӕгъдау нӕу, уый хидарыны ӕгъдау у, фыццаджыдӕр. Адӕймаг сӕумӕцъӕхӕй йӕ хуыссӕнӕй куы рахизы, уӕд йӕ бинонты хсӕн дӕр хъуамӕ ӕгъдау ӕвдиса. Уый куы нӕ уа, уӕд йӕ бинонтӕй цӕуы ӕнӕгъдаудзинад. Кӕстӕртӕ нӕ уынц ӕгъдау ӕмӕ дарддӕр дӕр хӕссынц ӕнӕгъдаудзинад адӕммӕ. Мӕ хордыгӕй райдайӕм, фынджы ӕгъдау дӕр ӕгъдаумӕ хауы, ууыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы, баныхас кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раст уыдзӕн, мӕнӕ абон куы бауынаффӕ кӕнӕм, иумӕйаг уыцы курдиат хӕссын, иумӕйаг къамис скӕнын мӕнӕ хистӕртӕй Хуссары, Цӕгаты, стӕй мӕнӕ махмӕ Ирыстыр ныхас скодтам консультацион эксперттӕй совет, мӕ уыдон дӕр дзы мӕнӕ хорз чи зоны историкон хабӕрттӕ, ӕгъдауы хабӕрттӕ, уыдон, уыдон дӕр бафтауӕм ӕмӕ уыцы къамисы бакусӕм сӕрмагондӕй, цӕмӕй уыцы гъдау фӕстӕмӕ хӕхбӕсты куыд, куыд уыди, уӕртӕ Ручъы фцӕгыл рацыдтӕн мӕ-иу Рукъӕй рацӕуӕг адӕм ӕз хистӕртӕ куы уыдтон, уӕд-иу сӕм кӕсынӕй не фсӕстӕн ӕрыгонӕй. Уыдис сӕм тынг фидар ӕгъдау. Дзомагъ, Плитӕ, иннӕ мыггӕгтӕ. Ӕмӕ уыцырдӕм фӕстӕмӕ гыццылгай-гыццылгай къахдзӕфгай раздӕхӕм. Уыцы иу къӕппӕй нӕ рауайдзӕн. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, къахдзӕфгай рахизӕм, мӕ нӕ фыдӕлты зондахаст, ӕхсӕнадон зондахаст, ӕрмӕстдӕр мӕнӕн нӕ а, ууыл ма ма тыхсӕм, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр мӕ дзыпп байдзаг кӕнон, куыд мын дзӕбӕхдӕр у, куыд мын ӕнцондӕр у, афтӕ цӕрон. Абон нӕ фынджы гъдӕуттӕ дӕр гуыбынӕй иуварс ссонӕм. Мӕ гуыбынӕн куыд ӕхсызгондӕр уа, фылдӕр куыд аназон, фылдӕр куыд ахӕрон. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ уыцы цӕстӕй нӕ кастысты ӕгъдаумӕ. Уыдон, сӕм, уыдон ӕм кастысты ӕгъдауӕн йӕ мидисмӕ гӕсгӕ, йӕ бындурмӕ гӕсгӕ. Мӕ, мӕ, ӕз уым сидын уе ппӕтмӕ дӕр, нӕ ӕгас ирон адӕммӕ дӕр, раздӕхӕм фӕстӕмӕ уыцы цӕстӕнгасмӕ. Ӕхсӕнады стӕм. Мыггаг хъуамӕ мыггаг уа, сыхбӕстӕ хъуамӕ сыхбӕстӕ уа. Хъӕубӕстӕ, ӕгас ирон адӕм хъуамӕ кӕрӕдзиуыл ӕндӕгъдом. Мӕнӕ иумӕ та кӕны ӕрмӕстдӕр ирон ӕгъдау. Ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы, цыдӕриддӕр радзырдтон, ӕвӕццӕгӕн, уыдоныл, уыдон иууылдӕр ахахх кӕнӕн и, мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ батыхсӕм, уӕд. Се ппӕтӕн дӕр сӕ рахӕцӕн, сӕ дӕгъӕл у мадӕлон ӕвзаг. Уый куы нӕ уа, уӕд дзы нӕй ӕгъдау, уӕд дзы нӕй фидӕн, уӕд дзы нӕй иудзинад. Иронау дӕрсгӕ чи нӕ зоны, йӕ кӕстӕртимӕ чи нӕ дзуры, уый ирон адӕмӕн чи у? Алчидӕр бафӕрсӕд йӕхи. Чи у, йӕ кӕстӕртӕ куы схъомыл уой, уӕд иронау кӕмӕн нӕ дзурдзысты, ӕгъдау кӕмӕн нӕ уыдзӕн, ӕмӕ уыдон къухылдариуӕг кой адӕмӕн, уӕд нӕ фидӕн цы у ӕмӕ цӕмӕ цӕуӕм, цы иудзинадмӕ. Мӕнӕ ахӕм, ну, фӕзӕгъынц маргиналтӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ сбирӕ уыцы маргиналтӕ. Мӕнӕ ахӕм йӕ цӕгаты уӕртӕ 92 дыккӕгӕм азы хӕст куы цыди, уӕд ардыгӕй цы хъайтар лӕппутӕ цыди, дызӕрдыг нӕ кӕнын, иу дӕр дзы ахӕм маргинал нӕ уыди. Ал уыдон уыдысты хӕйттӕ ирон лӕппутӕ. Ӕгъдау дӕр ӕмӕ хъару дӕр ӕмӕ сӕ фыдӕлты фарн дӕр кӕмӕ уыди. Уӕдӕ мын ам дӕр стӕм азы цӕгатӕй цы лӕппутӕ ратагъд кодтой, уыдонӕй дӕр иу ахӕм нӕ уыди. Уыдон иууылдӕр фидар баст сты. Маргинал чи уа, ӕвзаг чи нӕ зона, ӕгъдау чи нӕ мбары, уымӕн йӕ адӕмы иудзинадӕй ницӕмӕн хъӕуы. Уымӕн абон хуыздӕр йӕ гуыбын кӕм ӕфсадынц, уым йӕ райгуырӕн бӕстӕ у. Ӕз ӕй хорз бафиппайдтон ӕртӕ фӕсарӕнтыл зилгӕйӕ. Ацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, да здравствует наша вторая родина, зӕгъгӕ. Мӕ иу афтӕ куы загътон, адӕймагӕн ӕрмӕстдӕр иу родина вӕййы, иу райгуырӕн бӕстӕ, уӕд иумӕ не мбӕрстой. Ӕмӕ нӕ фембарынц ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй ӕмӕ сӕ фыдӕлты фарнӕй, сӕ уидӕгтӕй фӕхицӕн вӕййынц. Ӕмӕ уыцы уидӕгтӕм фӕстӕмӕ куы нӕ бабӕттӕм мӕнӕ нӕ фӕсивӕды фӕрцы, нӕ адӕмы, уӕд нӕ фидӕн уыдзӕн тынг, тынг ӕвзӕр. Нӕ мадӕлон ӕвзагӕн саразын хъӕуы аккаг мадзӕлттӕ. Хъыгагӕн, нӕ уавӕр гыццыл алыхуызон у Цӕгат ӕмӕ Хуссары. Хуссары мӕнӕ паддзахадон закъон чи, ӕвзӕгты закъон ӕз куы бакастӕн, уӕд мӕн ахӕм ӕхсызгон уыди. Ис дзы алцыдӕр. Скъолаты цӕуынц фаг сахатты ирон ӕвзаг, уый дӕр тынг хорз у. Уый нын дӕтты хӕдбардзинад ӕмӕ дзы бацархайӕм ӕмӕ дзы спайда кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Спайда кӕнӕм афтид мӕнӕ экономикон ӕмӕ социалон рӕзты нӕ, ууыл дзырд дӕр нӕ уыдон аразын хъӕуы. Фӕлӕ спайда кӕнӕм национ химбарынад сфидар кӕнынӕн дӕр. Ӕмӕ архайӕм мах дӕр, нӕ бон цас уа, уыйбӕрц архайдзыстӕм Цӕгаты дӕр, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ кӕй ранымадтон, ирон, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау сӕфт макуы уой. Нӕ, нӕ ӕхсӕнад Иры Стыр Ныхас Дыууӕ, дыууын фондз азы размӕ йӕхимӕ райста стыр хӕстӕ. Куы йӕ сарӕзтой, уӕдӕй нынмӕ рацыди дыууон фондз азы. Мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм, мах уыцы сараздзыстӕм бӕрӕгбон дӕр. Фӕлӕ уӕдӕй рацыди дыууын фондз азы мӕ архайынц. Мӕ размӕ дӕр хорз архайдтой, мӕнӕ хистӕртӕй ам дӕр бады, уе хсӕн дӕр дзы бады, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сӕ бон куыд уыди, уавӕртӕ куыд амыдтой, афтӕ архайдтой. Абон уавӕртӕ гыццыл аивтой. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй фӕстаг дӕсӕмӕ ссӕдз азы нӕ цард гыццыл ӕндӕрхуызон у. Уый ӕз уӕлӕнгайӕ зӕгъын гыццыл, гыццыл зӕгъгӕ, фӕлӕ дзӕвгар аивтой уавӕртӕ. Мӕ уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ абон нӕ куыст куы нӕ рацаразӕм, мӕнӕ ацы ызмӕлдӕн, Уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ хорз сӕ куы нӕ фенӕм, хорз сӕ куы нӕ бамбарӕм, абон цы гӕнгӕ у? Бирӕ хатты фӕзӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ у. Тынгдӕр мӕнӕ мӕ кары йӕ хистӕртӕ фӕзӕгъынц, афтӕ хорз куы уыд, уӕд абон афтӕ цӕмӕн у? Хорз уыди. Ӕз дыууӕ къухӕй дӕр схъӕлӕс кӕнин ныртӕккӕ фарста куы ӕрӕвӕриккам, фӕстӕмӕ ус цардмӕ рахизӕм, зӕгъы. Разы дӕн, фӕлӕ йын гӕнӕн нал и раздахӕн. Уый хъуамӕ мах абон ӕмбарӕм, уӕлдайдӕр хистӕртӕм дзурын. Хъуамӕ ӕмбарӕм ӕмӕ абоны царды домӕнтӕм гӕсгӕ архайӕм. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Фыццаджыдӕр хъуамӕ зонӕм ӕмӕ аргъ кӕнӕм нӕхицӕн. Искӕйы уордоныл дард ацӕуӕн нӕй. Мӕнӕ уый алы хъуыддаджы дӕр ӕвдисӕн у, мӕнӕ куы байхъусын, зӕгъӕм, нӕ аивады кусджыты бакуыстмӕ. Уӕлдай нӕу Цӕгатӕй Хуссарӕй иууылдӕр Ирыстон мӕнӕн иу. Куы рауадзынц зарджытӕ мӕнӕ узбекаг кӕнӕ гуырдзиаг кӕнӕ уырыссаг мелодитыл, уӕд уый цӕуыл дзурӕг у? Уый ууыл дзурӕг у нӕхицӕн, нӕхи, нӕхионӕн аргъ нӕ кӕнӕм. Фагӕй нӕ зонӕм, хорзӕй нӕ зонӕм, нӕ, нӕ дзы пайда кӕнӕм. Ӕмӕ хойы алы хъуыддаг дӕр, уый аивады загътон, фӕлӕ алы хъуыддаджы дӕр афтӕ у. Сахуырӕм нӕхицӕн аргъ кӕнын, мӕнӕ нод иннӕтӕ дӕр фылдӕр аргъ кӕндзысты. Нӕхӕдӕг куы нӕ аргъ кӕнӕм нӕхицӕн, уӕд та никӕй хъӕуы, уӕд никӕй, уӕд йӕхи дам чи нӕ уарзы, уый никӕй уарзы. Ӕмӕ не фсымӕрон адӕмтимӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ хосы бындурыл цӕрӕм. Нӕхи уарзӕм, нӕхи уидӕгтыл фидар хӕцӕм, фӕлӕ иннӕты дӕр нымайӕм, иннӕтӕн дӕр аргъ кӕнӕм. Ӕмӕ Йосы, Йосы бындурыл Йосы бындурыл сывӕрӕм нӕ дарддӕры куыст, уӕ хорзӕхӕй сидын ӕз нӕ куыд загътон, цӕмӕй райдыдтон, нӕ иудзинад, нӕ адӕмы иудзинад алчидӕр йӕ зӕрдӕйы сывӕрӕд. Мӕнӕ куыд хицӕн ныхас ахӕм, ахӕм цӕстӕй ма кӕсӕм. Нӕ зӕрдӕйы сывӕрӕм мӕм дарддӕр цӕуӕм иумӕ, кӕрӕдзи нымайгӕ, кӕрӕдзи ныхасӕн аргъ кӕнгӕйӕ. Комкоммӕ куы рбадӕм кӕрӕдзи фарсмӕ, уӕд ахӕм адӕймаг нӕй, кӕимӕ баныхас кӕнӕн нӕй. Кӕрӕдзи бамбардзыстӕм. Ӕмӕ Йосы сидтимӕ ӕз мӕ ныхас фӕдӕн. Стыр бузныг фӕдӕн. Ер ис ахӕм хъуыды, акуыстам иудзӕвгар, байхъусӕм ма мӕнӕ Гаглойты Роберты ӕмдокладмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ скӕнӕм перерыв. Разы стут? Табуафсио дӕ, Роберт, ныхасы бар дӕуӕн. Бон хорз уегосӕн дӕр. Цалынмӕ дыууӕ ныхас зӕгъон, уӕдмӕ мӕ фӕнды мӕ рымысӕм мӕнӕ стыр ныхасӕн уыдис йӕ бындурвӕрӕг Гиоты Михал Каши фӕзиани. Мӕ Гиоты Михалы разамонӕджы. Чидӕртӕ хайад чи иста нӕ Стыр Ныхасы рӕзты, уыдон дӕр рымысӕм. Магиоты Михалы фӕстӕ чи фӕзиан, уыдон дӕр. Сӕ ном сын ссарӕм къахыл алӕугӕ. Бузныг. Цытджын Анатолий Ильяйы фырт, цытджын Вячеслав Зелимханы фырт, нӕ кадджын делегаттӕ, ӕрхонгӕ адӕм, уӕ бон хорз, нӕ фӕсарӕйнаг хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, фарн уӕм бадзурӕд. Бар мын раттут ӕмӕ уын зӕгъон стыр арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ уын бахай кӕнон фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ Ирыстоны размӕцыды хъуыддаджы. Мӕн уырны ӕмӕ нӕ дӕсӕмоныл зынгӕ хайбард ратдзӕн нӕ адӕмы размӕцыдӕн, адӕмӕн, кӕцы сӕдӕ ӕнусты дӕргъы цӕры Астӕуккаг Кавказӕн йӕ цӕгат ӕмӕ хуссар хӕйтты, адӕмӕн, кӕцыйӕн йӕ иу хай бирӕ объективон ӕмӕ субъективон фарстыты тыххӕй бахъуыд ныуадзын йӕ райгуырӕн уӕзӕг ӕмӕ ӕрцӕрын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты, ӕндӕр бӕстӕты. Табу сымахӕн! Фӕнды мӕ бахахх кӕнын уый дӕр, ӕмӕ иунӕг нацийӕн дӕр, куыдфӕнды ма уа йӕ ма уа баст йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ, йӕ райгуырӕн зӕххимӕ, куыдфӕнды ма уа уарза йӕ фыдыбӕстӕ, нӕ ӕнтысы баззайын ахӕм бынаты, кӕцыйӕн ис йӕхи арӕнтӕ, куыд официалон, афтӕ ӕнӕофициалон. Фӕлӕ ма, фӕлӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ нӕ диаспораты цы адӕм ис, уыдон ацыд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы кӕй у рӕстӕгмӕ, чи зоны рӕдийын. Ӕмӕ сын фадат куы фӕзына, уӕд сӕ бон кӕй, кӕй у фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын нӕ райгуырӕн Ирыстон-Аланимӕ, уӕлдай нӕу, йӕ цӕгат ӕви хуссар хаймӕ. Нӕ фыдӕлтӕ, хъобайнӕгтӕ, скифтӕ, сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантӕ нын ныууагътой материалон ӕмӕ монон культурӕ. Сӕ хӕд, хӕдбындурдзинадӕй сӕхицӕн чи сном кодта, уыдон уыдысты индоевропейӕгтӕ ирд минӕвӕрттӕ, ахӕмтӕ абон сты ирӕттӕ дӕр. Номхуындӕй уыдон ӕмӕ уымӕй раздӕр та алантӕ Сӕвзӕргӕ историон уавӕртӕм гӕсгӕ ӕхсарджынӕй ахуыр кодтой Кавказы регион, уыимӕ сӕ дин, се взаг, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, материалон ӕмӕ монон культурӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ у афтӕ ахсджиаг не ӕцӕг культурӕ хъахъхъӕнын, уыимӕ зӕрдыл дарын хъӕуы, нацийӕн ахсджиаг кӕй у алы адӕймаг дӕр, кӕцы хъуыды кӕны йӕ адӕмы фидӕныл. Ахӕм адӕймӕгтӕ тынг ахсджиаг ӕмӕ зынаргъ сты нацийӕн. Нацийӕн ӕндидзынадӕн ӕмӕ рӕзтӕн. Ӕмӕ цӕвиттон, кӕмӕй райсӕм, ахӕм адӕймӕгтӕ махмӕ бирӕ ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу раныхас ӕрдзурӕн нӕй адӕмы иу кӕнӕ иннӕ монон фарста ӕвдисӕг ӕнӕхъӕн къорд фарстатыл, фӕлӕ мӕ фӕнды иуӕй-иу аспекттӕм хъусдард аздахын. Уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи уарзы, уыцы адӕймаг фидӕны йӕ адӕмы раз монон бӕрндзинад ма ӕнкъара, кӕцыты монон домӕнтӕ хъуамӕ фылдӕр кӕной ӕмӕ рӕзой. Фӕнды мӕ академик Лихачевы ныхӕстӕ ӕрхӕссон, кӕцытимӕ гӕнӕн нӕй ӕмӕ раст хъуыдыгӕнӕг адӕймаг ма сразы уа. Лихачев дзырдта афтӕ: Ӕз дӕн ахӕм цӕстӕнгасыл хӕст, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад райдайы хисӕрмагонд бинонтӕм, хи хӕдзармӕ, хи скъоламӕ уарзондзинадӕй. Уыцы уарзондзинад куыдфӕстагмӕ ноджы тынгдӕр ферӕзы, куыдфӕстагмӕ уый свӕййы райгуырӕн горӕтмӕ, райгуырӕн хъӕумӕ, райгуырӕн ӕрдзмӕ, нӕм зӕххонтӕм уарзондзинад ӕмӕ куы райхъуымыл вӕййӕм, уӕд та уыцы уарзондзинад свӕййы ӕмбаргӕ ӕмӕ фидар уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, раттӕг адӕммӕ, суанг нӕ амӕлӕты бонмӕ. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ сты. Нӕ истори, нӕ фыдӕлты кадджын архайдтытӕ махӕн уый бар нӕ дӕттынц, цӕмӕй нӕ бӕстӕимӕ уымӕй ӕддейӕ цы процесстӕ цӕуынц, уыдонимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕм. Адӕмы культурӕ дарддӕр кӕнын, адӕмы царды дӕргъӕнусондзинад гарантион сты ӕрмӕстдӕр ахӕм уавӕртӕй, кӕд ӕмӕ адӕмӕн ис хорз зӕрдылдарынад, кӕд ӕмӕ фидӕны тыххӕй йӕ ивгъуыд кусы абоны бонимӕ, уӕд. Ӕз ӕрмӕст нӕ хӕдбардзинады фӕнымайыны онг рӕстӕгыл нӕ дзурын, фӕлӕ уымӕй раздӕр рӕстӕгыл дӕр. Нӕ хъӕуы ӕгӕр тагъд рух кӕнын нӕ адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн тохтимӕ баст цыдӕриддӕр ис, ӕппӕт уыдоны. Ӕстдӕсӕм ӕнусы гуырдзиаг ӕлдӕртты ныхмӕ тох ӕмӕ геноцидӕй райдайгӕйӕ, кӕцыты ирд фӕзындтытӕ систы ссӕдзӕм ӕнусы ссӕдзӕм азты. Фӕнды мӕ бахахх кӕнын уый, ӕмӕ 2020 азы кӕй хӕст кӕны 100 азы махӕн Гуырдзыстоны меньшевикон къухдариуӕггӕнджытӕ цы геноцид сарӕзтой, ууыл. Ӕмӕ дыууӕ иумӕ ссӕдзӕм ӕнусы 2008 азы августы цаутӕ. Паддзахад ӕмӕ ӕхсӕнадӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ мидӕггагон монон аппӕй, кӕцимӕ баст сты экономикӕ, ахуырад, зонад, культурӕ ӕмӕ политикӕ. Ӕнӕбуарон монон субстанци адӕмыл культурон ӕхсӕнады ӕндӕвдад свӕййы ирд тых, ирд тых, уӕлдай тыхджындӕр та свӕййы адӕммӕ ӕрхауӕг карз фӕлварӕнты рӕстӕджы. 2008 азы августы. цаутӕ, кӕцытӕ нӕ адӕм никуы ферох кӕндзысты, тынг ирдӕй равдыстой уыцы хъуыддаг. Ӕз дзурын мидисмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст гуырдзиаг фашистон операци сыгъдӕг быдырыл нӕ, фӕлӕ ма Стыр Уӕрӕсе Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта ӕмӕ нын кӕй ӕххуыс кӕны, ууыл дӕр. Категорион ӕгъдауӕй монондзинад ӕмӕ адӕймагдзинады кӕрӕдзийы ныхмӕ ӕвӕрд дыууӕ субстанцийы. Кӕцыфӕнды адӕмӕн дӕр ис, ис, ис куы ӕрцӕуой ӕмӕ афтӕ та нысанмӕздӕхтӕй аразынц афтӕ хуыйнӕг хицӕн динон конфесситӕ, минӕвӕрттӕ, ӕвзаг, традицион культурӕ, зарджытӕ, кафтытӕ, костюмтӕ, аргъӕуттӕ, ныхасы жанртӕ, къӕлиндарон фӕтктӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ, кӕцытӕ комкоммӕ баст сты ирон мысынадимӕ, национ хиӕмбарынад байсынимӕ, уӕд цы хъуамӕ схона нӕ фӕстагӕтты? Нӕ фидӕны фӕлтӕрты цахӕм адӕймӕгтӕ сӕ рацӕудзӕн? Ацы фарстӕн дзуапп ис ныридӕгӕн абон. Уыдон уыдысты ахӕм адӕм, кӕцытыл бар дарын, мӕнӕ уырысмӕ баронад кӕсы манипулирование. Уыдзӕн ӕнцон, уыдон уыдысты ахӕм адӕм, кӕцытӕ нӕ зондзысты, цӕй тыххӕй мардысты сӕ фыдӕлтӕ, царды цахӕм ӕргътӕ ӕргъадтӕ сты бӕрзонддӕр, уый. Тӕссаг у афтӕ ахъуыды кӕнын, уыдонӕн иуыл хуымӕтӕгдӕр домындзинӕдтӕ куы баззайой, бахӕрын, бафынӕй кӕнын, сӕ инстинкттӕй райгондӕй баззайын. Ӕмӕ сын уыцы хуымӕтӕджы домӕнтӕ та уыдзысты ӕппӕт дӕр. Хуыцау нӕ бахизӕд ахӕм худинагӕй. Мах алыхатт дӕр хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм уый, ӕмӕ алы наци дӕр фидар кӕй у йӕ дин, культурӕ, историон мысынад, ӕвзаг ӕмӕ национ хиӕмбарынадӕй. Ӕнӕ уыдон нӕй гӕнӕн ӕмӕ адӕм уӕвынад кӕной. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ уа ӕнӕдин, ӕнӕвзаг адӕм. Акӕсут ма, цахӕм уавӕры ис нӕ мадӕлон ирон ӕвзаг. Нӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй нӕ зонынц, фсӕрмы кӕй кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын, уый сын куыд, уый сын кад у, цы кодтам? Цы адӕймаг нӕ зоны ӕмӕ нӕ фӕнды ӕрмӕст йӕ истори зоны, фӕлӕ ма иу сӕйрагдӕр та йе взагыл дзурын, уыдон нымайын афтӕ ӕмӕ кӕй сты, ну мӕхӕдӕг археолог дӕн ӕмӕ мӕ бон у мӕ зӕгъон Homo sapiens мӕ афтӕ ну йӕ значение у ӕмбаргӕ адӕймаг. Ӕмӕ цӕрӕгойы хсӕн уӕвӕгӕй ӕнӕмыггаг адӕмыхаттӕй. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм, хъахъхъӕнӕм ӕмӕ рӕзын кӕнӕм не взаг, уарзӕм нӕ мадӕлон ӕвзаджы алы дзырд дӕр, сӕрыстыр уӕм нӕ национдзинадӕй, хъахъхъӕнӕм нӕ хӕдбардзинад. Ӕнусты дӕргъы сӕвзӕргӕ ӕгъдӕутты хӕсгӕнгӕ, нӕ фыдӕлты истори мах онг цы ӕвӕрццагдзинӕдтӕ ӕрхаста, уыдоны хъӕуы ӕрӕмбырд ӕмӕ баххӕст кӕнын. Нӕ монон ӕмӕ национ культурон традицитыл бындурӕвӕг кӕнгӕйӕ, кӕцытӕ хъуамӕ сӕндидзын кӕна ӕмӕ цы импульс радта номхуындӕй йӕ адӕмы традицитыл хъомылгонд адӕймаг. Ныртӕккӕ мах стӕм глобализмы архайды. Сындӕггай ӕрмӕст сындӕггай ӕрмӕст национ культурӕ нӕ, фӕлӕ нацитӕ ис гӕнӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр куынӕггонд ӕрцӕуой. Мах хъуамӕ бындуронӕй кӕрон скӕнӕм наци дӕлдзининаг кӕнынмӕ баст цыдӕриддӕр у, ӕппӕт уыдонӕй. Афтӕ хуыйнӕг политологтӕ ӕмӕ конфликтологтӕй бирӕтӕ дзырд ӕмӕ ӕмбарынад национдзинадӕй, национдзинадӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр куыд экстремизмы синоним афтӕ. Уый бындуронӕй раст нӕу. Ӕз нымайын ӕмӕ мӕ уырны уый ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ разы кӕй сты сӕрӕг ӕмӕ мингай растхъуыдыгӕнджытӕ, адӕймӕгтӕ, зӕгъгӕ, патриотизм у райгуырӕн бӕстӕмӕ, адӕммӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ, историмӕ, бинонтӕм уарзондзинад. Алцы хӕццӕ кӕнын нӕ хъӕуы, афтӕ ма нӕ хъӕуы искӕй идеологиты ӕндӕвдады бынмӕ бахауын дӕр. Ныртӕккӕйы вазыгджын ӕмӕ хӕццӕ дунейы тынг зын у ӕууӕлттӕ рахатын. Мӕнӕ уырыссагау ориентаци кӕй хонӕм, ӕви? Акӕсут-ма, цахӕм информацион миниуджытӕ ӕвдӕндады бын бахаудысты ӕрмӕст нӕ фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ иумиагӕй не хсӕнад дӕр. Кӕцы зынгоммӕ кӕны ӕрмӕст истори нӕ, фӕлӕ ма фӕлӕ ма халы арӕнтӕ монондзинад ӕмӕ ӕнӕгъдаудзинады хсӕн. Абон мах алфамбылай дуне дих кӕнынц паддзахадон ӕмӕ административон арӕнтӕ, фӕлӕ не хсӕн монон арӕнтӕ нӕ уӕвынад кӕнынц. Абон телеуынадмӕ уӕлдайдӕр та уӕрӕсейаг иуӕй-иу каналтӕм, зӕгъӕм, НТВ-йы программӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, кӕсӕн нӕй ӕмӕ уыдон сты ӕнӕмонон. Уӕлдайдӕр барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытыл ӕмӕ иумиагӕй уырыссаг адӕмыл ӕргомӕй кӕм худынц, уыцы сериалтӕ. Нӕй ахӕм фильм, цӕмӕй йӕ хъайтартӕ ма уой расыггӕнджытӕ. Бирӕ дзы ис ахӕм алӕвӕрдтӕ дӕр, цыран ӕвдыст цӕуы ӕнӕгъдаудзинад. Тынг, тынг бирӕ ӕвдыст цӕуы зӕрдӕсӕ ӕмӕ тыхмийы сценӕтӕ. Голливуд улӕфы. Интернет сайты, иумӕйгӕ интернеты ис къахбайдзинад, фылдӕр дзы ис къахбайдзинад. Ахӕм идеологимӕ, кӕцы пропагандӕ кӕнынц ӕмӕ йын йӕ кӕрон скӕнынмӕ дӕр ничи хъавы, мах фестдзыстӕм ахӕм цъыфдзасты, цыранӕй нал схиздзыстӕм. Уымӕн ӕруадзӕн нӕй, уӕлдайдӕр та нӕ адӕмы чысыл нымӕцон хынцгӕйӕ. Тыхджын ахӕм адӕм сты, кӕцы йӕ ивгъуыдимӕ бастдзинад нӕ фесӕфта, йӕ фыдӕлты фӕлгонц цӕвиттон кӕмӕн у ныртӕккӕйы рӕстӕджы дӕр. Уыцы адӕм, кӕцытӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ зонынц се взаг, кӕцытӕ аргъ кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы алы дзырдӕн дӕр, уыцы адӕм, кӕцытӕ бахъахъхъӕдтой сӕ хӕдбардзинад, ӕнусты дӕргъы сӕвзӕргӕ традицитӕм гӕсгӕ, уыцы адӕм, кӕцытӕ ӕнувыд сты сӕ дины символыл, уыцы адӕм, кӕцытӕ сӕрыстыр сты сӕ национдзинадӕй, сӕ адӕмыхаттӕй. Уый хауы ирӕттӕм дӕр, кӕцытӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ географион арӕнтӕ, архайды фадыг, историйы хицӕндзинӕдтӕ, адӕмы сӕрты ӕндӕвдадимӕ гӕсгӕ сӕвзӕрд ӕнӕсфӕлхатгӕнӕг цардыуаг. Ӕз нымайын афтӕ, мӕнӕн нӕ монон апп хъуамӕ бӕрӕг кӕна уыцы ӕмбарынад, зӕгъгӕ, нӕ истори, ӕвзаджы проблемӕтӕ, материалон ӕмӕ монон культурӕйы рӕзтыл хъуамӕ фылдӕр архайой ирӕттӕ сӕхӕдӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах хъуамӕ бузныг уӕм уыцы ахуыргӕндтӕй, уӕлдайдӕр та уӕрӕсейӕгтӕй, кӕцытӕ архайдтой ӕмӕ архайынц иумиаг ирон истори, ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы проблемӕтыл. Хъуамӕ нӕ рох ма уа ирон адӕмы культурӕйы хӕзнадонмӕ ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕнты ахуыргӕндтӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый дӕр. Номхуындӕй уӕлдӕр цы проблемӕтыл ӕрдзырдтон, уыдонмӕ ӕфтауынц катайы. Кӕм стӕм мах нӕхӕдӕг ирӕттӕ? Цӕмӕн стӕм райгонд уымӕй ӕмӕ нын нӕ истори, не взагыл ӕмӕ иумӕгӕй нӕ культурӕйы фылдӕр хатт ирӕттӕ кӕй нӕ кусынц? Цы ныл ӕрцыд? Цӕмӕн сарӕзтам ахӕм хъуыдыйыл, зӕгъгӕ, махӕн ӕппынӕдзух хъуамӕ ӕххуыс кӕной дотацион ӕгъдауӕй ӕрмӕст материалон нӕ, фӕлӕ ма монон фадыджы дӕр. Афтӕ афон нын нӕу нӕхи ӕз зӕгъын. Махӕн бирӕ ӕнусон фӕлварӕнтыл чи рацыд ӕмӕ афтӕмӕй сӕ хӕдбардзинад йӕ къухы кӕмӕн бафтыд ӕмӕ сӕдӕгай азты фӕстӕ йӕ паддзахаддзинад чи сӕндидзын кодта, уыдонӕн уый бар ис. Дзӕгъӕлы куыд нӕ дзырдта стыр Къоста йӕ философон хъуыды, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз, зӕгъгӕ. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ уӕлдӕр загъдгонд ныхӕстӕ ныхдур кӕй нӕ уыдзысты нӕ национ идеяйӕн, территори, паддзахаддзинад, хӕдбардзинад, ӕвзаг, истори, дин, традицитӕ, ӕгъдӕуттӕн. Цымыдисон у профессор Къустаты Анатолийы хъуыды уый тыххӕй дӕр, зӕгъгӕ, махӕн нӕ бон нӕу бӕлвырдӕй зонын дард фидӕны цаутӕ. Фӕлӕ уыдон баст сты нӕ абоны архайдтытимӕ. Уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ бон у фидӕны рӕзты сценарийыл бандавын. Уӕдӕ афтӕмӕй ӕхсӕнады элитӕйы роль ис уый мидӕг, цӕмӕй цӕуӕм цауты разӕй, сӕ сӕйраг тенденцитӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр хицӕндзинӕдтӕ сын развӕлгъау зонын ӕмӕ сӕ ӕхсӕнады рӕзтмӕ здахын фӕлварын. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ ма ӕрымысӕм Конфуцийы зондджын ныхӕстӕ дӕр. Кӕд пълан кӕнут ӕнӕхъӕн азӕн, байтаут нӕмыг. Кӕд ӕмӕ пълан кӕнут дӕсазӕн, ныссадзут бӕлас. Кӕд ӕмӕ сӕдӕазӕн ахуыр кӕнут адӕмы. Цӕй ӕмӕ Цӕй ӕмӕ ацы зондджын ныхӕстӕ ӕрмӕст ахуыр ма кӕнӕм, фӕлӕ сӕ гъӕдджынӕй пайда кӕнӕм нӕ ӕрвылбоны царды. Уый тыххӕй мах хӕсджын стӕм, хӕссын кӕнӕм ну, нӕ республикӕты цардуагон архайды бирӕ уавӕртӕ. Мах ма хъуамӕ рох кӕнӕм, цы зындзинӕдтӕ, фыдбонтӕ ӕмӕ уды зиӕнтты сӕрты рацыдысты нӕ бирӕ хъизӕмӕртты баййафӕг адӕм, уый. Мах хъуамӕ ма ферох кӕнӕм, нӕ адӕмы аирвӕзӕны кӕныны тыххӕй цахӕм нысануӕг ис Стыр Уӕрӕсейӕн, кӕцы махӕн радта историон шанс цалдӕр сӕдӕ азы фӕстӕ нӕ паддзахаддзинад сӕндидзын кӕнынӕн. 2000 азы Дыууӕ мӕ фӕндзӕм, 25 в общем, афтӕ зӕгъӕм, августы дӕр махӕй исчи хъуыды кодта, зӕгъгӕ, хӕдбардзинад райсыдтам. Ничи йӕ хъуыды кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ничи хъуыды кодта. Нӕ хъысмӕт нӕхи къухы ис. Уӕдӕ цӕй ӕмӕ афтӕ саразӕм, нӕ фидӕн нӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый политикон, экономикон, монон ӕгъдауӕй дӕр ӕмбӕрстгонд нормативмӕ баст размӕцыд паддзахад. Хъуамӕ тырнӕ, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы фӕрныгад искӕй баст ма уа, фӕлӕ нӕхӕдӕг ахъаз кӕнӕм дарддӕры рӕзтӕн. Уӕлдӕр хицауады архайдтыты руаджы азы-азмӕ уӕлдайдӕр та фӕстаг рӕстӕджы нӕ царды райдыдтой цӕуын хуыздӕрырдӕм ивындзинӕдтӕ. Хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ нӕ адӕмы цард стыр скъолайы фыдыбӕстӕйӕн уарзондзинады, сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады парламентаризмы фӕндӕгтыл чи рацыд, кӕцы бындурӕй кӕны ӕцӕг демократон райдиантыл. Номхуындӕй ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирыстон Ныхасы институтимӕ баст ирӕттӕн нӕй бар ӕмӕ ма ӕрбӕстон кӕной цы историон хӕстӕ сын саразинаг, уыдон. Ӕмӕ ма ноджы, ӕз нымайын афтӕ, ӕмӕ махӕн нӕ бон хъуамӕ бауа афоныл къорд ахсджиаг фарста скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ иуӕй-иуты та рӕгъмӕ рахӕссын. Фыццаджыдӕр, уӕлдай хъусдард хъӕуы аздахын сӕйраг проблемӕ демографийы институты мӕгуыр уавӕрмӕ. Мах куы нӕ фӕтых уӕм демографион проблемӕйыл, уӕд нын нӕ территори бацахсдзысты ӕндӕр этносы минӕвӕрттӕ. Ӕз хъуыды кӕнын ууыл, ӕмӕ мах кӕй хъӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр саразын, уыцы нымӕцы материалон характеры уавӕртӕ дӕр, ахӕм бинонтӕн баххуыс кӕныны тыххӕй, цыран ис ӕртӕ сывӕллонӕй фылдӕр. Уый гӕнӕн ис ӕмӕ суа бӕрӕг стимул, куыстыл цӕуы, фӕлӕ нӕмад лӕмӕгъ. Дыккаг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны экономикӕ мӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Сӕндидзын кӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕр у Нары хъӕуы, цӕмӕндӕр ӕй хонынц Зӕрӕмӕджы таможнӕйон пост, ирон ирон кӕнӕ уӕрӕсейаг хуссарирыстойнаг арӕныл таможнӕйӕн барьертӕ сисын. Ам бирӕ хӕттыты ӕнаххосагӕй дӕр арӕзт ӕрцӕуынц даргъ рӕттӕ. Уый серьезон ми нӕу, уӕлдайдӕр та уыцы хъуыддаг хынцгӕ ӕмӕ махмӕ кӕй ӕрцӕуынц бирӕ фӕсарӕйнаг уазджытӕ, куыд ӕввахс, афтӕ дӕр фӕсарӕнтӕй дӕр. Транскамы цӕгат порталӕй цалдӕр километры адарддӕр таможнӕйон посты равӕрд нымайӕм нонсенсыл, ӕмӕ уӕлдайдӕр ахсджиаг та у ацы пост Стыр Къостайы райгуырӕн хъӕуы кӕй у, уый, кӕцы йӕхи снывонд кодта мадӕлон ирон адӕмы цард алыварсонӕй равдисынмӕ. Цымыдисон у, цымӕ ахӕм реакци, цахӕм реакци уыдаид Къостайӕн йӕхийӕн, йӕхицӕн, ирон-ирон арӕнмӕ, кӕцы идеямӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕуид Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы арфады нӕ, фӕлӕ номхуындӕй арӕныл. Ӕмӕ дӕсгай азты та махӕн уырнын кӕны, зӕгъгӕ, уый у афтӕхуыйнӕг ирд арӕнгӕрон зонӕ. Цымыдисон у, цымӕ цы хуызӕн у афтӕхуыйнӕг арӕн та? Цымӕ йын куыд ис бамбарын ӕмӕ Уӕрӕсейы номыртимӕ машинӕтӕн арӕныл ӕнцондӕр уахизӕн нӕ Хуссар Ирыстоны номыртимӕ абаргӕйӕ? Хуссар Ирыстоны номыртимӕ ӕнӕмӕнг у ӕмӕ байдзаг ӕнӕмӕнг у ӕмӕ байдзаг кӕнат гӕххӕттыты афтӕхуыйнӕг ввоз ӕмӕ миграци. Уӕд мах дӕр райдайӕм ацы хъуыддаг аразын Ручъы постыл. Нӕй гӕнӕн афтӕ аразын. Ӕртыккаг бацархайын хъӕуы, цӕмӕй кӕмӕ ӕмбӕлы, ӕвӕццӕгӕн мах алкӕмӕ дӕр махмӕ. Уыдон ахъаз кӕны алы ӕппӕт дунеон организациты фӕрцы фыдӕлтӕй баззайгӕ арӕнгӕрон ирон территоритӕ раздахын, кӕцытӕ абон сты Гуырдзыстоны юрисдикцийы бын. Ӕз кой кӕнын Тырсыгоммӕ Къобы куырфыл, кӕцы дӕ ссӕдзӕм ӕнусы дӕсӕм ссӕдзӕм азты политикон тыхты ныддихтӕ кодтой. Канд нӕ зӕххытӕ нӕ, фӕлӕ ма ирон адӕмы дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхтӕ ирон адӕмы фарс нӕ уыдысты. Мах хъуамӕ бацархайӕм, цӕмӕй сраст кӕнӕм историон ӕнӕрастдзинад. Документты бындурыл ирон адӕмы хъуыдытӕ ӕмӕ интерестӕ практикон ӕгъдауӕй хынцгӕйӕ, тынг ахсджиаг у, цӕмӕй арӕн цӕуа номхуындӕй кӕйдӕр зӕрдӕ балхӕныны тыххӕй нӕ, фӕлӕ амарӕн ӕмарӕн бӕстӕтимӕ арӕн кӕныны хаххы тыххӕй. Ӕгӕр бирӕ сафӕм нӕ фыдӕлты территоритӕй. Цӕмӕндӕр нӕ рох кӕнӕм ӕмӕ уыдис Цӕгат Иристонмӕ, Хуссар Иристоны тиа, ма уыдис Триалеты Иристон. Кӕсыран уыдис 12 хъӕуы, абон иу дӕр нал и. Триалеты Иристон йӕ уыдис Сомихстоны имӕ, Сомихстонимӕ. Хъыгагӕн, 2000 уыдис картӕ дӕр нӕм уыдис, фӕлӕ 2000 стӕм азы цауты рӕстӕджы фесӕфт. Мӕхӕдӕг дӕр федтон, фӕлӕ йӕ нывтӕ нӕ систам. Цыппӕрӕм, стыр нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фарстыл нымайын Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссар хӕйтты баиу кӕныны хъуыддаг Уӕрӕсейы сконды, кӕннод та Республикӕ Хуссар Ирыстоны райст Уӕрӕсейы Федерацимӕ куыд хицӕн баиугонд Уӕрӕсейы сконды, цӕмӕй ӕппӕт дунеон картӕйыл фӕзына паддзахадон иуон, кӕцыйӕн йӕ ном хуындзӕн Аланийы. Нӕдӕр нӕдӕр Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани, нӕдӕр Республикӕ Хуссар Ирыстон. Иу адӕм стӕм, нӕ территорийы рӕтгӕнӕн Хуыцауы амонд раттӕнисмӕ кӕддӕр баиу уыдыстӕм. Паддзахад Алани Стыр Уӕрӕсейы сконды практикон ӕгъдауӕй ӕххӕст ӕрцӕуа ӕввахсдӕр рӕстӕджы, хӕу та уыдзӕнис нӕ бӕллиц. Фӕнджӕм, ахсджиаг фарстыл нымайын бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзын ӕппӕт Ирыстоны фӕсивӕды форум 2000 ӕстдӕсӕм азы. Кӕцы стыр ахъаз уаид нӕ нацийы фидӕнӕн. Ӕнӕмӕнгыл нымайын ауадзын ӕппӕт дунеон зонадон царды ахадгӕ конференци «Ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон адӕмы национ фидӕн». Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕд нӕ бон бауадаид, мӕнӕ иу азы фӕстӕ ауадздзыстӕм. Стыр арӕхстджиаг фарста у ӕфсӕнвӕндаг арӕзтад Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ. Цалдӕр хатт ацы фарста ӕвӕрдтон ӕмӕ канд ӕз нӕ ӕвӕрдтон. Нӕ раздӕр уагъд сесты, фӕлӕ ацы фарстайыл дзурӕг нӕй абоны онг. Афтӕмӕй ацы арӕзтадӕн ис стыр стратегион нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдзӕн сегас Цыбырдӕр ӕфсӕнвӕндаг трасса Цӕгат Кавказӕй Хуссармӕ, йӕ дӕргъ у 162 километры. Даргъ къохӕй Алагирӕй Цхинвалмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дызӕрдыггӕнӕн нӕй, цы стыр ӕвӕрццаг нысаниуӕг уыдзӕн ацы ӕфсӕнвӕндагӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕ Ирыстоны райрӕзтӕн. Кӕдӕй раст хъуыды кӕнын, уӕд 2009 азы ма Уӕрӕсейы къухдариуӕггӕнӕг Путинӕн Уӕрӕсейы ӕфсӕнвӕндӕгты хистӕр Якунин йӕ раныхас скӕныны рӕстӕджы загъта, зӕгъгӕ, Транскавказы ӕхсӕнвӕндаджы проектон ссагурыны куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнынмӕ ӕввахс сты, ӕмӕ махӕн нӕ бон у райдайӕм архайын ацы фарстайы практикон ӕгъдауӕй алыг кӕныны куыстытыл бакусын. Ныфс мӕ ис, мӕнӕ къухдариуӕггӕнджытӕ Бибылты Анатолий Ильич мӕнӕ хайад исы нӕ нӕ уанелы, мӕ Битарты Вячеслав Зелимханович дӕр ам ис. Ацы фарст афоныл сывӕрдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Владимирович Путин раз. Стыр ныфс мӕ ис. Уымӕн ӕмӕ ис ахӕм тыхтӕ, кӕцыты нӕ фӕнды ӕмӕ ахӕм проект реализацигонд ӕрцӕуа Ирыстоны территорийыл. Ууыл тынг архайынц нӕ хуссараг сыхӕгтӕ Гуырдзыстон. Махӕн бар нӕй ӕмӕ нӕ къухтӕ ауадзӕм ахӕм фадат нӕ фидӕны перспективон райрӕзты хъуыддаг хъуыдыгӕнгӕйӕ. Цӕмӕн фӕстагмӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ у, фӕстӕм сӕл хъуыды кӕнын уый, тӕмӕн тыхтӕй спайда кӕнын хъӕуы, цӕмӕй архайын райдайӕм нӕ ӕрдзон ресурстӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экологон проблемӕтӕ хынцгӕйӕ. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ у, цӕмӕй сӕндидзӕм Ирыстоны зӕххы хуылфы цы хъӕздыгдзинӕдтӕ ис, уыдоны иумиаг куыстытӕ. Мах хъӕуы цадӕггай дотацийы уавӕрӕй рахизын. Уый тыххӕй махӕн ис алы уавӕртӕ дӕр ӕмӕ ӕмӕ уал нырма та адӕмы потенциал, кӕцытӕ ахъаз кӕниккой Ирыстоны цардуагон архайд ӕвдисӕг ӕппӕт фадгуыты рӕзты нырыккон эффективон системӕйы рӕзтӕн, уыцы нымӕцы зонад, ахуырад, культурӕмӕ цӕрджыты профессионалон ориентацийӕн квалификаци. Лӕмбынӕгдӕр хъӕуы хъусдард раздахын нывкӕнынады, кафты, музыкалон аивады, истори, литературӕйы, традициты ӕмӕ ӕгъдӕутты, театры къабазы национ культурӕйы ӕнтыстыты равдисынмӕ, цӕмӕй Ирыстоны базоной ӕнӕхъӕн дуне. Дыууӕ министрӕм азы августы цауты тыххӕй рӕстдзинад ӕмӕ ирон адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн тохы ӕппӕт рӕстӕг геноцид ӕппынкъаддӕрӕй ссӕдзӕм ӕнусы ссӕдзӕм азтӕй радӕгӕ хъуамӕ ӕвдыст ӕрцӕуа хисӕрмагонд документалон ӕмӕ аивадон уацмыстӕ, кинофильмтӕ, ӕппынфӕстагмӕ монументалон характеры скульптурон цыртдзӕвӕнтӕ. Хъуыды кӕнын афтӕ ӕмӕ ӕппӕт уӕлдӕр загъдгонд проблемӕтӕ махӕн нӕ бон кӕй у сыххӕст кӕнын, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕрты раз нӕ цӕсгом сыгъдӕг, ӕнӕмӕнг хъуыддагыл нымайын, цӕмӕй Ирыстоны барджын структурӕтӕ лӕмбынӕг ӕркӕсой практикон ӕгъдауӕй литературон ӕвзаджы спайда кӕнын паддзахады организациты, уагдӕтты, уынгты, фӕзуӕтты, афишӕты, уӕйгӕнӕн центрты, дуканиты нӕмттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сӕмӕ хъӕумӕ алран дӕр фыссӕм англисаг ӕвзагау кӕнӕ французагау, немыцагау. Ис нын нӕхи ӕвзагмӕ, стӕй уыцы ма ма нын ис ноджы уырыссаг ӕвзаг. Фаг нын нӕ уыдысты уыдон. Номхуындӕй зонадон-техникон Номхуындӕй зонадон-техникон интеллигенци, ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон ифтонгады органты, культурӕ, ахуырад ӕмӕ иумиагӕй Ирыстоны цардуагон ӕппӕт сферӕты минӕвӕрттӕ иумӕ хъуамӕ уой не хсӕнады монон потенциалы инициатортӕ ӕмӕ реализатортӕ, иууон культурон-информацион тыгъдад сфидар кӕнгӕйӕ, историон-культурон исады, социалон-культурон инфраструктурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзты тыххӕй. Профессионалон аивадмӕ адӕмон сфӕлдыстады энергийы хисӕрмагонд гуырӕнтӕ ӕмӕ ресурсты уавӕртӕ сифтонг кӕнгӕйӕ ӕмӕ Иры стыр ныхас хъуамӕ уа ацы фарстатӕн сӕ генератор, национ сӕйраг хъуыды размӕ риуыгъыны организаци. Ӕппӕт уӕлдӕр зындгонд хъуыдытӕ загъдгонд хъуыдытӕ ахъаз фӕуиккой Ирыстоны размӕцыдӕн дунеон ӕмвӕзадмӕ рахизыны дарддӕры рӕзты дарддӕр къахдзӕфтӕн. Мӕн уырны, цы проблемӕтӕ ӕрдзырдтон, уыдон царды ныббиноныг кӕнын нӕ бон кӕй суыдзӕн. Бузныг, кӕмӕн байхъуыстат. Табу Хуыцауӕн, кӕй стӕм аланты фӕдонтӕ. Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Стыр бузныг. Бахатыр кӕнут, хорз адӕм. Ну, дарддӕр мын ныхасы бар уыдзӕн, фӕлӕ йӕ нӕ зыдтон, афтӕ уыдзӕн мӕ нӕ разцӕуджытӕй иу не хсӕн нал уыдзӕн. Фӕлӕ мӕ ныхасы мидӕг уыди, мӕнӕ ацы чиныг балӕвар кӕн алкӕмӕн дӕр, нӕ? Мӕнӕ Къобы хабӕрттӕ фыст кӕм сты, ӕмбырд кӕм сты, нӕ? Мӕ ёсы чиныг, мӕ мын куы ацӕуа, уӕд ма йӕ кӕм агурдзынӕн? Мӕ цалынмӕ ам и, уӕдмӕ йын мӕнӕ ацы чиныг йӕ къухы бавӕрон. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы дӕсӕм уанелы цытджын минӕвӕрттӕ ӕмӕ уазджытӕ. Иры Стыр Ныхасы дӕсӕм уанелмӕ мандатон къамис ӕмбӕлон куыст бакодта сӕвзӕргӕ делегатты ӕххӕстбартӕ бӕрӕг кӕныны хъуыддаджы. Афтӕмӕй ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы дӕсӕм уанелмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд 300 минӕвары. Регистраци ӕрцыдысты ӕмӕ уанелы куысты хайад исынц 315 минӕвары. Нӕ абоны уанелы хайад исынц не мбӕстӕгтӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕй, Канадӕ, Бельги, Турк, Сири, Казахстан, Таджикистан, Хуссар Африкаг Республикӕ, Абхаз, Донбасс ӕмӕ Украинӕйӕ. Уыдон нымӕцы дард фӕсарӕнтӕй ӕхсӕз минӕвары, ӕввахс фӕсарӕнтӕй фондз минӕвары, Уӕрӕсейы субъекттӕй 32 минӕвары, ӕдӕппӕт 65 адӕймаджы. Цытджын делегаттӕ! Ирӕтты Стыр Ныхасы уанелы Республикӕ Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы Стыр Ныхасы сконды фыццаг хатт хицӕн минӕварадӕй хайад исынц Тырсыгомы делегацийы уӕнгтӕ. Нӕ абоны уанелы хайад исынц ӕмӕ истой Республикӕ Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ирыстоны раздӕры къухдариуӕггӕнджытӕ, нӕ кадджын ӕмӕ зындгонд адӕймӕгтӕ, зонад, культурӕ, литературӕ ӕмӕ аивады къабазархайджытӕ, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ, фӕллойы ветерантӕ, хӕстон цауты хадисӕтӕ, районты къухдариуӕггӕнджытӕ, фӕсивӕды ӕмӕ хицӕн професситы минӕвӕрттӕ. Зынаргъ делегаттӕ, мандатон къамис фарст ӕвӕры, цӕмӕй банымайӕм абоны уанелы минӕвӕртты бартӕ ӕмӕ сфидар кӕнат мандатон къамисы доклад. Стыр бузныг. Мандатон къамисы отчет сфидар кӕнӕм. Разы стут, схъӕлӕс кӕнут. Разы чи нӕу, фидаргонд ӕрцыди. Дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм ӕмӕ доклад ӕмӕ содоклад, ӕм доклад уыдоны фӕдыл дзурын райдайӕм. Фыццаг ныхасы бар Дзӕуджыхъӕуы Теркӕнфалейы районы Ныхасы сӕрдар Туаты Русланӕн. Табафс. Ирон дзыллӕйы ӕвзӕрст адӕм, нӕ зынаргъ уазджытӕ, нӕ хотӕ ӕмӕ не фсымӕртӕ. Уегасмӕ дӕр фарн бадзурӕд. Ахӕм фадат ма мын кӕд уыдзӕнис, ӕмӕ ахӕм бӕрзонд трибунӕйӕ нӕ Ирыстоны адӕмӕн арфӕ ракӕнон. Мӕн зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, амондджын ӕмӕ фӕрнджынӕй фӕцӕрут, кӕмӕн цы бинонтӕ ис, кӕстӕртӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕндиаг куыд уай, уыцы амонд уӕд. Ныхасы бар мын куы радтой, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис зӕронд ӕмбисонд. Кӕддӕр иу зӕронд лӕг базӕронд ис, мӕ йын уыдис авд фырты. Мӕ йӕ фырттӕм куы ӕрбарынчын и, уӕд йӕ фырттӕм бадзырдта ӕмӕ сӕм зӕгъы, уӕлӕ ма, дам, фӕсдуар ис Уисойты баст, ӕмӕ ма йӕ уӕ Хуыцауы хатырӕй рахӕссут ме асӕттут. Авд фырты ӕмӕ домбай дӕр мӕ фӕфӕлвӕрдтой, ме сӕ бон асӕттын нӕ бацис. Гъеуӕд лӕгсын афтӕ зӕгъы зӕронд лӕг, уӕдӕ ма йӕ райхалут, мӕ уистӕ иугай асӕттут. Лӕппутӕ февнӕлдтой ӕмӕ куыд нӕ рбасӕстытӕ кодтаиккой уыцы уистӕ. Уыцы ӕмбисонд мӕ зӕрдыл уый тыххӕй ӕрлӕууыдис, ӕмӕ зӕронд лӕг сын уӕддӕр загъта йӕ фырттӕн: Иумӕ куы уат, уӕ кӕрӕдзиуыл баст куы уат, уӕ кӕрӕдзи куы уарзат, гъеуӕд уын никуы ницы знаг бакӕндзӕнис тых. Фӕлӕ хицӕнтӕй куы уат, уӕд мӕ нихӕр цы уистӕ ӕрбасӕстытӕ кодтат, уый хуызӕн цыфӕнды знаг дӕр уын тых кӕндзӕнис. Ме мбисонд уый тыххӕй ӕрхастон, нӕ Ирыстоны адӕм дӕр Иумӕ куы уӕм, гъеуӕд нын ӕзнаг тых никуы ракӕндзӕнис. Мой та у махӕн нӕ сӕйрагдӕр нысан, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзӕм, цы дихтӕ кӕнинаг нын ис. Амондджынӕй куыд цӕрӕм, уый хуыздӕр нӕу. Фыццаджыдӕр хъуамӕ бамбарӕм кӕрӕдзи, Мауал кӕнӕм нӕхи комӕй-коммӕ дихтӕ, хъӕуӕй-хъӕумӕ фидистӕ кӕнын. Зӕгъгӕ, уымӕн стӕм, Хуыцаумӕ кӕмӕй фӕкувӕм, ӕмбисондӕр хӕсдзынӕн ой, Хуыцаумӕ фӕкувӕм ӕртӕ кӕрдзынӕй. Ӕмӕ бирӕтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ адон сты ирӕттӕ, адон къуыдайрӕгтӕ, адон та дыгурӕттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕртӕ кӕрдзыны Хуыцаумӕ кувӕн сты. Мӕ дзы адӕймаг иу куы айса, уӕд дыууӕ кӕрдзыны цы гъдауыл хъӕуынц, уыдон ӕхӕдӕг дӕр зонут, ӕмӕ нӕ Хуыцау уымӕй бахизӕд. Абон та ирон адӕм ӕрӕмбырд сты Ирыстоны къуымтӕй, алы бӕстӕтӕй, цӕмӕй нӕ рӕстӕг ӕмӕ нӕ дуджы уавӕрыл бӕстон ӕрныхас кӕнӕм, уый фӕдыл. Афтӕ рауад ӕмӕ ирон адӕмӕн дӕсӕм уанел расидты бон баиу ис Республикӕ Хуссар Ирыстон Паддзахад Аланийы хӕдбар бӕстӕ куы ссис, уый 10 азы стыр бӕрӕгбонимӕ. Дзӕуӕджыхъӕуы Терчы фаллаг фарсы районы цӕрджыты номӕй райсут нӕ зӕрдиаг арфӕтӕ. Хӕдбардзинад ӕнӕ туг ныккалдӕй къухы не фты, нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ. ӕмӕ йыл фидар иумӕ хӕцӕм. Мӕ раныхасы сӕр у сӕрмагонд фарстаты нысан, ӕмӕ ууыл уыдзӕн мӕ дарддӕры ныхас. Цӕугӕдон суадӕттӕй мӕ къабӕзтӕй арфдӕр ӕмӕ егъаугӕнгӕдӕр цӕуы, афтӕ адӕм дӕр алы кӕмттӕй фидар кӕнынц. Нӕ рагфыдӕлты цардхъомыс дӕр мингай азты дӕргъы гуырдис ахӕм хуызы. Ӕнудӕсӕм ӕнусы нӕ адӕмӕн фӕци цардагуд быдырмӕ ралидзыны фадат, куыд хуссары хӕхтӕй, афтӕ цӕгатӕй дӕр. Бирӕ рухс ӕмӕ ӕргом зӕдты нӕмттӕ рахастой сӕ ног къонатӕм. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕвзӕрдзинӕдтӕ дӕр уырдӕм хаст ӕрцыдысты. Ӕргомӕй сӕ куы зӕгъӕм, уӕд уыдонӕн хӕссӕн ис фидис кӕнын, иу хъӕу, иу ком иннӕуыл худын. Арвы бынмӕ арвыдзаг йеддӕмӕ не стӕм, ӕмӕ нын цы уаринаг ис, нӕ нӕхи къухӕй нӕ ӕгъдау цӕмӕ халӕм. Ныр нӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр цӕрынц сахарты, алы кӕмттӕй нын цы уаринаг ис, нӕ кӕрӕдзи цӕуылнӕ хъуамӕ уарзӕм ӕмӕ ӕмбарӕм. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, Иры Уӕлдӕр Совет Стыр Ныхас зӕрдиагӕй кӕй архайы, цӕмӕй Ирыстон уа иу, суа дидинӕг ӕфтауӕг бӕстӕ, суа нӕ адӕмӕн царддӕттӕг артдзӕст. Ууыл тох кодтой нӕ адӕм, сӕ рухс бӕллиц у Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдон чи у ӕмӕ уӕззау рӕстӕджы ӕхсарджынӕй чи хъахъхъӕдта, ахӕм адӕмтӕ та бирӕ ис Ирыстоны, ӕмӕ уыцы зынгзӕрдӕ хъӕбатыртӕн ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Кӕцытӕ ӕрхастой сӕрибардзинад нӕ дзыллӕтӕн, сӕ ныфсджын архайдӕй ӕмӕ сӕ диссаджы цардбӕллон фӕндиӕгтӕй уалдзыгон зӕрин хурау схъарм кодтой нӕ адӕмы фӕлмӕст ӕмӕ хӕст ӕфхӕрд зӕрдӕтӕ. Фӕлӕ дыууӕ ӕфсымӕр Ирыстоны баиу кӕнын у политикты куыст, ӕмӕ сыл нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ зӕрдӕйы нӕ вӕййы адӕймагӕн. Иу, иу зӕрдӕ ис адӕймагӕн, ӕмӕ йын хъуамӕ раттӕм нӕ цардамонд ӕмӕ нӕ уарзт. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕры зондахалд ӕмӕ цардыл, хъыгагӕн, фӕзындысты ивгъуыд хӕстыты мылазындзинад. Уымӕ гӕсгӕ саразын хъӕуы ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уа сӕхи сӕрмагонд бархъомыс, сӕхи царды фӕтк, цӕмӕй фӕсивӕд зӕрдиагӕй архайой Ирыстоны мидцарды. Уымӕн ӕмӕ нӕ фидӕны цардӕн йӕ мӕсыгамайджытӕ дӕр уыдон сты. Ӕмӕ уый тыххӕй стыр хӕс ӕвӕрд ис нӕ хистӕртыл. Алы хистӕр дӕр хъуамӕ бӕзза йӕхӕдӕг дӕнцӕгӕн. Амона кӕстӕртӕн нӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ. Дӕнцӕг кӕмӕй ӕрхӕссӕм, кӕй фӕзмынӕм, ахӕмтӕй та Ирыстон хъӕздыг уыдис Нарты кадджытӕй райдай ӕмӕ абоны онг, цы зондӕй, цы хъаруйӕ, цы аивады алыхуызтӕй. Ирыстоны цӕргӕйӕ мах ирӕттӕ фӕбӕрзонддӕр хъӕуы нӕ национ сӕрыстиндзинад, нӕ зондахаст, нӕ хъуыдыты рӕвг. Ирон ӕмбисонд цӕйау вӕййы, дон йӕ рагон фӕд куы нӕ агура, уӕд ын тӕссаг у фесӕфынӕй. Фидарӕй уый зонын, ирон адӕмы кӕрӕдзиуыл чи бӕтты, кӕрӕдзийӕн сӕ чи уарзын кӕны, цард чи дӕтты, уыдон сты нӕ диссаджы ӕрдхӕрӕгнаджы сылгоймӕгтӕ. Уыдон кӕддӕриддӕр иузӕрдионӕй архайынц Ирыстон ӕмӕ нӕ бӕстӕйы алы зынгӕ хабӕртты ӕмӕ цауты. Сылгоймаджы ахадындзинад тынг бӕрӕг кӕны нӕ рӕзгӕ кӕстӕртыл. Уый сын цы зонд бацамона, уыцы зондимӕ цӕудзысты царды фӕндӕгтыл. Сӕ фӕлмӕн, сӕ рӕсугъд миниуджыты фӕрцы нӕ ирон адӕмы ӕнгомдӕр кӕндзысты. Ӕнӕ сылгоймагӕй нӕй ӕнтыстдзинад, уымӕн ӕмӕ нын сылгоймаг дӕтты тыхтӕ, кӕцыты руаджы нӕ бон у суанг ӕрдуйы хидыл дӕр ахизын. Уымӕ гӕсгӕ нӕ буц, нӕ рӕсугъд ӕмӕ ӕрдхӕрӕйнаг сылгоймӕгтӕн аргъ кӕнӕм сӕ фарн ӕмӕ сӕ цардамондӕн, ӕмӕ нӕм уӕд нӕ уыдзӕнис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ дзурынц уегас дӕр ӕй зонут раджы йӕ фехъуыстат, чындз хӕссын хъӕуы ӕрмӕстдӕр Дӕргъӕвсы комӕй, зӕгъгӕ, уый худинаг у, уый адӕмы кӕрӕдзиуыл ардауы. Иу ахсджиаг фарстайыл нымайын уый, ӕмӕ не гъдӕуттӕй сӕ хуыздӕртыл фидар куы хӕциккам, чи дзы цуды, уыдон та куы аивиккам. Зӕгъӕм, цӕмӕн хъӕуы зианы фынгыл бирӕ рӕгътӕ кӕнын? Куы йӕ зонӕм, нозт йӕ кӕнӕгӕн дӕр нӕ бары. Ӕмӕ зианы нӕй та расыгӕй рацӕуын, стӕй зианӕй нӕ, фӕлӕ ирон адӕймагӕн чындзӕхсӕв уа, куывд уа, уӕддӕр худинаг у. Фынгӕн йе гъдау бахӕрынмӕ банозтӕй нӕу, фӕлӕ йын ис фидар мидис. Уымӕ гӕсгӕ мӕм ис курдиат, цӕмӕй саразӕм иумӕйаг къамис. Ӕрдӕбон ма нӕ хистӕртӕ дӕр загътой, ӕмӕ мын ӕхсызгон уый у, хатыр курын кӕд фӕзмынгӕ кӕнын исты ныхӕстӕ уӕддӕр, фӕлӕ нын ӕхсызгон уый у, ӕмӕ нӕ куырыхон хистӕртимӕ ӕмзонд кӕй стӕм, мӕнӕм иу хъуыдытӕ кӕй и, уый. Цӕмӕй саразӕм иумӕйаг къамис Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дзырддзӕугӕ лӕгтӕй, кӕцытӕ хъуамӕ ӕвзарой, кӕцы ӕгъдӕуттыл, кӕцы ӕгъдӕуттыл фидар хӕцӕм, кӕцытыл та хъоды бакӕнӕм. Ӕмӕ нӕм иу ӕгъдау куы уа, уӕд нӕ иумӕдзинадмӕ цӕлхдуртӕ ӕвӕрӕг нӕ уыдзӕни. Ирон адӕмӕн кӕддӕриддӕр кадджын уыди, сӕ кад уыдис хохӕй бӕрзонддӕр, ӕмӕ нӕ ӕгъдауыл ӕмӕ нӕ кадыл куыд хӕцӕм, Хуыцау дунейы фарн балӕвар кӕнӕд Хуыцау. Хестуӕд ма афтӕ зӕгъын, абон дӕсӕм уанелы мӕнӕ нӕ раныхасы сӕр ууыл, нӕ иумӕдзинадыл кӕрӕдзи хуыздӕр куыд ӕмбарӕм ӕмӕ историйӕн хорзырдӕм дӕнцӕгӕн куыд баззайа, мӕ адӕм-иу афтӕ куыд зӕгъой, мӕн Уанелы раныхӕстӕ кодтой, хорз тӕрхӕттӕ рахастой, ӕмӕ ирон адӕм кӕрӕдзиуыл сӕхи ног тыхджындӕр баст скодтой, комӕй-комӕй, хъӕумӕ-хъӕумӕ фӕсарӕнтӕ чи уыдон дӕр нӕ уарзон ӕфсымӕртӕ рох нӕ кӕнӕм, Хуыцамонды дунейы фалм балӕвар кӕнӕд. Мӕ ныхасы кӕроны ма мӕ фӕнды Къостайы ӕнӕмӕлӕт ӕмдзӕвгӕ «Балцы зарӕджы» рӕнхъытӕ уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Рӕстдзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, хе мардза магуса, фесӕф нӕуӕндаг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Хуыцау арфӕ кӕнӕд. Стыр бузныг. Ныхасы бар Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕн Пухаты Къостайӕн. Нӕ цытджын делегаттӕ ӕмӕ уазджытӕ, нӕ зынаргъ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ. Мӕ размӕ ам нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий стӕй Стыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады къухдариуӕггӕнӕджы къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Роберт бафиппайдтой, зӕгъгӕ, 2002 азы нӕ республикӕйы ӕмӕ ӕмткӕй Ирыстоны дзыллӕйад кӕй хъуамӕ банысан кӕной имин 902 азы Хуссар Ирыстоны цӕрӕг адӕмы геноциды 100 азы ӕмгъуыд. Уӕдӕй нырмӕ ӕнусы бӕрц рацыд, фӕлӕ уыцы ӕвирхъау массон фыдракӕндтӕн рохгӕнӕн нӕй. Цӕвиттон зынгӕ ирон фыссӕг, зынгӕ ирон фыссӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Беджызаты Чермен не мдзӕвгӕтӕй сӕ иу афтӕ фыста: Ссӕдзӕм аз махӕй, кӕмӕй фӕуа рохы, уый не хсӕн ӕлгъыст уӕд фӕлтау. Ацы рӕнхъытӕй уымӕн райдыдтон мӕ чысыл раныхас, кӕд зӕгъын, дзӕнӕттаг Черменмӕ ӕцӕг дунемӕ фехъусид, абон дӕр ма, ӕнусы фӕстӕ, кӕнӕ рох ис махӕй ссӕдзӕм аз. Бӕгуыдӕр куыд нӕ хъуамӕ ферох уа, уыцы ссӕдзӕм аз кӕд ӕмӕ нӕ хъӕдгом зӕрдӕтӕ сӕ рыстӕй нӕма рлӕудысты. Рацӕудзӕн не ӕнус нӕ, фӕлӕ мингай азтӕ дӕр, ӕмӕ Беслӕны Зары, Ереды ӕмӕ ирон адӕмы историйы ӕндӕр трагикон цаутӕн куыд нӕ ис рох кӕнӕн, афтӕ махӕй никуы ферох уыдзӕн нӕ адӕмы фыццаг геноцид дӕр. Ӕнусы азмӕ, ӕнусы размӕ хабӕрттыл Цхинвалы дзурӕг сты ӕстӕм миллионмӕ 13 коммунарты уынгты нӕмттӕ. Уыцы ӕвирхъау трагедийы мысынӕн конд ӕрцыд сӕрмагонд цырт, кӕцы бынмӕ ӕрвылаз дидинтӕ схӕссынц ӕмӕ сӕ сывӕрынц ныры фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Дыууынӕм июны горӕты цӕрджытӕ ӕргъон размӕ ӕрбацӕуынц фыдохы митингмӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕвзонг ирон курдиатджын аивадон архайджытӕ систой нывӕфтыд фильм «Ирон Вандея», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уый ныридӕгӕн цалдӕр сӕйраг премиты аккаг ссис иукъорд фестивалты. Нӕй не сты уӕдӕ махӕй рохгонд, 1902 азы цы ӕвирхъау хабӕрттӕ ӕрцыд нӕ райгуырӕн зӕххыл, уыдон. Фӕлӕ ӕнусон ӕмгъуыдмӕ йӕхи ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕгъдау скӕнын ӕмбӕлы. Уый сӕраппонд геноциды 100 азы стыр нысаниуӕг бахынцгӕйӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли бардзырдмӕ гӕсгӕ ногӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис, кӕцы бакуыста егъау ӕмӕ конкретон мадзӕлтты нывӕзтыл. Уый фидаргонд ӕрцыд ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕныныл ныртӕккӕ егъау куыст цӕуы. Райтынг. Уыцы мадзӕлтты фӕлгӕтты сӕрмагондӕй зыны ахӕм домӕн, куыд геноциды объективон истори раиртасын ӕмӕ хицӕн чиныгӕн мыхуыры рауадзын. Ӕмгӕрттӕ, ацы ахсджиаг хъуыддаг банысангонд, бахӕсгонд ӕрцыд мӕнӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕмбӕлон куыст цӕуы. Ныфс мӕ ис, банысангонд ӕмгъуыдмӕ чиныг мыхуыры кӕй рацӕудзӕн. Уыцы чиныджы бӕлвырдӕй документалон бындурыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн нӕ тугдзых сыхӕгтӕ цы фыдмитӕ фӕкодтой Хуссар Ирыстоны ирон цӕрджытӕн. Афтӕ ма барадон бындурыл дзуапп лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕйраг фарстӕн, ома Гуырдзыстоны ӕрбабырст ӕмӕ меньшевикты гвардионты фыдракӕндтӕ геноциды домӕнтимӕ ӕмрӕнхъ сты ӕви нӕ. Зынаргъ делегаттӕ ӕмӕ уазджытӕ! Ныр дӕр ма фехъусӕн ис, зӕгъгӕ, геноциды терминимӕ арӕхстгай архайын хъӕуы. Ома уый хуымӕтӕджы термин нӕу. Хатт ма цӕвиттонӕн, имин 915 азы армайнаг адӕмы геноцид ӕрхӕссынц, зӕгъгӕ, уыдонӕй милуан мӕрдӕгӕй фылдӕр фӕмард. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уыцы геноцидимӕ нырма дӕр дунейы бӕстӕты фылдӕр хай не сразы сты. Мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ фыдгӕнджыты къухтӕй милуантӕ фӕмард, ӕви дӕсгай минутгоймӕгтӕ, уымӕн сӕйраг нысаниуӕг кӕй нӕй. Уыцы темӕ домы лӕмбынӕг ӕмӕ объективон ӕгъдауӕй бакуыст. Ацы фиппаинаг хынцгӕйӕ мах сӕйраг хъусдард здахӕм ахӕм фактологон бындурмӕ, куыд архивон документтӕ. Стӕй уӕд уыцы дудгӕбӕттӕ йӕхи цӕстӕй чи федта ӕмӕ сӕ чи бавзӕрста, уыдон уым мысинӕгтӕй мыхуыргонд чи рцыд, уыдон. Мемуарон литературон мӕндӕр ӕрмӕджытӕ, афтӕ ма музейты экспонаттӕ дӕр. Мӕ ныфс ис, чиныг алы ирон лӕджы зӕрдӕмӕ кӕй ссардзӕн фӕндаг. Уый нӕм хъуамӕ сывзӕрын кӕна ӕмбӕлон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, сӕйрагӕйдӕр та къух радта барадон кусджытӕн, цӕмӕй уыдон юридикон, ома барадон ӕгъдауӕй Ныртӕккӕ ирон адӕмы геноцидӕн ӕнӕфӕцудгӕ хатдзӕгтӕ скӕной. Мах нӕ ахсджиагдӕр хӕсыл хъуамӕ нымайӕм дунедзыллӕйадӕн фехъусын кӕнӕм рӕстдзинад, ома Гуырдзыстоны афтӕхуыйнӕг демократтӕ иу ӕнусы размӕ цы фыдракӕндтӕ бакодтой ирон адӕмӕн, уый. Уыцы фыдракӕндтӕ ныппаринаг не сты, ӕмӕ сын дзуапдӕттӕг дӕр хъуамӕ уа. Махыл ӕмбӕлы ӕрдомын, цӕмӕй геноцид нымад ӕрцӕуа дунеон организациты рдыгӕй. Ӕмӕ ныронг арӕзт цы не рцыд, уый ныр уӕддӕр хъуамӕ бакӕнӕм, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ӕлгъыстаг ма фӕуӕм, мадӕр гуырдзиаг меньшевиктӕм амӕттаг чи баис, уыдонӕй, ӕмӕ мадӕр нӕ фидӕны фӕлтӕртӕй. Цӕмӕй афтӕ макӕмӕ фӕкӕса, зӕгъгӕ, гуырдзыйы фыдракӕндтӕ геноциды домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, уый тыххӕй уын цыбыртӕй имин фарасадӕ донӕмазы хӕсты фӕстиуджытыл ӕрдзурдзынӕн. Уыцы аз ӕстӕм июны Хуссар Ирыстон революционертӕ большевикон партийы домӕнмӕ гӕсгӕ ссӕрибар кодтой сахар Цхинвал гуырдзиаг меньшевикты гарзджын тыхтӕй ӕмӕ бынӕттон Бирӕнымӕц цӕрджытӕ цы митингмӕ ӕрбамбырд сты, уым расидтысты советон хицауад. Уый расайдта ӕвӕстиаг фӕстиуджытӕ. Гуырдзыстон афтӕхуыйнӕг Демократон Республикӕйы Ной Жорданияйы меньшевикон хицауад сфӕнд кодтой карзӕй бафхӕрын хуссайраг ирӕтты. Уый сӕраппонд сӕ гарзджын тыхтӕ инӕлар Валико Джугъелийы сӕргълӕудӕй срӕвдз кодтой Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Се фсады нымӕцӕн нымайӕн дӕр нал уыд. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕстмӕ мобилизацигонд ӕрцыдысты кавалерион дӕлхӕйттӕ, артиллери ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй мобилизацигонд ӕрцыдысты сӕ авиаци дӕр фыццаг хатт историйы. Сӕ ныхмӕ лӕудысты ӕрмӕстдӕр 500 ирон хъӕбатыр партизантӕ, кӕцытыл гадзрахатӕй рацыдысты Уӕрӕсемӕ Гуырдзыстоны большевиктӕ ӕмӕ сӕ иунӕгӕй ныууагътой мӕлӕты тасы раз. Казаны хъӕуы партизантӕ састы баййӕфтой, ӕмӕ 12 июны Гуырдзыстоны бирӕнымӕц марджыты ӕфсад ӕрбабырста Цхинвалмӕ. Дардыл дзуринаг сты уыдон Цхинвалӕй суанг Ручъы ӕфцӕджы онг ирон хъӕутыл цъӕхарт куыд бафтыдтой, стӕй уӕд Хуссар Ирыстоны дӕр кӕмтты цы хъӕутӕ уыд, уыдоны цӕрӕг ирон мӕгуыр зӕхкусджытӕн цы фыдмитӕ фӕкодтой. Фӕлӕ ахӕм цыбыртӕ ӕрдзурдзынӕн уыцы афтӕхуынӕг экспедицийы фӕстиуджытыл. Хӕсты фӕстӕ цы сӕрмагонд къамис арӕзт ӕрцыд, уый зонӕнтӕм гӕсгӕ меньшевикты гвардионты къухтӕй фӕмард 5279 ирон удгоймаджы. Ерын иу минут афтӕ хъусдард. Уыдонӕй 1357 уыдысты сылгоймӕгтӕ. 1844 та сабитӕ, ома амӕттӕгтӕй алкӕцы ӕртыккаг уыди сывӕллон. Ахъуыды кӕнут, алкӕцы ӕртыккаг. Нырма сӕм куы бафтауӕм Кавказы ӕфцгуытыл, астӕмӕ митыл хизгӕ чи ныппырх ис, цъититыл чи ныссалд ӕмӕ алыгъуызон низтӕ чи фӕмард, уыдоны дӕр, уӕд сӕ иумиаг нымӕц хизы дыууын мины онг. Уый та уӕды Хуссар Ирыстоны ирӕттӕн сӕ ӕртыккаг хайы бӕрц уыд. Лигъдӕтты иумиаг нымӕц ахызт фӕндзай минӕй. Уыцы дудгӕбӕтты ӕма ирӕттӕн басыгътой 4227 хӕдзар, 1288 та пырх ӕмӕ паплойгонд ӕрцыдысты. Зынгӕ ирон историк Дзидзойты Валерий хам кӕмдӕр ауыдтон. Уый зонӕнтӕм гӕсгӕ гвардионтӕ ныццагътой ӕмӕ атардтой 32 мины мӕрдӕг сӕры ставд ӕмӕ 78 мин мӕрдӕг сӕры та лыстӕг фос. Уый та уӕды фосы нымӕцӕн, иумиаг нымӕцӕн уыд сӕ 80 проценты бӕрц. Ӕмткӕй бабынгонд ӕрцыд уӕды азы тыллӕг. Уӕлдӕр кӕй кой ракодтам, уыцы Беджызаты Черменӕйы ӕмдзӕвгӕйы гуырдзиаг тугцъир гвардионты фыдмитыл ахӕм рӕнхъытӕ ныуагъта: Мӕгуырты муртӕ рӕдувы, сидзӕрты комдзаг хӕры, сабиты хурхмӕ лӕбуры, зӕрӕдты, сылты цӕгъды. Уӕдӕ адӕмӕн се ртыккаг хайы бӕрц мӕрдтыл куы бафтауай, йӕ 80 проценты бӕрц та сӕ фыдӕлты зӕххӕй куы фӕсурай, уӕд уый геноцид, геноцидыл нымад ма хъуамӕ ӕрцӕуа. Ӕндӕр ма цы у геноцид? Кӕд ма исчи дызӕрдыг кӕны ацы фарстӕн дзуаппыл, уӕд сӕрмагондӕй ӕрдзурӕм, цы нысан кӕны термин геноцид йӕхӕдӕг. 1948 азы 9 декабры Иугонд Нациты Генералон Ассамблея райста конвенци ахӕм сӕримӕ: О предупреждении преступления геноцида и наказании за него. Фӕстӕдӕр ма 1968 азы та дон ӕхсӕзӕм ноябры уыцы конвенци фидаргонд ӕрцыд, ома йӕ тыхы бацыд. Ацы ахсджиаг документ амоны, зӕгъгӕ, уырыссагау куыд фыст у, афтӕ оригинал зӕгъдзӕн. Под геноцидом понимаются следующие действия, совершаемые с намерением уничтожить полностью или частично какую-либо национальную, этническую, расовую или религиозную группу как таковую. Первое – убийство членов такой группы. Уӕлдӕр цы зонӕнтӕ ӕрхастам, уыдонмӕ гӕсгӕ ацы домӕнӕн бынат кӕй уыд Хуссар Ирыстоны, уый уӕлдай бӕлвырд кӕнинаг нӕу. Уымӕн ма ирон цӕрджытӕ 1902 азы июны мӕйы массон ӕгъдауӕй куынӕггонд цыдысты. Дыккаг. Причинение серьезных телесных повреждений или умственного расстройства члена такой группы. Уӕдӕ кӕд умственное расстройство кӕй хонынц, уый ныртӕккӕ ӕнцон сбӕрӕг кӕнӕн нӕу, уӕд серьезные телесные повреждения та гуырысхойаг бынтондӕр нӕу. Ӕмӕ ӕртыккаг. Предумышленное создание для какой-либо группы таких жизненных условий, которые рассчитаны на полное или частичное физическое уничтожение ее. Фӕлӕ ма хатыр бакӕнут, фӕлӕ фондз минут чи сфидар кодта выступлениӕн, раныхасӕн, ӕз ныртӕккӕ прениты нӕ ссӕуын, хай у раныхас. Ныхас Ирыстоны кӕстӕрты сӕфыны хъуыддагыл у. Ирон адӕмы куыд сагътой, ууыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн регламент нӕй. Бузныг, Анатольевич. Конвенцийы хацы пункт дызӕрдыггаг ӕнкъарӕнтӕ макӕмӕ хъуамӕ равзарын кӕна. Уымӕн ӕмӕ уӕлдӕр цы конкретон ӕрмӕг ӕрхастам, уымӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕ басыгътой, сӕ фос, сӕ мулк сын байстой, сӕ тыллӕг сын фӕдавтой, мӕлӕтӕй сӕ чи аирвӕзт, уыдоны та сургӕ фӕкодтой сӕ фыдӕлты зӕххӕй. Уӕдӕ хӕуи ӕртыккаг пунктон дӕр цы у? Ӕркӕсӕм ма, цы фыста уӕды периодикон мыхуыр ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй. Цӕвиттонӕн уын ӕрхӕсдзынӕн иу чысыл уац. 1900 дыууынӕм азы дыууын ӕстӕм сентябры номыры газет Кермен геноциды фӕстиуджытыл фыста: Хуссары кӕмтты нын нӕ адӕмӕн се мбисы бӕрц ныццагътой, туджы ӕмӕ нӕ цӕссыгы сывдылдтой. Ӕххормаг хӕххон нарӕгты нын нӕ сывӕллӕтты сылгоймӕгтӕ ӕмӕ зӕрӕдты фӕмардтой, нӕ хӕдзӕрттӕ нын басыгътой, нӕ кӕмттӕ нын сау фӕздӕгы бын фӕкодтой. Кӕсын ӕй уырыссагау куыд уыди, афтӕ, оригиналы. В ущельях юга истребили половину нашего народа, умыли нас кровью и слезами. В голодных горных ущельях перебили наших детей, жен и стариков, сожгли наши дома, черным дымом пожарищ наполнили наши ущелья. Хуыздӕр бон нӕ кодта мӕлӕтӕй йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты аирвӕзын кӕнынмӕ чи бахъавыд, уыцы лигъдӕттыл. Хацы темӕйыл фылдӕр зонӕнтӕ ссарӕн ис уӕды периодикон мыхуыры фӕрстыл. Цӕвиттон газет Горная беднота, Горская беднота уыцы аз августы мӕй фыста: Лигъдӕтты хсӕн апарахат холерайы ӕнӕфенгӕ эпидеми. Уымӕй ӕрвылбон мӕлынц ӕхсайӕ ӕстаймӕ адӕймаджы бӕрц. 11 августӕй 16 августмӕ, ома фондз боны ӕмгъуыдмӕ холерайы фӕмард 343 адӕймаджы. Ӕрмӕст иу боны, 14 августы амардысты 94 адӕймаджы. Ногӕй та кӕсын оригиналы уырыссагау. Среди беженцев свирепствует небывалая эпидемия холеры. Ежедневно вымирают по 60-80 человек. С 11 августа по 16, то есть за 5 дней, умерло 343 человека. 14 августа только за один умерло 94 августа. Հացը գազեթը ոցխասակ Աստախով цыппӕрӕм сентябры номеры ныммыхуыр кодта ӕрмӕг, кӕцы фыста Цӕгат Ирыстоны Зынцъармӕ ввахс хъӕуы куыд федта мард зӕронд лӕджы. Астахов йӕ уацы фыста, уый ӕртылд донбыл кӕрдӕгмӕ ӕмӕ уыцы ран хуыссыд тымбылтӕй. Уым ма гӕзӕмӕ дӕлдӕр цавӕрдӕр урс къӕм зынди, уый та разынд ӕбӕрӕг сылгоймаджы буар дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕ мын куыд радзырдтой, афтӕмӕй хӕцы лигъдон сылгоймӕгтӕн сылгоймагӕн йӕ дыууӕ гыццыл сывӕллоны йӕ хъӕбысы хурмаг амардысты. Ницуал йӕ мӕгуыр сӕрӕн зыдта ӕмӕ сӕ Мызуры хъӕумӕ ӕввахс Ӕрыдоны баппӕрста. Ӕмӕ стӕй сфӕси. Хо, ӕмӕ стӕй сӕ фӕдыл йӕхи фехста хӕххон цӕугӕдонмӕ. Бар мын раттут ӕмӕ та уырыссагау дӕр бакӕсон. Он скатился на траву и лежал скрючившись, судорожно вцепившись в траву с искаженными чертами лица. А пятно, белевшее внизу, нам это сказали, было трупом женщины, бросившейся в воду где-то около поляны Мизур. Ее двое детей умерли с голода. Она бросила их в трупы в воду, а вслед за ними бросилась и сама. Հացը սյուժենտ մա սարանիս իրոն լիտերատուրայի կլասիկոց էт Արսենը ռաձեր Սալոմիե։ Ӕрхӕсгӕ ӕрмӕджытӕ уырыссагау уый тыххӕй уырыссагау мыхуыргонд сты, ӕмӕ йӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтон не мбӕстӕгтӕй уырыссаг ӕвзаг чи нӕ зоны, уыдонӕн. Уыцы трагикон цаутыл ӕвдисӕнты мысинӕгтӕ куы кӕсай, уӕд адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ нырризы. Ӕгӕрыстӕмӕй ма немыцаг фашисттӕ дӕр нӕ кодтой ӕнӕаххос адӕмӕн ахӕм фыдмитӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм хатдзӕгтыл Гуырдзыйы минӕвӕрттӕй дӕр чидӕртӕ кӕй басастысты. Цӕвиттон, Гуырдзыстоны большевикты партийы зынгӕ архайӕг Филипп Махарадзе фыста, зӕгъгӕ, меньшевиктӕ Хуссар Ирыстоны зӕхкусджытыл ахӕм ӕвирхъау фыдми руагътой, кӕцыйы хуызӕн никуыма никӕцы хицауад бакодта. Оригиналы та зӕлы афтӕ. Меньшевики в отношении крестьян Юго-Осетии допустили такое преступление, подобно которому не совершало еще никогда ни одно реакционное правительство. Уӕлдӕр цаутӕ мах уый тыххӕй не рхастам, цӕмӕй Джугъели Валикъойы гвардионты фыдмиты радзургӕйӕ уын уӕ зӕрдӕтӕ фӕриссын кӕнӕм. Уыдон сты геноцидыл ирдӕй дзурӕг фактытӕ. Сӕрмагондӕй та мӕ банысан кӕнын фӕнды уый, ӕмӕ имин 960 ӕстӕм азы дон ӕхсӕзӕм ноябры Иугонд Нациты Генералон Ассамблея ноджы иу ахсджиаг документ кӕй сфидар кодта, уый та хуыйны Конвенция о неприменимости срока давности к военным преступлениям и преступлениям против человечности. Йӕ кой скодтон уымӕн мӕ хатт фехъусӕн ис, зӕгъгӕ, ныр 100 азы рацыд, адӕмӕй дӕр ферох сты сӕ дудгӕбонтӕ, ӕмӕ ма цы геноциды кой кӕнинаг фӕдӕ, уӕддӕр дзы ницы арайдзӕн, зӕгъгӕ. Уӕлдӕр ӕрхӕсгӕ документ та амоны, геноциды фыдракӕндӕн ӕмгъуыд кӕй нӕй. Ӕмӕ уӕдӕ, сӕ, уӕдӕ ӕз сидын, ӕз сидын сымахмӕ, нӕ куырыхон хистӕртӕ, нӕ цытджын делегаттӕ, цӕмӕй ӕмбӕлон аргъ скӕнӕм имин форасӕдӕ дыууынӕм азы хабӕрттӕн. Сидунӕм, цӕмӕй бахӕс кӕнӕм нӕ ахуыргӕндтӕн, юристтӕн, нӕ барадон дӕр специалисттӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной сӕрмагонд сидт дунеон уагдӕттӕм хуссайраг ирӕтты геноцид банымайыны сӕраппонд. Ахӕм хӕсӕй мах ничи ссӕрибар кодта. Кӕд раздӕр дӕр нӕ парламент ӕмбӕлон политикон барадон аргъ скодта геноцидӕн, уӕддӕр. Ныр та дуне дзыллӕйадмӕ хъуамӕ фӕхӕццӕ уа махӕн нӕ иумиаг домӕн, цӕгаттаг ирӕттӕн, хуссайраг ирӕттӕн, иу адӕмы стӕм мӕ нӕ домӕн дӕр иу. Ныфс мӕ ис, нӕ иумиаг принципиалон архайды фӕрцы фӕрцы ацы ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаджы абон уа ӕви сом уа, нӕ къухы ӕнтыст кӕй бафтдзӕнис. Мӕ раныхасы кӕронбӕттӕны мӕн фӕнды ӕрхӕцын зынгӕ ирон ахуыргонд историк Бзарты Русланы куыстӕй ахӕм скъуыддзаг. Пережившие события XIX и XX столетий и все еще существующая южная ветвь астинского народа – это настоящее чудо. Это пример сверхчеловеческой жизнестойкости, подвиг исторического и культурного самоутверждения. Ӕндӕр ма дӕ цы зӕгъон профессоры ахӕм объективон аргъы фӕстӕ. Бузныг кӕм байхъуыстат, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Ацы фарста ахӕм риссаг ӕмӕ ахӕм ахсджиаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр уыди хицӕн, хицӕн фарстайы сывӕрын боны фӕткы. Фӕлӕ уыцы рӕдыд нӕхимӕ исӕм мах, ӕвӕццӕгӕн, бӕстондӕр дзурын хъуыди. Иу курдиат мӕм ис, уӕ дзӕкъулты кӕй, кӕй уын байуӕрстой, уым ис цалдӕр сидты обращение уырыссагау фыст сты. Мӕ сӕм уӕ хорзӕхӕй ӕркӕсут, кӕд сӕм не ркастыстут, уӕд, кӕннод сӕ уый фӕстӕ иугай кӕсын хъӕудзӕн. Мӕ уый дӕр уымӕн дӕр рӕстӕг хъӕуы. Мӕ сӕм ӕркӕсут бӕстон, ис дзы мӕнӕ ацы фарстайы фӕдыл дӕр сидт. Мӕ уымӕ дӕр бӕстон ӕркӕсут, уӕ хорзӕхӕй. Дарддӕр ныхасы бар дӕттӕм Мӕскуыйы ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдары хӕдивӕг Саулохты Умарӕн. О, уӕ хорзӕхӕй регламент мӕн ацы фарстайы барӕй нӕ баурӕдтам Фӕлӕ уый, уый ӕндӕр фарста у. Фӕлӕ уӕ хорзӕхӕй мӕнӕ доклады фӕдыл ныхасы уӕ регламентмӕ кӕсут, цӕмӕй нӕ уромын ма хъӕуа тыххӕй. Фарн бадзурӕд хорз адӕм, ӕмӕ стыр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕллӕй, мӕн разӕй чи дзырдта, уымӕн йӕ хъуыды, йӕ ныхас зӕрдӕмӕ афтӕ ныххызтысты, Мӕ цы дзурынмӕ хъавыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн уый дӕр аивтон. Геноцидӕн нӕй срок давности. Мӕ кой кӕнын хъӕуы алы хатт дӕр ӕмӕ алкӕм дӕр. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ чи фӕзиани, уӕд мӕ ӕфхӕрд чи баййӕфта, уыдоны ном хъуамӕ мах макуы ферох кӕнӕм. Иннӕрдыгӕй та махӕн ис кӕстӕр фӕлтӕр, Стӕй уыдзӕнис сӕ фӕлтӕры фӕлтӕр. Мӕ уыдоныл ахӕм бӕллӕх куы никуы рцӕуа, уый тыххӕй. Тынг раст мӕ рӕсугъд ныхӕстӕ ракодтой махӕн нӕ хистӕртӕ. Нӕ хистӕртӕ, зӕгъгӕ, ацы хистӕртӕ нӕ, фӕлӕ абон стыр хӕсӕвӕрд кӕуыл и, уыцы хицӕуттӕ нӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты лӕппу, стӕй Битаров, стӕй Кучиты Руслан. Ӕз арфӕ кӕнын Бибилты Анатолий Ильичӕн, уый тыххӕй мӕ йӕ ныхӕсты хсӕн бафтыдта Тырсыгомы тыххӕй дӕр ныхас. Ӕз мӕхӕй дӕр уырдыгӕй дӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыды махӕн нӕ разы, нӕ хъуыдыйы алхатт дӕр уыди. Мӕн цалдӕр хатты мӕхи нӕ бауагътой. Машинӕйыл фӕцӕйцыдтӕн мӕ бинонтимӕ, мӕ иумӕ раздӕхтой. Куы базыдтой, кӕм райгуырдтӕн, мӕ цы хъӕуы цардтӕн, уый Къобаг. Мӕ уый тыххӕй уый тынг ахсджиаг фарста у. Фӕлӕ мах Тырсыгомы кой куы кӕнӕм, уӕд хъуа хъуды дӕр ма дзы цадӕр бирӕ хъӕу уыди, хъуды. Уыдон дӕр иумийаг уыдысты, мӕ ӕфхӕрд баййӕфтой. Мӕ уыдоны кой кӕнын дӕр хъӕуы. Стӕй афтӕ куы акӕсӕм уӕрӕх Гуырдзыйыл, сӕ ӕнаккаг митыл ирон адӕмырдӕм, уӕд ма сӕм бафтауын хъӕудзӕн къахыд хъӕутӕ дӕр. Ахмет Айрайоны. Уым уыди дынджыр хъӕутӕ Думастъур, Халацъан. Уырны уӕ, уыцы дынджыр хъӕуты, уыцы кадджын нӕртон хъӕуты абон ирон лӕг нал и. Цӕгъдӕсӕны ныккодтой, фӕснахӕм уавӕртӕ скодтой ӕмӕ дзы цӕрыны бынатӕн уаг нал уыди. Ӕмӕ мӕгуыр адӕм фӕлыгъдысты, сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, Ӕххӕнгӕс ын сӕ ничи кодта. Мӕ дзы кӕмӕн уыди рвад Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны, кӕмӕн дзы чи уыди, мӕ сӕ сӕхимӕ ӕрбангом кодтой. Уыцы фарстатӕн рох кӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ цард цӕуы, мӕ афтӕ дис йӕхи. Бӕллӕх ферох вӕййы, мӕ та ногӕй ӕрцӕуы. Мӕ цӕмӕй уыцы бӕллӕх махӕн нӕ кӕстӕрыл нӕ цӕуа, уый тыххӕй уыдон дӕр зонын хъӕуы мӕ сӕ амонын хъӕуы. Битарты значит, Вячеслав тынг хорз ныхӕстӕ ракодта, уый тыххӕй мӕ абоны бонмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй махӕн нӕ фӕсивӕд иумӕ кусой Цӕгатмӕ Хуссар, мӕ сын фылдӕр ӕнтыса кӕрӕдзиуыл уонгӕйӕ, уый тыххӕй. Бирӕ хъуыддӕгтӕ кӕны, бирӕ хорз хабӕрттӕ кӕны, мӕ иннӕ кадджын Хуыцау ахӕм фадат раттӕд, ӕмӕ йӕ къухы бирӕ хорз хабӕрттӕ куыд бафта, уый тыххӕй. Кучиты Руслан раныхас кодта тынг хорз ныхӕстӕ не гъдӕутты мӕнӕ аивады тыххӕй, цӕмӕй ма сӕфой, ма рох уой, мӕ зӕрдӕм ма ивой. Мӕ тынг раст хъуыды загъта, ома мах сӕ сӕхи бар куы ауадзӕм, уӕддӕр ивдзысты, Фӕлӕ сӕ ивд рӕстырдӕм нӕ уыдзӕни. Уыдонӕн куы нӕ уа хистӕры амонд мӕ хистӕры уынаффӕ, уӕддӕр ивдзысты сӕ хабӕрттӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст хистӕр уынаффӕимӕ ӕмӕ хистӕр амондимӕ, амындимӕ уыдзысты сӕ фӕндӕгтӕ раст конд. Знон мах тезгъо кодтам изӕрӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ иу дӕсион сахатыл Цхинвалы центрыл. Мы бацыдыстӕм паркмӕ. Уӕллӕй, мӕ зӕрдӕ дзы барухс и. Уыйбӕрц фӕсивӕд куы федтон, сывӕллӕттӕ хъазгӕ, худгӕ, чи кафгӕ кӕны, чи фӕндырыл цӕгъды, чи цыдӕр велосипедтыл хъазы, мӕ иууылдӕр иронау дзурынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд сӕ мадӕлтӕн ӕмӕ сӕ фыдуӕттӕн чи сахуыр кӕны, уыдонӕн. Ӕфхӕргӕ никӕй кӕнын, мӕхи аххос дӕр дзы бирӕ и, фӕлӕ уын зӕгъын, Дзӕуджыхъӕуы Нӕ, Ӕрыдоны дӕр мӕ Алагиры дӕр уыйбӕрц ирон рӕсугъд ныхас нӕ фехъусдзынӕ. Уый у ӕрмӕст хистӕртӕй кӕнгӕ. Мӕ сымах уыцы амонд мӕ уыцы зонд куыд дӕттӕм, алчидӕр йӕ бынаты йӕ хӕдзары мидӕг уыцы хорзӕх не ппӕты дӕр уыд, уырдыгӕй уал райдайӕм. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, ахуыр дӕр никӕй кодтон. Фӕлӕ мын цы сывӕллӕттӕ и, Мӕскуыйы иуылдӕр райгуырдысты. Иронау сыгъдӕг дзурынц. Сӕ цот дӕр, уыдон дӕр никуы ахуыр кодтон, фӕлӕ Ирыстоны вӕййынц афӕдз мӕй ӕмӕ мӕймӕ рдӕг. Фӕлӕ сӕм уыцы ӕгъдау ис, ӕмӕ ӕппӕт фыццагдӕр иронау дзурынц. Хой сахуыр кодтой. Мӕ сыл дис фӕкӕнынц. Емӕ махмӕ хӕдзӕртты дӕр хой куыд кӕнӕм уыцы нулевой кълас. Уыцы гъдау нӕм уыд. Тыхӕй ахуыр кӕнын никӕй хъӕуы. Иу мдзӕвгӕ мӕм ис, мӕ дзы афтӕ фыст уыди, хатыр бакод, зӕй уырыссагау зӕгъдзынӕн. Махӕн нӕ хъӕуы уыди хистӕр Тембол, мӕнӕ Тырсгомӕй ам чи, уыдонӕй хорз хъуыды кӕндзысты, куырыхон лӕг. Мызӕгӕй ахӕм ныхас уыди. Уый ӕфхӕргӕ никӕй кодта, хъӕрныхас дӕр нӕ кодта. Не упрекал, не назидал, но слово меткого волшебник незримо к цели направлял. Мӕ къобӕй чидӕриддӕр рацыди мӕ тӕрсыгомӕй, Мӕ карӕнтӕ, мӕнӕ кӕстӕртӕ, уыдон тынг хорз зонынц ирон ӕгъдӕуттӕ. Ирон куывд цӕй номыл у, мӕ куыд мӕ цы хъӕлӕсӕй хъӕуы дзурын, уый дӕр ма ӕмбарынц иууылдӕр. Афтӕмӕй, значит, мах Мӕскуыйы стӕм, ӕмӕ Мӕскуыйы бирӕ адӕмтӕ и. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ махӕн нӕ диаспорӕ Ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕхсай дыккӕгӕм азӕй уым дӕн. Мӕхӕдӕг уыдтӕн бирӕ-бирӕ азты значит, сӕрдарӕй, бирӕ дзы фӕкуыстон, стӕй кӕстӕртӕ райдыдтой, ӕмӕ ныронг дӕр уыдонимӕ кусын. Мӕ бон сӕ ныууадзын нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ сын кӕм цыдӕр бацамон, кӕм сын историйы факт фӕзӕгъын, кӕм ӕгъдауы факт, культурӕйы факт, ӕмӕ уый сын тынг ӕххуыс кӕны. Хӕрзӕрӕджы уыди ахӕм хъуыддаг Мӕскуыйы, кӕцы йӕ зӕрдӕ барухс и. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕтӕм федтой, флешмоб, зӕгъгӕ, абон ныхӕстӕй ирон симд. Тӕккӕ центр Мӕскуыйы, Красной площади, уым куы расимдысты ирӕттӕ, мӕ сӕм бафтыдысты негртӕ, китайӕгтӕ, американ, американецтӕ. Чидӕриддӕр дзы уыди, нӕхъӕн, нӕхъӕн дзыллӕ кафын райдыдтой. Мӕ рӕсугъд ныв рацыди се ппӕты телевизионы каналтыл дӕр. Интернет рабон йедзаг у хёмӕй ӕмӕ кӕнӕ уыцы лайктӕй, ӕвӕццӕгӕн, нымӕцдӕр сын нал и уыйбӕрц. Кӕсынц ӕмӕ кӕсынц. Уый дӕр рӕсугъд у, уый дӕр ирон ӕгъдау у. Уый тыххӕй мӕ зӕрдӕхӕлар. Фыццаг уал лӕгӕн лӕгимӕ куы зонгӕ кӕнай, уӕд уал ын фыццаг дыууӕ хъарм ныхасы зӕгъ, бахудӕм дӕ зӕрдӕйӕ. Стӕй йӕхӕдӕг дӕр исты дзурдзӕни. Уыдон сты иу дӕр нӕ фыдыфыдӕлтӕ махӕн ӕвӕрд ӕгъдӕуттӕ. Культурӕ диссаджы хабар у. Рай равзӕрди цалдӕр мин размӕ азы. Фондз ӕхсӕз мӕйлы алы адӕмтӕ дӕр ӕфтыдтой цыдӕртӕ хорзӕй. Мӕ рабоне мах куы зӕгъӕм, цы у культурӕ, уӕд ын формулӕ нӕй. Фӕлӕ алчидӕр ӕз кой куы кӕнон, уӕд ӕз гыццыл бахъарм уыдзӕни. Зӕгъгӕ, лӕг хорз хабӕртты кой кӕна. Ӕмӕ махӕн нӕ культурӕ тынг бӕрзонд у. Иууылдӕр цымыдис кӕнынц. Ахӕм хъуыддаг уыди, мӕ фӕсарӕнты уыдтӕн, мӕ баззадыстӕм иу цалдӕр делегаци, 100 адӕймаг. Ӕмӕ дзы уыди президенттӕ, посолтӕ, банкиртӕ, чи нӕ уыд, ахӕм нӕ уыди. Ӕмӕ цыдӕр экспромтӕм скодтой. Мӕ дзы иу афтӕ, йе рдӕм йӕм иу ирон лӕг куы уаид. Мӕсты куы фӕци уыцы хъуыддаг иуылдӕр, уӕд ӕм бацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, ды та кӕцӕй зоныс ирон ӕгъдӕуттӕ? Ӕмӕ мын афтӕ, ӕз министр дӕн Казахстана, министр строительства Красиков Юрий Кириллович, мадам, на аэропортӕн йӕ бинойнаг ирон у. Мадам сӕ сирон кодта, иууылдӕр мадам ӕгъдӕуттӕ иууылдӕр зонӕм, мадам уыдон уыцы ӕгъдӕуттӕ рӕсугъддӕр ӕз никуы федтон. Мах ам куы вӕййӕм Ирыстоны, Ирыстоны куы вӕййӕм Цӕгаты, Хуссары, уӕд нӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма ну, культурӕ ис мӕ ис, фӕлӕ иннӕ рӕттӕм куы ацӕуӕм, уӕд сын уже иннӕтимӕ бабарӕн вӕййы. Мӕ ӕрмӕст уӕд райдайӕм ӕмбарын, цы хӕзна нӕм и, уый. Мӕн нойсӕфт куы никуы уа, уыцы хорзӕх нӕ уӕд. Абон та мӕнӕ тӕрхон рахӕссӕм мах, иунӕг кадджын Хуыцауӕн Уастырджи ахӕм уавӕр раттӕд, ӕмӕ сымах хъусгӕ куыд фӕкӕнӕм, стӕй ма сыл архайд дӕр куыд фӕкӕнӕм, ӕмӕ сӕ нӕ кӕстӕртӕ та уынгӕ куыд фӕкӕной, уыцы амонд не ппӕты дӕр уӕд. Бузныг. Стыр бузныг, Умар. Ныхасы бар Иры Стыр Ныхасы мыггӕгты комитеты сӕрдар Ӕгкацаты Вячеславӕн. Абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ирон адӕм. Абоны бӕрӕгбоны хорзӕх, райсомы бӕрӕгбоны хорзӕх не ппӕтӕн дӕр уыдон сты бӕрӕгбӕттӕ, ӕмӕ сыл мах кӕддӕриддӕр цин кӕнӕм ӕмӕ сыл сӕ хъуыды кӕнӕм. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы мыггӕгты ныхасы куыст куыд зонут, афтӕ бындуронӕй баст у ирон адӕмы сомбон. Абон дуджы йӕ рӕзты фӕндагыл цы негативон фӕзындтӕ ӕмӕ цӕлхдуртӕ фӕзынынц, уыдон аиуварс кӕныныл. Ацы куысты равӕрд арӕзт цӕуы ирон адӕмы съездты амындтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд абоны дуджы фӕзындтытӕ фылдӕр хатт здӕхт вӕййынц нымӕцӕй чысыл адӕмты ныхмӕ. Уыдон интерес нӕ ницӕмӕ дары цивилизацион. Абон куыд зӕгъынц, глобализацион процесс ӕппӕт дунейыл таугӕйӕ. Ацы хъуыдытӕй мӕ ныхас райдыдтон, цӕмӕй зӕгъон, куыд зын у абоны дуджы ирон адӕмы хуызӕн, нӕмӕ сӕ чысыл адӕмыхӕттытӕн сӕхи бахъахъхъӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ алыварс цы адӕмтӕ цӕрынц, уыдонӕй уӕлдай мах ацы цивилизацийы афтӕ уымӕ зӕгъгӕ у, къӕсӕрӕй басанчъех кодтам. Ӕмӕ уый та у сӕфты фӕндаг. Иу адӕймӕгтӕн, иугай адӕймӕгтӕн нӕ, фӕлӕ нацийӕн ӕнӕхъӕнӕй. Ацы уӕззау уавӕр хынцгӕ мах архайӕм нӕ комитеты куыст рацаразын афтӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм иннӕ адӕмтӕй нӕ цы хицӕн кӕны, уыцы миниуджытӕ, национ ӕмбарындзинад, ӕвзаг, ӕгъдау, фыдӕлты кад, культурӕ, уый хынцгӕйӕ, Ирыстон ныхасы ӕхсӕзӕм съезды уынаффӕмӕ гӕсгӕ аздӕхта ирон мыггӕгты хсӕн куыст рапарахат кӕнынмӕ ӕмӕ расидти мыггӕгты мидӕг ӕнгом кӕныны куыст фӕхуыздӕр кӕнын. Ирон адӕмы бындур сты мыггӕгтӕ. Уыдон сты ирон кад, ирон фарн, ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг, ирон национ бындурхӕсджытӕ. Алы ирон адӕймагӕн йӕ хӕс у йӕ фыды хӕдзары цы рӕсугъд ӕгъдау федта, уый сыгъдӕгӕй, рӕсугъдӕй кӕстӕртӕм раттын, бауарзын сын ӕй кӕнын. Ирон адӕмы тыхст фарстатӕ сты фыццаджыдӕр нӕ кӕстӕрты фидӕн. Уыимӕ ӕвзаг, ӕгъдау, иудзинад ӕмӕ уыцы хабӕрттӕй хъуамӕ цӕуой хӕдзарӕй, мыггагӕй. Нӕ кӕстӕртӕн ныр рӕстӕджы ис тынг бирӕ зондамонджытӕ. Нӕ кӕстӕртӕн. Мах сахуыр стӕм уынджы, фӕлӕ нӕ Ӕрдоны цардыстӕм, Хъӕдгӕрон цардыстӕм, мӕ уынджы сахуыр схъомыл стӕм, фӕлӕ нӕ уынджы фӕрӕдийын никуы ничи бауагътаид. Фӕлӕ ныр ныры кӕстӕртӕн интернет дӕр фаг у мастӕн. Ныхасы хӕс у ныхасы, мыггаджы ныхасы хӕс у бинонтӕн баххуыс кӕнын, кӕстӕрты раст фӕндагыл сӕвӕрынӕн. Уыцы куыст хорз кӕй къухы бафтыди, уыцы мыггӕгтӕм хауынц Цӕлыккатӕ, Багатӕ, Биастӕ, Гӕбӕратӕ, Лазартӕ, Зӕнджиатӕ, Хугатӕ, Уырымтӕ, Агънатӕ. Ацы номхыгъдмӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕн ис тынг дард. Сӕ минӕвӕрттӕ ам мӕнӕ не хсӕн бадынц ӕмӕ алчидӕр уӕ зоны, йӕ фарсмӕ чи у, кӕдӕм сӕ мыггаджы ныхас ис, уӕд уыдон хӕйрӕджытӕ кусгӕ кӕнынц. Адӕм ӕдӕппӕтӕй ирон мыггӕгтӕ Гаглойты Зинӕйы нымадмӕ гӕсгӕ сты минӕй фылдӕр. Мӕ ӕртӕккӕ уӕм алкӕмӕн дӕр уыцы чиныг ӕрхаудта, ног джиппе рауагътой, стыр бузныг сын чи йыл бацархайдта, уыдонӕн. Ӕмӕ йӕ зонат, минӕй фылдӕр сты, уымӕн дзы дыууӕ минӕй фылдӕр сты, фӕлӕ сӕм афтӕ куы ркӕсай, уӕд дзы минӕй фылдӕр иннӕтӕ уже нал сты, уыцы мыггӕгтӕ. Ӕмӕ мыггаджы ныхӕстӕ уыдоны хсӕн ис 130 мыггагмӕ ввахс. Афтӕ кӕмӕ тынгдӕр кусы, кӕмӕ къаддӕр. Абон Уанел нӕ ныхас сӕр у иудзинад. Иу хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн. Мыггаджы, мыггаджы ныхӕстимӕ куы фӕныхас кӕнӕм, уӕд мӕм диссаг фӕкӕсы. Уӕд цыма дихгонд никуы уыдыстӕм, афтӕ у. Паддзахад адих кӕнынц, сӕ арӕнтыл сын ӕвӕрынц арӕнхъахъхъӕнджытӕ, фӕлӕ ирон мыггаг ӕмзонд куы уа, уӕд ын адих кӕнӕн куыд ис? Никуыд. Цӕмӕй адих уӕм, уымӕ чидӕртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ хъуамӕ уӕм къӕрцхъус. Афтӕ рауайы мӕ знаг не хсӕн вӕййы. Нӕ сывӕллоны, йӕ сывӕллоны ирон ӕвзаджы урокмӕ чи нӕ уадзы, рӕвдауӕндоны, скъолайы, уыцы ныййарӕг худинаг кӕны канд йӕхи нӕ, фӕлӕ мыггаджы дӕр. Сывӕллоны та уадзы ӕнӕфидӕн. Мыггӕгты ныхас хъуамӕ алыгъуызон мадзӕлттӕй архайа, цӕмӕй йӕ туг чи нал зоны, ӕндӕр бӕстӕтӕм чи адзӕгъӕл, уыдоны фӕстӕмӕ раздаха. Махмӕ уӕлдӕйттӕ нӕй. Хъӕздыгдзинадыл чи фӕхӕст вӕййы, уыдон та сӕ мыггагмӕ ӕркӕсӕнт, ма йӕ рох кӕнӕнт, ӕндӕр ӕрвадӕлтӕ сын нӕй, ӕмӕ сӕ ой сӕ зӕрдыл кӕддӕриддӕр хъуамӕ дарой. Стыр ныхас аразы алыгъуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй алы мыггаджы дӕр арӕзт ӕрцӕуа мыггаджы ныхас. Хӕрзӕрӕджы Кучиты Русланы хъӕппӕрисӕй ӕмбырд ӕрцыдысты мыггӕгты ныхӕсты хистӕртӕ. Уым ныхас цыд мыггӕгты институт, институты кад бӕрзонддӕр куыд сисӕм, ууыл. Арӕзт ӕрцыди мыггаджы ныхӕстӕн сӕ хистӕрты ныхас. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ куыст араздзӕн стыр ныхас. Уымӕ, уымӕн ӕмӕ мыггаг у адӕмы нгомдзинад ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарыны бындур. Уымӕ гӕсгӕ ацы куыстмӕ ӕмбӕлы махӕй алкӕй дӕр йе ргом аздахын. Мӕсыг саразын раджы дӕр ӕмӕ ныр дӕр ӕнцон хъуыддаг никуы уыди. Фӕлӕ иннӕ хорз хъуыддӕгтӕй уӕлдай ма уый сӕ къухы бафтыди Лазартӕй, Лазартӕн, Цӕлыккатӕн, Цӕллагкатӕн. Абон, абон сӕ мыггаджы куывдимӕ Цӕллагкатӕй ам мӕнӕ Артурин дӕр дзы никӕй уынын ис, мӕ сӕ мыггаджы куывд ис мӕ бӕрзкуывдонд. Алыккатӕ сцалцӕг кодтой ӕнӕмӕлгӕ Алыккаты Хазбийы зӕппаз, уый дӕр стыр хъуыддаг бакодтой. Гӕбӕратӕ сарӕзтой цыппар ӕйчызӕгӕ цыртдзӕвӕн Ирыстоны сгуыхт адӕм адӕмӕн. Уый тынг цыбырӕй куы дзурон, уӕд Багаты мыггаджы тыххӕй куы нӕ зӕгъон, уыдон фарон ӕнӕмӕлгӕ полчы, уыцы ӕнӕмӕлгӕ полк чи у, уый у уырыссагау бессмертный полк. Ӕз та йӕ цӕмӕндӕр мӕнмӕ хуыздӕр кӕсы уый парад бессмертных. Уый Омскы чи рхъуыды кодта, уый афтӕ зӕгъы, мӕнӕ хӕсты, фыдӕлты хӕсты заман чи фесӕфтис, уыдоны кой кодта. Мӕ дзы чи хӕцыди, уыдоны кой кодта. Фӕлӕ махыл цалынмӕ цал хӕсты рцыди, ӕмӕ уыдон чи, уым чи фесӕфти, чи дзы нӕ фесӕфти, гасӕй чи аирвӕзтис ӕмӕ йӕ уд чи радта, уый дӕр хъуамӕ уа бессмертный, ӕнӕмӕлгӕ хъуамӕ уа. Уымӕн йӕ ном хъуамӕ рох ма уа, ма мах уыдӕттӕ хъуамӕ уыдӕтты кой хъуамӕ ма азивӕг кӕнӕм кӕнынмӕ. Мӕнӕ мӕ размӕ чи дзырдта, уыцы уӕззау нывтӕ чи сныв кодта йӕ ныхасӕй, уыдонмӕ дӕр хъусын зын уыди, фӕлӕ сӕ фӕразын хъуыди, мӕ сын мах кӕмдӕриддӕр сӕ ном куыд арӕм, уый. Мӕ Багатӕ фарон рахастой 240 сурӕты рахастой. Фӕлӕ уыдон дынджыр мыггаг сты, мӕ ацы аз та рахастой 430 сурӕты рахастой, мӕ сӕ хастой 10-15 аздзыд сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ куы хӕссой, уӕд уыдон мыггаг иудзинадӕн сты. Ӕмӕ сӕ иннӕ мыггӕгтӕ дӕр фӕзмынынц. Алы мыггаг дӕр йӕ отчеты бон куы рбацӕуы, отчет куы фӕкӕны, мыггаджы ныхас кӕмӕй уыдон, уӕд сӕ сӕ хъуыддӕгты кой куы фӕкӕнынц, уӕд вӕййы сахаты рдӕг, сахат дӕр фӕдзурынц хаттӕй-хатт, афтӕ дӕр уыдис мӕнӕ. Мӕсыг самайын дӕр мӕ кӕцыфӕнды иумӕйаг хъуыддӕгты адӕм ӕмзонд куы нӕ уой, уӕд ницы скӕндзысты. Уымӕ та сӕ хъуамӕ сразӕнгард кӕна мыггаджы ныхас. Абон ам чи ис, чи стӕм, ирон адӕмӕй, ӕмӕ мыггаджы ныхас чи нӕма сарӕзта, ахъуыды кӕнӕд, мӕ бацархайӕд мыггаджы ныхас кӕнынӕн. Ой мын мах стыр ныхасы номӕй уын уыцы хъуыды зӕгъӕм. Уӕ кӕстӕрты хъӕуы абон. Сымахӕн та у кады хос. Кӕд искӕмӕ фӕкӕсын хъӕуа, кӕнӕ ӕндӕр фарстатӕ уа, уӕд та бафси стыр ныхасмӕ. Стыр бузныг, уӕ фарнӕй Ирыстон уӕлахиз уӕд. Бузныг. Ныхасы бар Джиоты Муратӕн. Уӕ бонтӕ хорз, уӕздан алайнаг адӕм! Уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын абоны стыр ӕмбырды тыххӕй, мӕ сомы бӕрӕгбоны нысытӕн. Бӕрӕгбон тӕумӕ рӕсугъд мӕ хорз сты, мӕ адӕймагӕн фӕйн байдайы башин кӕнын, шейн бантысти, хӕу йӕ сӕст куы хӕссауӕд. Фӕлӕ ма бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдайдӕр ахуызӕн ӕмбырды, лӕг ахъуыды кӕнын байдайы, шы проблемӕтӕ ма йын ис, мӕ разы хӕст кӕйнаг ноджы шиуиси. Мӕнӕ ирон адӕмы раз бирӕ проблемӕтӕ и. Ирыстонӕн ма ис бирӕ фарстатӕ кӕстӕрты журинаг ӕмӕ сӕ жургӕ дӕр кӕнӕм. Ирон адӕм куы фӕкувынц, уӕд-иу фӕкуывтой зуӕрттӕн, зӕдтӕм, Мӕздӕгӕй Гуджаретмӕ. Уымӕ Ирыстонӕй йӕ иу къуымӕй иннӕ къуыммӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн фӕстаг азты рауадис, мӕ ирон зуӕрттӕн Тырсыйӕ Триалеты хӕхтӕм ирон адӕмӕй табугӕнӕг сабимӕ нал ссӕуы. Уый та уый тыххӕй у, ӕмӕ гуырдзиаг хицауад ахӕм политикӕ уарзы ӕмӕ ирӕттӕн нал и уырдӕм бацӕуӕн. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий ныхас абон ракодта Тырсыгомы кой. Мӕ размӕ раныхасгӕнджытӕ дӕр цалдӕр уже ской кодтой Тырсыгомы тыххӕй. Мӕ уый та ууыл дзурӕг у, мӕнӕн хайсагӕй дӕр кӕй у тынг ахсджиаг фарст. Мӕ дзурын дӕр кӕй хъӕуы, мӕн хъуыды дӕр кӕй хъӕуы, дарддӕр куыд уыджыни цас фарст ууыл дӕр. Ӕз бирӕ нӕ зурджынӕн, мӕн фӕнды просто конкретонӕй дӕр зӕгъун, шишауе ӕмӕ шиис Тырсыгом Къобе фӕзуаты ӕмӕ Хъобаны комы, Къобе комы абон. Гуырдзыстоны хицауад фӕстаг азты декларировать кӕны Уӕрӕсейы граждантӕн, Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн сӕрибарӕй ӕнӕвизӕйон басыд Гуырдзыстонмӕ. Сӕмӕ Гуырдзыстон курорттӕ фылдӕр адӕм сӕуа, Гуырдзыстоны ресторантӕ фылдӕр адӕм сӕуа Уӕрӕсейы. Фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ хауы Тырсыгом, Къоб ӕмӕ Къобы комӕй цы ирон адӕм рацыди, уыдонмӕ. Фӕстаг азты уыцы адӕмӕй йӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ чи ссыди, йӕ фыдӕлты кувӕндӕттӕ кӕнӕ йӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕ кӕй фӕнды фен, уыдонӕн гуырдзиаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕ паспорттӕ ӕвӕрынц стъамптӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ здахынц. Мӕнмӕ ис ӕнӕхъӕн состауы паспорттӕ, мӕнӕ афтӕ штамп сӕвӕрын байдайынц, уый нысан кӕны, ас адӕймагӕн Гуырдзыстонмӕ басӕмыны бар кӕй нӕй. Уӕзгӕ нӕ кӕнынц канд ахӕмтӕ нӕй, кӕстӕр Тырсыгомы схъомыл сты кӕнӕ райгуырдысты, фӕлӕ уырдыгӕй рацӕугӕ цы мыггӕгтӕ сты. Мӕ уыдон та цалдӕр дӕсгай мыггӕгтӕ сты. Уыцы минӕвӕртты ӕппындӕр уыдӕм нал уадзынц. Мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ фӕстаг азты мах бӕлвырдӕй нӕ зонӕм Сысӕвы усы кӕмтты. Мӕ истори та куыд зоны, афтӕмӕй Тырсыгом, Къоб ирон адӕмӕй сӕ хуыдтой. Къобы ком уыдысты Ирыстоны хӕйттӕ. Ӕрмӕстдӕр дыууӕ факты зӕгъдзӕн, Уӕрӕсейы паддзахады рӕстӕджы 1840 азы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдис административон ӕгъдауӕй Осетинский округ, Ирон округ. Мӕ скондмӕ баконд ссыд нӕ Хуссар Ирыстон. Мӕ центр, ома администраци бадти Къосеты. Къосет та ис Душеты районы военно-грузинской дороге. Ома уӕды рӕстӕджы Къосет нымад уыди Хуссар Ирыстонӕн йӕ центрыл. 1910 азы Хуссар Ирыстоны фӕллойгӕнджытӕ ӕрфыстой меморандум Ленины номыл, ме арвыстой Мӕскуымӕ, мӕ уым Тырсыгом ӕмӕ Къобы комӕй ӕртӕ адӕймаджы ӕрфыстой сӕ къухтӕ сӕ адӕмы номӕй. Дон фыццӕгӕм азы Советты хицауад куы ӕрбалӕуди Хуссар Ирыстоны, уӕд Тырсы мӕ Къобы уыди хисӕр райком. Хаудта Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕлӕ стӕй большевиктӕ афтӕ сарӕзтой, ӕмӕ ирон адӕмы хъуыды нӕ бафӕрсгӕйӕ, уыцы кӕмттӕ радтой Гуырдзыстонӕн. Мӕ Гуырдзыстоны хицауад та, большевиктӕ сты, демократтӕ сты, чифӕнды ма уӕд, уагътой ахӕм политикӕ, ахӕм националон политикӕ, цӕмӕй цъусгай ирон адӕм сӕ фыдӕлты уӕзгуытӕ ныууагътаиккой мӕ хуыздӕр сӕрдагурӕг фӕсыдаиккой, фӕлыгъдаиккой. Ӕвӕццӕгӕн ам сдзагъдӕртӕ сӕ фылдӕр зонынц профессор Калойты Борисы чиныг «Осетине Восточной Осетии и районов Грузии». Мӕ уырдӕм куы ркӕсай, уӕд ӕрмӕстдӕр ахӕм бӕрӕг вӕййы байдайы ӕртынӕм, фӕнджайӕм азты ӕмӕ ӕстӕм азты, куыд къаддӕрӕй-къаддӕр кодта ирон адӕмы нымӕц хӕусы кӕмтты. Мӕ нӕ сӕм фӕстӕмӕ томаджы чи баззад, уыдон дӕр сырд ӕрцыдысты ӕмӕ ссардтой сӕрӕнуат Уӕрӕсейы Федерацийы фылдӕр Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ уыдон кӕстӕртӕн абон афтӕ рауадис, ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ, сӕ фыдыбӕстӕ сси дард сӕгӕлон бӕстӕ, босӕн сын ӕм нал ис. Медицинӕйы уый цӕхӕг нӕ зонынц, мах куыддӕртӕ кӕм фӕсарӕйнаг специалистты фӕрцы куыддӕртӕ базонын байдӕм, уӕддӕр мӕнӕн иу цалдӕр азы размӕ Евросоюзы представитель афтӕ зӕгъы, да, там исторические памятники используются не по назначению. Ныхасыл мах хъуыды кодтам, что это значит не по назначению. Мӕнӕ нӕ республикӕйы президент махӕн Женевайы дискуссияты Хуссар Ирыстоны делегаци вӕййы, уыдонӕн нӕ разы кӕддӕриддӕр ӕвӕрыс, ӕмӕ ацы фарст мах алхатт дӕр рӕгъмӕ хӕссӕм, алхатт дӕр йӕ кой кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ домдтам уыцы дискусситы хайад исынц ООН, ОБСЕ ӕмӕ Евросоюзы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй бацӕуой уыцы комтӕ, кӕмттӕм, иумӕ Цӕгат Ирыстоны цы организаци Дарьял Ургеросаг адӕмимӕ иумӕ ӕмӕ феной сыджысӕры. Мӕ афтӕ рауади, мӕ фарон мӕ Хъазбеги поселок ныццыдысты, мӕ сӕ урге дарддӕр гуырдзы хицауад ничердӕм уагътой къахсӕф дӕр. Стӕй та уӕддӕр дыккаг хатт сентябры ныццыдысты. Мӕ уӕд уыдысты Тырсыгомы дӕр. Хенджысы федтой, уый не схъӕр, нӕ загътой. Мах сӕ фӕрсӕм Женевайы разурутӕ, кӕд уыдыстут, ӕддис уыди федтой. Нӕ загътой. Мӕ уымӕй мах сарӕзтам ахӕм хатдзӕг, что, значит, ахӕм цыдӕртӕджы федтой, кӕсыты сӕ журын не сфӕндыди. Алчидӕр ӕй зоны, уыдон сты Гуырдзыстоны, варсмӕ Гуырдзыстоны цӕркъузойтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр зонӕм, что ирон хӕдзӕрттӕй Гуырдзыйы фыййӕуттӕ кӕстӕр сӕ фосурдӕм басгарынц, аразынц хатыр бакӕнут скъӕттӕ. Нӕ уӕлмӕрдтӕ пырх кӕнынц. Ирон адӕммӕ уымӕй карздӕр ӕлгъыст нӕ уыди, мӕ нӕ мӕрдты хурмӕ куы ракалдтаид. Мӕ уыдон гуырдзытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ ирон уӕлмӕрдты дӕр ныппырх кодтой, сӕ дуртӕ сын аластой ӕмӕ зӕппӕдзты уӕлмӕрдты се ссардтой сӕры кӕхстӕ, хӕдон ирон мӕртымбыл кодтой. Ӕмӕ сын сӕхӕг ахӕм сарӕзтой скълеп хуызӕн, мӕ ӕфсӕйнаг решеткӕй фӕстӕ хӕуды сывӕрдтой. Интернет ошеневи алкӕмӕн дӕр ӕ бон у мӕ фена. Вот. مثلا мах Женевайы загътам, что хӕумӕ фыддӕр оскорбление. Хӕмӕй косчувственный хъуыддаг дӕр сымахӕн уӕ бон ницы уыд ирон адӕмӕн ӕрхъуыды кӕнын. Стӕй ма уый дӕр хынцын хъӕуы мӕ Тырсыгомӕн кӕй ис стыр стратегион нысаниуӕг. Иронау куыд фӕзоны, сур кау бацыди Цӕгатмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн. Мӕ цы военный объекттӕ, уыдон дӕр ничи зоны. Мӕ мӕн уый зӕгъын фӕнды, мӕ махӕн ацы проблемӕ у тынг ахсджиаг, мӕ хъуамӕ алы уровень дӕр дзурӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ абон ӕмбырд дӕр бахатджын ис дунеон ӕхсӕнадмӕ дӕр, цӕмӕй йӕ хъус ӕрдара хӕсы фарстмӕ, кӕцы ран цӕуынц комкоммӕ дӕр хӕлд адӕймаджы бартӕ. Ноджы ма иу хатт зӕгъын, Уырысы ӕмбӕстӕгтӕн Гуырдзыстонмӕ ис ӕнӕвизӕйӕ бацӕуыны бар, фӕлӕ уыцы мыггӕгтӕ чи сты, уыцы хъӕрӕсе, уыдонӕн бар нӕй. Значит, идет дискриминация этих граждан Российской Федерации. Мӕнӕ куыд фӕзынд, то есть в отношении них используют власти Грузии двойные стандарты, фӕлӕ хъыгагӕн, Европа Гуырдзийы фылдӕр уарзы махӕй ӕмӕ уыдӕттӕ нӕ хаты. Фӕлӕ ноджыдӕр ӕвӕццӕгӕн мах хъуамӕ бахатӕм, ӕмӕ ацы фарст у нӕ иумиаг национ ӕмӕ рох макуы баззайа. Уый ӕппӕт сӕрӕмон дӕр бирӕ уӕд, сӕрӕмон дзӕбӕхдӕр уӕд. Бузныг, Мурат. Ацы ацы фарста, ацы фарста тынг ахсджиаг у, Тырсыгомы фарста, Къобы фарста. Бӕстон ныхасыл кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ма ацы хъуыдытӕм иу гыццыл бафтаудзӕн Сӕлбиты Гайырбег. Хорз адӕм, Уӕ фарн бирӕ. Уӕ хӕрзтыл Хуыцауы фӕдзӕхстӕй бирӕ хӕрзтӕ бафтӕд. Мӕхӕдӕг дӕн Къобы гуырд. Къобы суадоны хсад Сӕлбиты Гайтойы фырт Гайырбег. Хъыгагӕн мын уыцы суадонӕй мӕ суӕрттӕй нуазыны бар нал и. Нал ис бар мӕ фыдӕлты кувӕндӕттӕм цӕуын, стӕй мӕ фыдӕлты уӕлмӕрдтӕм. Бонӕй-бонмӕ мӕ хуызӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зонны, сымах раздзурын аккаг нӕ дӕн, фӕлӕ уӕ курын, мӕ цыбыр дзырд мын бафӕразут. Зын ныхас ӕнцон кӕнын нӕу, мӕ уал мын гыццыл мӕнӕ хӕларзӕрдӕ ныхӕстӕ кӕн бауадзут, цин ныхӕстӕ. Цы и мӕ зӕрдӕ раарфӕ кӕнын, мӕнӕ ацы галуан чи скодта, мӕнӕ ацы бынаты нӕ чи рымбырд кодта, аивады кусджытӕн, мӕнӕ ам чи кусдзӕн, уыдонӕн амондхӕссӕг куыд уа, ӕмӕ дзы бынаты хицау дӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ фыдбылыз хъахъхъӕнӕг уӕд. Уой фӕдыл мӕнӕн ӕмӕ ме мзонд адӕмӕн мӕнӕ иу хъуыды фӕзынди мӕ мӕнӕ афтӕ скодта. Мӕнӕ ам ацы нывыл, ацы театр, рагон театры пырх кӕнӕ ма уыди, уӕд хъуыстгонд актертӕ дзы уыди ӕмӕ дзы иу уыди Туаты Жураб, мӕ номӕвӕрӕг, Къобаг. Ӕмӕ иумийагӕй Тӕбӕхсӕуты Балоимӕ мӕнӕ 59 азы кино «Сын Иристона» ом хъазыдысты. Мӕ ёсы ныв скодтон, мӕ афтӕ срӕсугъд кодтон, ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы балӕвар кӕнын. Махырдӕм дӕр равдис. Мӕ зӕрдӕ ис балӕвар кӕнын. Мӕнӕ ацы галуанӕн чи дзы у, чи дзы арӕхсы, мӕ дзы чи у хицау, нӕ зоны, мӕнӕ мын Роберт баххуыс кӕндзӕн уыцы фарстатӕн. Тамерлан ами? Мӕнӕ ацы ныв. Къобы райгуырдысты, схъомыл сты, стӕй сӕ царды бонтӕ мӕнӕ ам Хуссары фервыстой. Мӕ ма уый цы амоны? Мӕнӕ мах комы адӕм куыд фидар баст сты Хуссаримӕ ӕмӕ Цӕгатимӕ дӕр. Нӕ уый дзы бирӕ ӕвдисӕнтӕ сты, фӕлӕ ма дзы мӕнӕ иу. Мӕ мӕнӕ йӕ къам ам искуы къулы куы уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Уадз ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ ном хъуыды кӕнын кӕной. Ме ннӕ лӕвар та йӕ федтат, райдыдтон ӕй кӕнын, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ бахӕцӕн. Кӕд рӕдийын, уӕд мын ӕй хатыр бакӕнут. Мӕнӕ цы дзырдтон, мӕнӕ ацы чиныг. Нӕхи тырсыйаг Кокайты Тотраз ӕрӕмбырд кодта, цыдӕриддӕр ӕрмӕджытӕ ис фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ, фӕсарӕйнаг бӕлццӕттӕ, Къобы чи уыди, Тырсы, Хъуды комы чи уыди, мӕ сӕхи цӕстӕй цы фестой ӕстӕсӕм ӕнусы мӕ абоны бонмӕ, уыдӕттӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд кодтой мӕ сӕ ацы чиныджы раргом кодтой. Ацы чиныджы ма стыр бузныг дӕн, мӕнӕ ам ис, зӕгъгӕ мын загътой Гаглойты Юрий. Ӕмӕ ӕркастӕн йӕ разныхасмӕ, мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, уый та Гуырдзыйы архивтӕй. Бирӕ, бирӕ ӕрмӕджытӕ ракъахта, кӕцытӕ амонынц, уыцы зӕххыты кӕддӕриддӕр цардысты ирӕттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ам, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, написано пером не вырубишь пером. Ам фидаргонд сты уыцы хабӕрттӕ, мӕнӕ ацы чингуыты. Ӕмӕ мӕнӕ рӕстцӕуджытӕн сӕ балӕвар кӕнӕм, цӕмӕй Эр Тотраз куыд загъта Кокайты йӕхӕдӕг, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой уыцы фарстат. Ну, ӕппӕтфаг нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ Кучиты Руслан ӕмӕ Бибылты Толикӕн мӕнӕ ацы чингуытӕ балӕвар кӕнын. Гыццыл нын зӕгъӕм уа ӕрнӕ фынджы бадт куыд вӕййы, раздӕр-иу зианы хабар ӕви зыны хабар ракӕн, стӕй та цинтӕ фӕкӕнынц. Мӕнӕн гыццыл ӕндӕрхуызӕй рамӕн бахатыр кӕн. Ӕрмӕ нӕ зын уавӕрты тыххӕй дӕр гыццыл аныхас кӕнӕм. Ну, раарфӕ кӕнын ма хъӕуы мӕнӕ Роберты, Гаглойты Робертӕн, стӕй мӕнӕ Хуссар Цӕгаты ныхасӕн. Уый фӕдыл мӕнӕ уыдон ӕрхъуыды кодтой, ма абон ацы фембӕлд махӕн куыд вазыгджын у, цӕй фӕдыл вазыгджын у, фехъуыстай, мах абон хицӕн номӕй, хицӕн делегаттӕй Къоптырсы мӕ Хъудыкомӕй ӕрбацыдыстӕм, ма ам стӕм ӕвдисӕн сымах ӕхсӕн. Ой, у стыр хъуыддаг, уымӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Бибылты Толик куыд загъта, Ангела Меркель, дам, биноклӕй кӕсы ортӕ уыцырдыгӕй, фӕлӕ ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, ортӕ Амырыкӕй дӕр, Трамп дӕр кӕсы ардӕм ӕмӕ йӕ уыны, мӕнӕ ам, Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны, нӕхи Ирыстоны, иууылдӕр ирон адӕм рымбырд сты, мӕ се хсӕн мӕнӕ уыцы делегаттӕ дӕр ис, кӕцы йафынц ӕфхӕрд гуырдзыйӕ, сӕ марионеткӕтӕй. Уый дӕр сӕм уыцы ныхас дӕр сӕм бахъардзӕн, мӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыддаг у, мӕ рӕствӕндаг у, мӕ хорз хъуыды у. Стыр бузныг дӕн Робертӕй, мӕ мӕнӕ чи бацархайдта уыцы фарстадыл, мӕнӕм чи фӕхуыдта, уыдонӕй. Стыр арфӕ сын кӕнын. Ага. Ныр, ну, загътон ӕй, мӕ разӕй дӕр ӕй бирӕ цы фхӕрдтӕ ййафӕм, уыдон бирӕ радзырдтой. Фӕлӕ ма гыццыл ма йыл цы бафтауын мӕ зӕрдӕйы. Ныхас фӕзӕгъӕм, ныхасы гъдау рагон нӕртон адӕмӕй рацыди. Уый ӕнӕ алчи дӕр зоны ныхасы гъдау. Ма Ермана Къоп, Тырсыхъомы дӕсмӕссӕдз хъӕуӕй фылдӕр афтӕ баззадысты, ӕмӕ алы хъӕуы астӕуӕй дӕр нӕ бауырнӕд уа, Ныхасы дуртӕ куыд лӕууыдысты, афтӕ лӕууынц. Ныхасы хъӕуы астӕу ӕрыгъдаумӕ гӕсгӕ, фӕлӕ афтид сты, сӕ бардарӕгӕн сӕм бацӕуыны бар нӕй. Уый дын нӕ ныхасы дурты кой. Уӕдӕ нӕ кувӕндӕтты хабар. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дардмӕ хъуысы Таранджелосы кувӕндоны кой. Дардмӕ хъуысы уый, уымӕн ӕмӕ йӕ зонут, йӕ равзӕрд цӕмӕй уыди. Фыццаг цӕссыг Хуыцауӕн Хёсы кувӕндон равзӕрди, ӕмӕ йӕм йӕ лӕггадгӕнджыты нӕ уадзынц хӕстӕг. Хӕстӕг ӕм нӕ уадзынц, уымӕн та йӕ конд куыд уыди, кӕддӕр, дам, хистӕртӕй афтӕ фехъуыстон, йӕ дуар бакӕнын никӕйы бон уыди. Ас лӕгӕн дӕр, дам, йӕ дуар бакӕнын йӕ бон нӕ уыди. Фӕлӕ, дам, уалдзӕджы хъуыды кодтой ӕмӕ сын иу дӕсны афтӕ, мӕнӕ, дам, ноггуырды, сыгъдӕг, дам, чи у, удӕй уый, дам, бакӕнут мӕ, дам, ӕй ӕнцонӕй бакӕндзӕн. Мӕ афтӕ бакодтой, мӕ ӕнцонӕй бакодтой. Абоны бонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕй нын бацӕуын уырдӕм, ахӕм сыгъдӕг уд нӕм нал и, ӕви уымӕн нал бӕззӕм, цӕмӕй нӕ кувӕндонмӕ бацӕуӕм. Ахӕм уавӕрты ййафӕм. Дыккаг та уӕдӕ Къобы Уастырджи дӕр, Къобы зылды сӕйраг кувӕндон. Къобы зылд дӕр Дыгургоммӕ, хуссарӕй цӕгатмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм кувӕг лӕг нӕй, йӕ кувинӕгтӕ куы кувы мӕ чи нӕ бафӕдзӕхсы, йӕ бинонты, йӕ кӕстӕрты, йӕ алыварс чи Къобы Уастырджийыл. Уый дӕр суанг, дам, Уырысы паддзах дӕр йӕ рӕзты куы фӕцыди, уӕд, дам-иу ӕрлӕууыди ӕмӕ, дам, йӕ худ систа ӕмӕ, дам, ӕм скуывта. Ахӕм бӕрзонд ном уыди Къобы Уастырджийӕн дӕр. Къаддӕр кад нӕ уыди, уӕдӕ Бӕрзыфцӕджы Хъуды комы уӕлвӕзты дзуӕрттӕн. Уыдон та, дам, бур дуры уд бауагътой. Уыдысты царддӕттӕг ӕмӕ хӕрзцардаудӕг. Ӕнӕ уыдонӕй нӕ райсом бон нӕ аив куыд уыдзӕн, уый мӕнӕн зын зӕгъӕн у. Мӕнӕ ма гыццыл рохуаты мӕ фӕци Таранджелосы. табу йын уӕд йӕ ном кодтон, уӕд Ирыстоны фынг ӕртӕ къахыл фидар лӕууы. Мӕ дзы иу къах куы айсай, уӕд дзой-дзойы уавӕры бахаудзӕн. Ӕрӕзы кувӕндӕттӕн рафтӕ у Реком, Таранджелос, Реком, Мкалгабыр ӕртӕ сты, ӕмӕ дзы иуӕй цух фестӕм. Ӕмӕ Хуыцау бахизӕд мӕн ӕппӕт Ирыстоныл дӕр ахӕм уавӕртӕ ӕрцӕуа. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы фыдми бауромӕн ис. Мӕнӕ абон цы хъуыды ӕрцыди, абон нӕ уыцы ныхасы мидӕг хицӕн къорд кӕй скодтой, уый иу къахдзӕф. Дыккаг къахдзӕф, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ иумӕ баддзыстӕм, ныхас кӕндзыстӕм, хъуыды кӕндзыстӕм ӕмӕ ахӕм дуар нӕй, кӕцы нӕй бакӕнӕн. Йӕ дӕгъӕл авд чыргъӕд ӕмбӕхст куыд уа, уӕддӕр лӕджы куы бафӕнда ӕмӕ куы бацархайа, уӕддӕр ныссардзӕн уыцы дӕгъӕл ӕмӕ йӕ бакӕндзӕн. Абон мӕ разӕй дӕр бирӕтӕ дзырдтой Тырсы Къобы Хъуды комы уавӕрты. Ӕмӕ ай размӕ дӕр съезды, уый размӕ дӕр фыццаг хатт ацы фарстат размӕ нӕ хӕссӕм, фӕлӕ се ппӕты фылдӕрӕй хӕссынц мӕнӕ Хуссар. Сӕ хъомыстӕ гыццыл фылдӕр сты, ӕмӕ сӕ уый фӕдыл стыр бузныг стӕм. Ӕцӕг, ӕцӕг цы хъуаг фӕвӕйӕм. Ер алы ӕмбырдӕн кӕронбӕттӕн вӕййы, кӕрон фыстад вӕййы. Мӕ уыцы фыстады нӕ, куыд ӕмбӕлы, ацы фарста дӕр гомгонд нӕ уыди. Мӕ гӕсгӕ абон уыцы хъуагдзинад нал уыдзӕн, ӕмӕ йӕ ныффидар кӕндзыстӕм нӕ кӕронбӕтты, ӕмӕ йӕ ныффидар кӕндзыстӕм афтӕ нӕ, ома къобӕгтӕ загътой, кӕнӕ хуссайрӕгтӕ загътой, фӕлӕ ӕппӕт ирон номӕй, ӕппӕт ирон адӕмы номӕй. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у рӕствӕндаг, ӕмӕ кӕрӕдзи куы бамбарӕм уыцы хъуыддаджы, уый фӕдисы хъуыддаг у, фӕдис. Мӕ кӕрӕдзи куы бамбарӕм, уӕд нын басӕттӕн никӕй уыдзӕн, ӕмӕ уӕд нӕ фӕндаг дӕр раст уыдзӕн. Хистӕртӕ мӕ иуӕй-иу хатт фӕрсынц, ома нӕ бон цы у, нӕ бон цы у, афтӕ мын фӕзӕгъынц. Мӕ сын дзуапп ӕнцонӕй раттын. Ахъуыды ма кӕнут, хӕрзӕрӕджы дӕр ма нӕ фыдӕлтӕ хӕхты хгӕдӕй куы цардысты. Хӕхты ӕмӕ сӕ бон рацӕуын дӕр ӕддӕмӕ нӕ. Фӕлӕ иумийагӕй сӕ зӕрдӕйы уыди ой, иумийагӕй куывтой, ӕмзонд уыдысты, мӕ абон Хуссар дӕр сӕрибар, уӕдӕ Цӕгат Ирыстон дӕр зынтӕй-амалтӕй куы дӕ бон у, сӕ бонтӕ ӕрвитынц, уӕдӕ быдыртӕ дӕр мах бар сты. Кӕд нын истытӕ не нтысы, уый нӕхи аххос. Фӕлӕ нын Хуыцау цыдӕриддӕр курӕм, уый дӕтты. Той дӕр мах бон у фемзонд кӕнын ӕмӕ иумийагӕй иу ныхас зӕгъын. Дарддӕр кӕй мӕм байхъуыстат, уымӕй уын стыр бузныг дӕн. Стыр бузныг, Ӕрды. Нӕ куыст тынгдӕр фӕсивӕды номыл у, фӕсивӕдӕн архайӕм. Мӕ фӕсивӕды номӕй ныхасы бар мӕ зӕрды раттыни Гуӕцӕлты Алан. Фӕсивӕды Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон парламенты уӕнг, стӕй махӕн нӕ Стыр Ныхасы фӕсивӕды комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Иристони адӕн нӕ боц хестӕртӕ фарнӕумӕ бадзорӕд. Ӕхцӕуӕн мин ӕй Иристони фӕсевӕдӕй, ачи бон мӕнӕн ечи фадат ке ӕмбал рауадӕй, уӕхӕццӕ комӕй-коммӕ радзорун. Алан бахатыр, микрофонмӕ хӕстӕгдӕр. Цӕй сараза. Фӕндуй мӕ Цӕгат Иристони фӕсевӕди номӕй Хуссар Иристони фӕсевӕдӕн, удта сӕ адӕнӕн исон кӕчи бӕрӕгбон уодзӕй, еуей туххӕй раарфӕ кӕнун. Мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, ма бӕрӕгбони хуарзӕхӕ уод. Е нӕ еумӕйаг бӕрӕгбон айдагъ сумах нӕ, уой туххӕн ӕма ечи гъуддаг кӕддӕр нӕ къохи бафтудӕй еумӕйагӕй. Ма ин Хуцауи дарддӕр рӕсугъдӕй куд хӕсса, еуей нин саккаг кӕнӕд. Ӕз мӕхуӕдӕг дӕр дууӕ мин ӕстӕм анзи адтӕн ами августи мӕйи Уӕрӕсейи ӕфсӕдти хӕццӕ. Мӕнӕ ами бадуй нӕ хестӕр Госӕлти Агубе, уой фурт Сослани хӕццӕ. Уотӕ рауадӕй ма ӕфсӕдти адтан, мӕнӕ ардӕм ӕрбарвистонцӕ, мӕнӕ Джавийи кӕчи базӕ ес, вертолетный базӕ си адтӕй, еуми адтан. Ма куд адтӕй, чи адтӕй, уобӕл мӕ дзорун нӕ фӕндуй, фалӕ нӕ Хуссар Иристони адӕн, удта Хуссар Иристони ӕрдзӕ зӕрдӕй ке бауарзтан, е ба уӕлдай ӕхцӕуӕн ӕй, ма еуӕдӕй ардӕмӕ уӕлдай каст кӕнӕн нӕ еумӕйаг Иристонмӕ. Ӕвӕджы хестӕртӕй фулдӕр ку дзорун, кӕстӕрогӕй е ефтконд уодзӕй. Берӕ гъуддӕгутӕ бацӕттӕ кодтон, берӕ цӕбӕлдӕрти мӕ фӕндадтӕй радзорун. Фал ӕвӕджи уони ниууадзӕн, хестӕртӕ дӕр сӕ систонцӕ сӕ фулдӕр. Фал Дзӕуӕгигъӕуӕй ардӕмӕ ку цудан, е уӕд рӕстӕг берӕ адтӕй. Ма райстон гӕгъӕди райстон къарандас ма финсунтӕ райдӕдтон, чидӕртӕ си рауадӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ уруссӕгтӕ куд фӕдзӕунцӕ на коленке, е уотӕ в прямом смысле. Ма бауӕнӕй кӕсдзӕн, уӕ зӕрдӕмӕ фӕццӕудзӕй, нӕ фӕццӕудзӕй, ба мин хъӕбӕр ма стӕрхон кӕнтӕ. Финсгӕ ни кодтон иронау, цӕмӕй фулдӕр адӕн балӕдӕронцӕ. Хуннуй ӕгъдау. Ӕгъдау. Цыма цы у ӕгъдау? Афтид сыгъдӕг дарӕс рӕсугъдӕй дарын ӕмӕ дӕхи адӕмы зын зӕрдӕмӕ хъарын. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ уый дӕр у ӕгъдау. Кӕнӕ бӕрзонд дӕ хистӕры ысис, цӕмӕй нӕ хӕхтӕ бафсӕдой йӕ кадӕй. Йӕ кӕстӕртӕ йын фӕцӕрӕнт лӕггадӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ уый дӕр у ӕгъдау. Дӕ ӕрдзмӕ рӕсугъд зӕрдӕ фӕдар, Дӕ дзуарты ном ды ма ферох кӕн макӕд. Дӕ мыггагӕн фӕкӕн ӕнусмӕ кадӕг, Цӕмӕй дын царды ххуыс кӕна Хуыцау. Ирон лӕг, ирондзинад тау, Ӕппӕт дуне дӕр рухс кӕн ды дӕ номӕй, Цӕмӕй кӕсай дӕ адӕммӕ ӕргомӕй ӕмӕ ды дзурой, ӕмӕ ис ӕгъдау. Хуыцауи сарази уӕд. Стыр бузныг. Ныхасы бар Гӕбӕраты Юрийӕн. Гӕбӕраты Юрий парламенты комитеты сӕрдар, стӕй Стыр Ныхасы, Иры Стыр Ныхасы координацион советы уӕнг. Фарны ныхасы Иры взӕрстрӕгтӕ. Сом у Ирысты Хуссар хӕнна, фӕлӕ ирон адӕмӕн се ппӕты стырдӕр бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ абоны уанел дӕр хӕуимӕ баст у, уымӕ бӕрӕгбонӕн йӕ ирон райдайӕн, уымӕн ӕмӕ нӕм сомазы тӕвджын, мӕн дӕр гӕнӕн уыдонимӕ уырыссаг ажурон хъӕвджын абон ныффадати, мӕ ирон ныхасмӕ хъусынӕй нӕ зӕрдӕтӕ бафсӕдой. Мӕнӕн та Мӕнӕн та Плиты Грисы загъдау, мӕ сӕстытӕ уӕвындӕй байзаг сты уӕрӕсугъдзинадӕй. Уойы сӕттӕмыл Ирыстон рӕсугъд у, уойы сӕттӕмыл хорз адӕм стӕм. Ис нын знӕгтӕ, фыдбоны знӕгтӕ Цӕгатырдыгӕй Мӕхъхъӕл, Хуссарырдыгӕй Гуырдзы. Ӕмӕ нӕ иудадзыг ӕрхонч дӕлӕмӕ кӕныныл сӕхи уӕлбикъон уыдохонч, мах та уӕлбикъон стӕм, афтӕмӕй та уӕлбикъон мах стӕм. Шыма хъӕуы тыххӕй, цӕмӕй ирон адӕм сӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссой нӕ нацийӕ. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ ӕртыккаг дунеон хӕст уа, цӕмӕй та ирӕттӕ хъайтардзинадӕй нымӕцмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат бацахсой. Нӕмӕнг хъуыддаг у мӕ наивад нӕуӕгӕй райдайӕм гуырын кӕнын. Кӕд ӕмӕ дунейы тыгъдады Гергиты Валери йӕ къух иуист куы скӕны оркестры раз, уӕд нӕхъӕн планетӕ йӕ улӕфт бауромы. Нӕ историмӕ куы ныккӕсӕм, уӕд Плиты Иссӕйы ӕхсаргард-иу ферттывта фаг ус ӕмӕ Ирыстоны йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕсса. Тӕбӕхсӕуты Бало ирфыг хӕрдмӕ иуист куы скӕна, хӕуи дӕр фаг ус ӕмӕ йын аивадӕй сӕрыстырӕм. Алцы дӕр нын ис. Фӕндаг агурын дӕр нӕ нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ нын нӕ фыдӕлтӕ, нӕ зондджын фыдӕлтӕ махӕй раздӕр ныббастой рӕсугъд фӕндаг, фидар фӕндаг Стыр Уӕрӕсемӕ. Мах ӕндӕр фӕндаг нӕ хъӕуы. Фӕндаг дӕр нын агуырд у нӕ фыдӕлты фӕрцы. Уӕдӕ ма нӕ цы хъӕуы? Кӕрӕдзи уарзын ӕндӕр низ. Ӕвзӕрстытӕ нӕм куы вӕййы, уӕд иууылдӕр уарзӕм Ирыстоны. Адӕм, адӕм, мӕгуыр адӕм. Не знӕгтӕ дӕр хъуыды кӕнӕм къӕрныхты бахордтой, бахордтой. Стӕй чи хъӕр кӕны, уый бынатмӕ куы баивӕрзти, уӕд ничиуал ницы хӕры, адӕм дӕр ӕфсӕст сты бирӕгъӕй, адӕмӕй. Мӕн ӕрдӕбон Бибылты Анатолий хорзӕхджын скодта иу лӕппуйы, Пухаты лӕппуйы. Мӕ уый Ирыстон аивады размӕ кӕннӕ саразы. Хӕуи бирӕтӕ сӕ райгуырдӕй сӕ зӕрыбонмӕ нӕ сарӕзтой мӕ нӕ сараздзысты. Адӕмы сӕмӕй адӕм базоной ӕндӕр адӕмтӕ. Мӕ адӕмы наци сӕмӕй ӕндӕр адӕмты раз сӕсты раз сырӕза, уый тыххӕй сӕ хъӕуы аивад. Мӕ Пухаты Родион парахат кӕны дунейыл ирон аивад. Ӕмӕ нӕхъӕн дунеӕн Ирыстоны кад бӕрзонд исы, фӕрсы нӕ. Искуы исчи хъуыды кӕны ме взӕрстыты рӕстӕджы, фӕнды президентон, фӕнды парламентон, Пухаты Радион Ирыстонмӕ ӕрцыди ӕмӕ афтӕ загъта, уӕртӕ уымӕн схъӕлӕс кӕнут, уымӕн схъӕлӕс кӕнут. Ӕппындӕр нӕ. Ӕвзӕрстытӕ ӕппындӕр не ндавынц. Ирыстоны уарзы, мӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕны. Хӕвы иу ирон. Мах та куыд уарзӕм? Мах та уарзӕм афтӕ, ӕмӕ нӕ сӕртӕ бӕрзонд куы сисӕм, мӕ нӕ риутӕ куы ныххойӕм, уӕд ма хъуыды кӕнӕм ууыл, ӕмӕ нӕ ссардта ӕндӕр цыдӕртӕ домы. Зӕгъӕм, фарон Ирыстон адӕм цин кодтой, Дзӕуджыхъӕуы гуырдзиаг ансамблӕн кафыны фадат кӕй нӕ радтам, мӕ сын нӕй кӕй загътам, мӕ сӕ кӕй нал буагътам кафын, уый тыххӕй. Адӕм цин кодтой, ӕз нӕ цин кодтон. Ӕз та дисӕй мардтӕн. Ӕз та дисӕй мардтӕн, уый хъуыддаг уый сӕ ӕрцыди, куыд бахастой сӕ ныфс? Ӕз ӕй не мбарын, Гуырдзыстон ансамбль сӕ ныфс куыд бахастой, чоммӕ Ирыстон акафӕм, ма зарӕм. Мӕн ӕвиргӕвды мӕ ӕрмӕст ӕруылдис кӕнын дӕр не сӕвӕл. Куыд бахастой сӕ ныфс? Уойы сӕрын хъӕуы. Адӕмимӕ сӕрын хъӕуы. Сӕрӕнбонтӕм хӕстӕй ма иуӕй туг куы миза, уӕд ӕхсыр никӕмӕй миззини. Ӕз разы дӕн, кӕд Гуырдзыстон уартӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ныстӕриддӕр геноцидтӕ сарӕзтой, хӕудоныл басӕттой, ӕмӕ ӕнӕхъӕн дуне раз хатыр ракурой, мӕ зӕгъой, уой геноцидтӕ сарӕзтам цалдӕр геноциды. Кӕд Гуырдзыстон сыныппырх кодтой, сахастой, сасастой, сыфӕдавтой, хӕудон аргъ нын бафидой, ӕмӕ кӕд дуне адӕмы раз зӕгъой, ирӕттӕ, уӕ фыдӕлты зӕххыл сӕрут, мӕ уын нымайы мӕ хӕдбардзинад. Хай уӕ фыдӕлты зӕхх, мӕ уӕ куыд фӕнды, хафтаджы сӕрут, мах сымахмӕ хъуыддаг нал и. Кӕд хӕуир ссӕуа, уӕд ӕз мӕ сӕрмӕ бахӕсдзынӕн, цӕмӕй горӕты скӕсӕгхаймӕ ссӕуын мӕ гуырджалӕджы къух райсон. Ӕрмӕстдӕр уыдӕтты фӕстӕ уираз мӕнӕ. Уый та куыд мӕ исчи мӕ сурӕ кафынмӕ банда. Дарддӕр. Нӕ, нӕ фыдыбӕстӕ уарзӕм, зӕгъгӕ, куы фӕжурӕм, уӕд хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕрмӕстдӕр ууыл нӕ, мӕ мӕнӕ чъребаг дӕн, мӕ хъуамӕ чъреба уарзун, кӕнӕ зӕлдӕ рагурдтам, мӕ хъуамӕ зӕлдӕ уарзун. Наивад ахӕм размӕ ссыди сӕрӕнбонты, фӕлӕ нӕм ерын куыддӕр мӕнӕ хасы дуджы фӕзындис аслам аивадтауджытӕ, поэттӕ, кӕсытӕ йӕ нӕ зонынц, поэзи сӕимӕ хӕргӕ уый дӕр не мбарынц, афтӕмӕй цы фадат ис ӕхсасӕм ис мӕ чиныг чиныги фӕдыл скӕрынц. Мӕ ирон литературӕ, ирон зӕрдӕйвад кӕмдӕр фӕсвӕд баззади. Хӕудон фыссынц зарджытӕ, аслам зарджытӕ, ӕнӕуд зарджытӕ. Мӕ усы зарджыты аууоны нӕ фӕстаг рӕстӕджы хуыздӕрӕсы фӕзындис. Хӕудонӕй сӕ иу зӕгъӕм, зӕгъин, ис зарӕг мӕ чысангом. Ныффыстӕг Къудухты Васили. Рӕсугъд зарӕг у йӕ мелоди дӕр, йӕ ныхас дӕр зӕрдӕмӕ хъары. Мӕ айстой Шагатӕй Хуссармӕ чындзӕхсӕвты концертты алчидӕр ӕй зары. Фӕлӕ диссаг. Зырд мӕ чысонгоммӕ куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд ӕй алчидӕр мӕ чысонгомы бӕсты зӕгъы, кӕй соны мӕ къуыдаргом, мӕ чеселтгом, мӕ хъорнисгом, мӕ залда, мӕ цъунар, мӕ ичет, мӕ тъыбет. Мӕ сын ӕз байзӕф кӕнын, мӕ хорзӕхӕй сымах дӕр сын байзӕф кӕнут. Чидӕр ныффыста зарӕг, мӕ чысонгомыл. Йе рын кӕд дӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, мӕ уд дӕ фӕхъхъау зарӕй фӕрнӕй. Цы хъуыддаг дӕ исискӕй уӕд дӕхирдыгонау кӕнай. Кӕд ӕй дӕ сӕрмӕ нӕ хӕссыс, уӕд дӕхӕдӕг ныффысс мӕ зӕлдӕл зарӕг, ме зар фӕрнӕй, искӕй зарӕг дӕхирдыгонау сӕрмӕ нӕ разыс. Иу хӕуи, иннӕ та. Иннӕ та хӕуи, ӕмӕ чысангом сыкодта. Мӕнӕ сывӕлдай у, мӕ Ирыстон дидинӕг ӕфтад, Исидор мохӕм ныхӕстӕ ис. Ӕз куырмӕй дӕр истытӕ кӕндзынӕн мӕ Ирыстон хурыфсӕстуат. Мӕнӕ сывӕлдай у, Тырсыгом сӕва размӕ, Куырттаты ком сӕва размӕ, Хъорнисгом сӕва, Чеселгом, Визауыком, Вичсангом сывӕлдай мыссӕй. Иууылдӕр нӕхи низтӕ, иууылдӕр сӕ хъомӕн хуызон уарзӕм. Нӕ кӕрӕдзи уарзондзинады тыххӕй. Мӕнӕ ам мӕ размӕ бирӕ зӕнджын ныхӕстӕ фехъуыстон, бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ, бирӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ. Цы нӕ хъӕуы, сараздзыстӕм ӕй кӕрӕдзи уарзӕм. Ой, алы мыггаг дӕр йӕхи уарзы. Мыггаджы куывдтӕ скӕнӕм, кӕрӕдзи уарзӕм ӕрдӕм. Фӕлӕ хъуыддаг уымдӕг ис, мӕ махӕн ӕрмӕст иуран уарзгӕ уарзт хъуамӕ сагатӕй хуссармӕ, хъуамӕ ӕппӕт кӕмдӕриддӕр сӕрӕн хъуамӕ кӕрӕдзи уарзӕм. Хуссар Ирыстоны, Ирыстоны хуссар хаймӕ ахӕм адӕймаг ссарут, кӕсы адӕймаг цалдӕр хатты нӕ уыди Цӕгат Ирыстоны. Фӕлӕ ӕрмӕст нӕ хъӕстагот Иристони ку нӕ кӕны. Цӕгат Иристонӕй мӕнӕ хома буннӕмӕ уазӕготы чист нӕй. Хӕудонӕй дӕр сӕ фылдӕр фыццаг хатт сты Хуссар Иристоны. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Иристон уыдис Уӕрӕсейы сконды ӕмӕ сӕрдусы рандзадджындӕр уыд уартӕ рагӕй фӕстӕмӕ Хуссар Иристон сӕхиуырдӕм ныппарынмӕ. Хуссар Иристоны чи сӕры, уыдонӕй зонынц Цӕгат Иристоны садӕм сӕры, уый. Фӕлӕ Цӕгат Иристонӕй бирӕйӕн йӕ фыдыфыд дӕр нӕ уыди Хуссар Иристоны. Кӕмдӕр базары кӕйдӕр уыны нӕуӕг зыхӕй дзургӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ Хуссар Иристон иууылдӕр афтӕ сты. Цы хъӕуы саразын уый тыххӕй? Мӕнӕ баиу сты Иристоны фысты садистӕ. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ Хъазиты Мелитонӕн, Ходы Камалӕн. Сарӕзтой уыцы хъуыддаг. Ирон фысджытӕ дзурынц Цӕгатӕй Хуссармӕ сыстӕм. Мыз фӕндох хӕссын, басархӕм уымӕ, сӕй баиуӕт иннӕтӕ дӕр, баиу кӕнӕм нывгӕнджыты садистӕ дӕр. Кӕд ир дыууӕ садисы баиу сты мӕнӕн батади мӕнӕ ничи аргӕвста уый тыххӕй, уӕд баиу кӕнӕм журналист дӕр, баиу кӕнӕм нывгӕнджыты, баиу кӕнӕм театралон архайджыты. Мӕ уыдон кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлдысты мӕ кӕрӕдзи зондзысты. Сӕмӕн нӕ искӕнӕн, ӕмӕ Ирыстоны ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Ирыстонмӕ сыхаг усы предметтӕ чи амоны, уыдон иу се саразой иууылдӕр иумӕ. Сӕмӕн нӕ искӕнӕн мӕ Ирыстоны юристтӕ иу хатт иумӕ сбадой мӕ съезд ауазой Ирыстоны юристты. Нӕ историктӕ иумӕ сбадой мӕ исты ӕмбырд ауазой. Сӕмӕй кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлой. Ӕппындӕр куы ницы саразой, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ куы фембӕлой, кӕрӕдзи къухтӕ куы райсой, уӕд кӕрӕдзи буарзысты. Ӕндӕрджын ницы хъӕрзӕрдӕ. Чи зоны мын исчи афтӕ зӕгъа, Чи зоны исчи афтӕ зӕгъа, ома уыйас ӕхса, кӕм уыйас дӕм куы ӕмбырд кӕнӕт сын фынгы вӕрын хъӕуы, мах сахуыр стӕм хӕстӕг банкеттыл нӕ, ӕмӕ нах фынг нӕ хъӕуы. Алчидӕр сихор бакӕны йӕ хӕдзары. Мӕ ус ӕмбырдтӕ чи уаза, сихорыл чи сыхъумӕ бахӕра, хӕй мӕнӕ цилафахызын ныппарат мӕ тилгӕ-тилгӕйы мӕ рахӕссат, мӕ сӕ иу рарывӕрат, мӕ сӕ иумӕ бахӕра. Хӕй хуыйны иузинад иннӕтӕ не сты. Икра ма сетиринӕй мах иузинад нӕ сараздзыстӕм. Хӕдзары хъармӕй хъуамӕ саразат. Демӕ мын Хуыцау ис арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ ма мӕ кӕронбӕттӕны зӕгъы фӕнды хъуыддаг. Абон нын ис иу тырыса. Сӕй нӕ герб дӕр иу у, мӕнӕ гимн дӕр иу сысойы, хӕвсӕм нын Хуыцау раттӕд. Зӕй алы хатт дӕр фӕжурын, мӕн алшы нӕ вырны, мӕз нӕ зӕгъджа нухӕм ныхас. Шымӕ нӕ вырно фидарӕй 100%, ӕз уый нӕ зӕгъджынӕн. Ӕз ӕй фидарӕй зонын, мӕ мӕн ӕрдӕбон Бибылты Анатоли загъта, мах та мах хъусын кодтой, что сымах, уымӕ сымах Ирыстоны хӕдбарджинад ивут Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыныл. Кӕнӕ ӕстиафтад мӕнӕ дам бынӕттӕ фӕсисирынмӕ дам ӕй кой нал кӕнут. Ӕз уын ард хӕрын мӕнӕ разы ирон адӕм. Бибылты Анатолийӕн астӕккӕ дӕр афтӕ куы зӕгъой, Анатолий Ильич, дыууӕ Ирыстон иу кӕнӕм абон, мӕ ды президент нал уыдзынӕ. Ӕрмӕст куывд куы суайа, уӕд чырдыг лӕвӕг уыдзынӕ. Ӕз ӕй зонын, мӕ йӕ сӕрд уым ӕхсызгондӕр ницы уыдзӕн. Уымӕн ӕз ӕй зонын, мӕ Ирыстоны баиу ӕхсызгондӕр махӕй никӕмӕн ис. Мӕ алчидӕр тынг хорз ӕмбары, ӕрмӕст ууыл хъӕуы кусын. Сывӕллон гуылыл куы кӕуа, куы нӕ скӕуа, уӕд ын йӕ мад гуыл нӕ ратдзӕн. Йемӕ уыцы гуылыл иумӕ сыскуӕм, ӕфсон ныхас радта. Бар ракуырдтон Руслана иу репликӕ зӕгъын. Мӕнӕ Айрен Юра загъта, ома фысджытӕ баиу сты, иу къамис сарӕзтам, чи ӕнӕзон, уыдонӕн ӕй дзурын ирон ӕвзагы тыххӕй. Мӕнӕ кӕсын, ӕмӕ фыццагдӕр лӕг суыны. Уыны уый, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мӕнӕ фысджытӕ куыд баиу сты, ирон къамис иумӕ куыд сарӕзтам, афтӕ бонджын адӕм ӕрбаиу сты ӕмӕ загътой, ӕри-ма ирон адӕмӕн баххуыс кӕнӕм, Ирыстонӕн баххуыс кӕнӕм, уый ныманӕй. Ам чи бады, ам чи бады, уыдон хъӕзныг адӕм не сты. Ам чи бады, уыдон сты хъӕздыг адӕм. Ӕмӕ нӕ кӕд фехъусой, мӕнӕ хъусгӕ дӕр куы нӕ фӕкӕнджысты, уӕд сӕм хатӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах нӕ мӕгуырдзинадӕй архайджыстӕм, алцыдӕр аразджыстӕм, цӕмӕй нын иудзинад дӕр уа, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ хорз зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн аккаг ӕххуыс кӕнӕм. Фӕлӕ ма нын уыдон куы баххуыс кӕниккой, кургӕ хсӕн ничи кӕны. Къахсӕфтӕй, архайдӕй уӕд кӕуылты уыдзӕн Ирыстон? Стыр бузныг. Юрӕмӕ хорз хъуыдытӕ вӕййы, ӕз ӕм арӕх фӕхъусын, Юрӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг цымыдисаг хъуыдытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ не ппӕты дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы, Юрӕ цы загъта, уыцы фарстатыл. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, исты уынаффӕтӕ дӕр рахӕссын хъӕуы. Ер зӕгъдзынӕн, нӕ фыдӕлтӕм Сылгоймаг ныхасмӕ нӕ цыди, стӕй уынаффӕ нӕ кодта, фӕлӕ цард аивта. Мӕ бон не хсӕн дидинджыты, рӕсугъд дидинджытау ис бирӕ. рӕсугъд сылгоймӕгтӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Абон ӕз ныхасы бар дӕттын Иры Стыр Ныхасы координацион советы уӕнг, ӕртындӕсӕм скъолайы, Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор Сӕлбиты Иринӕн. Фарнон бадзурӕд ӕмӕ уыл хорз бонтӕ кӕнӕд, нӕ зынаргъ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Цӕй уыд ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Уыцы ныхӕстӕ Къоста кӕдмӕ кӕд загъта, ӕмӕ ма абон дӕр сиды ирон адӕммӕ, цӕмӕй нӕ иудзинадмӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афон ӕрцыди, цӕмӕй хосы сид сыххӕст кӕнӕм абон, уымӕн афон ӕрцыди. Абоны съезд, уанелдӕрӕй хонӕм, съезддӕрӕй хонӕм, ахӕм амонджын съезд фӕуӕд, ӕмӕ куынуал дих кӕнӕм Къуыдар, Дыгур, чысайнӕгтӕ, фӕлӕ куыдӕй бамбарӕм, иууылдӕр стӕм ирӕттӕ, ӕмӕ нӕ хъуыдытӕ, нӕ зонд иумӕ куы уа, уӕд махӕн тыхгӕнӕг тых не ссардзӕнис, ахӕм тыхджын адӕм уаиккам, уӕд. Гъер абон дарддӕр ме начкитӕ скӕнон. Абон махӕй аразгӕ у нӕ кӕстӕрты сомбон. Мах цы байтауӕм, уыдон уый ӕркӕрддзысты уый фӕстӕ. Ӕмӕ мӕнӕй ӕз афтӕ фӕзӕгъын, фыдӕй фырт хуыздӕрмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд уый мидцоппай, мидбынаты цоппай у, ӕмӕ уӕд цард размӕ нӕ цӕуы. Германы ӕвзаджы кой кӕнӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзаг адӕмы иугӕнӕг у. Иууылдӕр куы дзуриккам, уым ис уыцы ӕвзаджы ис нӕ хъару, нӕ ныфс, нӕ зонд, не гъдау, алцыдӕр баст у ӕвзагимӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр сдзурӕм иронау, абонӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр алчидӕр хӕдзарӕй аразгӕ у. Ӕз уӕлӕ скъолайы дӕр афтӕ фӕзӕгъын ныййарджытӕн, хӕдзарӕй аразгӕ у алцыдӕр, уымӕн ӕмӕ сывӕллон куы уына, ныййарджытӕ цы цӕстӕй кӕсынц ӕвзагмӕ, уый дӕр ын ахӕм кад кӕндзӕни. Йемӕ ныййарджытыл ис тынг стыр хӕстӕвӕрд, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕн бауарзын кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг, уый тыххӕй хъуамӕ бинонтӕ иууылдӕр дзурой иронау. Махӕн не скъола хӕссы Хетӕгкаты Къостайы кадджын ном. Мӕ мах уымӕй стӕм тынг сӕрыстыр. Стӕй архайӕм, аразӕм алцыдӕр, цӕмӕй иууылдӕр ныййарӕгӕй, ахуыргӕнӕгӕй, скъоладзауӕй архайӕм, цӕмӕй уыцы ном аккаг уӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ къухы цыдӕртӕ дӕр ӕнтысы. Не скъолайы ӕрмӕст ирон сывӕллӕттӕ нӕ ахуыр кӕны. Ахуыр дзы кӕнынц алыхуызон адӕмыхӕттыты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ӕз нырма никуыма фехъуыстон, 16 азы дзы кусын не директорӕй, ӕмӕ ӕз нырма никуыма фехъуыстон, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕн бафидис кӕной, ды къуыдайраг дӕ, ды сомихаг дӕ, ды уырыссаг дӕ. Ахӕм ныхӕстӕ сӕм, цыма йӕм бӕргӕ дӕр нӕ кӕнынц, чи кӕцы адӕмыхаттӕй у, афтӕ мӕм фӕкӕсы хатгай. Кӕрӕдзийы тынг бирӕ уарзынц, се скъола уарзынц, стӕй ма хорз уый у, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ тынг хӕларӕй цӕрынц, уымӕй дӕн ӕз тынг сӕрыстыр. Иронау дзурынц, ернӕм ахӕм сомихаг сывӕллӕттӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ ирон сывӕллӕттӕй фӕдзурынц иронау хуыздӕр. Ӕмӕ уый дӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорздзинад. Уӕдӕ хъомыладон куысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр бынат ахсы, мӕнӕ скъоладзауты ӕмхуызон уӕлӕдарӕс кӕй дарынц, уый. Ӕмӕ ныр фондз азӕй фылдӕр мах сывӕллӕттӕ дарынц скъолаймӕ, цӕуынц ирон хӕдӕтты лӕппутӕ. Ахӕм ӕмӕ афтӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц уыцы хӕдӕттӕ, ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппындӕр ласгӕ дӕр нал кӕнынц сӕ уӕлейӕ. Уӕдӕ гъер-ма уый дӕр, уый дӕр сывӕллӕтты иу кӕны. Кӕсут-ма, уырыссагыл дӕр ахӕм хӕдон, сомихагыл дӕр ирон хӕдон, ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу кӕны сывӕллӕтты. Мӕнмӕ гӕсгӕ иудзинадыл кусын райдайын хъӕуы хӕдзарӕй, рӕвдауӕндоны, скъолайы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕд уыдзӕнис раст. Уӕдӕ, уӕдӕ ма Уӕдӕ ма нӕм гъер куыд зӕгъон, иу ма мын афтӕ сывӕллӕтты иу цы хабӕрттӕ кӕнынц, уыдон сты фӕсрокты хъомыладон куыст. Зӕгъӕм, ис не скъолайы алы алцы фадат дӕр ис сывӕллӕттӕн. Ахуыр сӕ кӕнӕм ирон фӕндырыл цӕгъдын, ирон кафт, ирон зард, ис нӕм диссаджы ирон драмон къорд. Уӕдӕ нӕ сфӕлдыстадон къорд Талаты, зӕгъгӕ, уымӕн йӕ кой айхъуысти канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Йӕ разамонӕг Танделаты Розӕ, уый дӕр ардыгӕй у. Ӕмӕ уый ахӕм диссаджы ахуыр кӕны сывӕллӕтты мӕнӕ нӕ рагфыдӕлты дӕсныйадыл. Ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбон нӕ вӕййы нӕ Дзӕуджыхъӕуы, кӕнӕ та нӕ республикӕйы, ӕмӕ хосы сывӕллӕтты ма бацагурой, уӕдӕ мӕнӕ нӕ мадзал срӕсугъд кӕной, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕй дӕр стӕм ну, сӕрыстыр. Стӕй мӕнӕ ӕртӕ розӕ цӕуы Венгримӕ, сырвыстой йӕм, цӕмӕй йӕ дӕсныдзинад равдиса Венгрийы ӕмӕ уым дӕр сывӕллӕттимӕ бакуса. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уырдыгӕй дӕр схӕсдзӕнис скъоламӕ исты хорздзинӕдтӕ ӕмӕ та сӕ махӕн дӕр бацамондзӕн. Нӕ хистӕртӕй нын цы хорздзинӕдтӕ баззад, уыдон хъуамӕ мах, стӕй нӕ кӕстӕртӕ дарддӕр хъуамӕ хӕццӕ кӕнӕм. Уӕлдайдӕр та ирон мадӕлон ӕвзаг. Ӕнӕ ӕвзагӕй нӕй наци. Хуыцау нӕ уымӕй бахизӕд. Чеджемты Ӕхсары загъдау, ӕвӕццӕгӕн ӕй уымӕй рӕсугъддӕр зӕгъӕн нӕй, куыд хорз, куыд кадджын дӕ мӕ цӕсты нӕ ирон мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ хъуамӕ мах не ппӕт дӕр уӕм сӕрыстыр. Мӕнӕ не скъоладзаутӕ иуӕндӕс къласы куы фӕвӕййынц, уӕд мӕм сӕ лентытӕ куы ӕрбахӕссынц, Ирина Савельевна, ныффыс ма нын сыл исты, зӕгъгӕ, уӕд сыл алкӕмӕн дӕр ныффыссын афтӕ, сӕрыстыр у, ирон кӕй дӕ, уымӕй. Ӕмӕ уымӕй дӕр сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕ балхӕнын ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр фаг у. Германы абон Руслан дӕр загъта, зӕгъгӕ, комитеттӕ кусынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр сылгоймӕгты комитет чи у, хёй кусы афтӕ, цӕмӕй кусы скъоладзаутимӕ, мах кусы, зӕгъгӕ, кусӕм, ӕз уырдӕм хауын, скъоладзаутимӕ кусӕм, ныййарджытимӕ кусӕм, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ кусӕм, алкӕмӕн дӕр цы хъуамӕ зона, уыдон сӕ размӕ хӕссӕм, сӕ фарстатӕм сын байхъусӕм, бирӕ фарстатӕ нӕм раттынц кӕстӕртӕ дӕр, хатгай нын нӕхи дӕр цӕмӕйдӕрты фӕзылынджын кӕнынц, мӕ мах дӕр сразы вӕййӕм семӕ. Йосы сылгоймӕгты комитеты сӕргъ лӕууы Махъоты Иринӕ, ӕмӕ йын бузныг, мӕнӕ ам бады Иринӕ. Уӕдӕ мӕнӕ йер райдыдта зӕрдиаг куыст кӕнын нӕ ирон ӕвзаджы комитет. Уымӕн та разамонӕг дӕтты Бургалаты Заремӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды уый афтӕ зӕрдиагӕй февнӕлдта уыцы куыстмӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды хорз кӕй рауадздзысты йӕ хабӕрттӕ, уый, ӕмӕ нӕ ирон ӕвзаг кӕй айзӕлдзӕн канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр. Уӕрӕсейы. Ӕмӕ мӕ ныхас фӕуыдзынӕн мӕ уарзон поэт, фыссӕг, нӕ куырыхон фыссӕг Хъайтыхъты Азӕмӕты ӕмдзӕвгӕ «Мадӕлон ӕвзаг». Мӕнмӕ гӕсгӕ абон уыцы ӕмдзӕвгӕйӕн ам йӕ бынат ис, уымӕн ӕй бакӕсдзынӕн. О мадӕлон ӕвзаг, дӕуӕн та цы зӕгъон? Дӕу аккаг ныхӕстӕ зӕххы цъарыл нӕй. Мӕ уды быцъынӕг куы хауид мӕ хъуырӕй, уӕддӕр дӕ ӕвдадзыл нӕ акӕнин уӕй. Куыд нӕ ис нӕ зӕххыл ӕвзӕгтӕ та бирӕ, къуымых дӕр дзы се хсӕн иу иннӕмӕй нӕу. Мӕ мадӕлон ӕвзаг, хӕрын дын стыр ард, ӕз се ппӕтыл иумӕ нӕ баивин дӕу. Ӕнӕ дӕу ӕз уаин куы сыфтӕгау афтид, цӕрдудӕй дын мардау ӕз уаин фынӕй. Мӕн сусӕны хур дӕр ӕнӕ дӕу нӕ тавид, о мадӕлон ӕвзаг. О мадӕлон ӕвзаг, цӕй диссаг дӕ, цӕй, бузныг. Бузныг, Ирина. Ныхасы бар фыссӕг Хъазиты Мелитонӕн. Мелитон у Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар. Иннӕ ӕмсӕрдар у Ходы Камал. Фарнон бадзурӕд фӕрнджын адӕм. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй ницы рох кӕны, ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусы кӕрон, стӕй ацы ӕнусы райдайӕны фондзмӕ ссӕдз азы Ирыстоныл туг куы ӕрыдис, ӕгӕрыстӕмӕй нӕ, йӕ хӕдзары дӕр Ахӕм йӕ хъӕбулты хсӕн сӕрибарӕй куы ничи ӕрбадтмӕ сын, куыд ӕмбӕла, афтӕ къӕбӕр куы ничи хӕрын кодта, уӕд чи загътаид, ӕрцӕудзӕн мӕнӕ уыцы рӕстӕг ӕмӕ фӕд-фӕдыл ахӕм стыр бӕрӕгбон тараздзыстӕм, зӕгъӕм, ӕндӕрӕбон чи уыд, абон нӕм цы бӕрӕгбон ис, стӕй райсом чи уыдзӕнис, уыдонӕй зӕгъынц. Фӕлӕ йын табу. Хуыцауӕй нӕ ферох стӕм ӕмӕ нын ахӕм бӕрӕгбонтӕ дӕр уадзы. Фӕлӕ ӕз мӕхи абон раныхасмӕ нӕ цӕттӕ кодтон, уый мӕнӕ ам бафӕндыди. Кӕйдӕрты афтӕ мӕм уыдон дзурынц, зӕгъгӕ, радзур ӕмӕ нӕ уды цы тӕлфы, цы риссы, уыдон ныззӕгъ. Ӕмӕ уый та бӕрӕг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй мӕнӕ ахӕм съезд, Уанел кӕй хонӕм, уый ӕнӕрадон куы фӕуадзынц, уӕд алчидӕр тынг хорз зоны, цыдӕр фарстытӕ сӕвзӕры. Нациимӕ цыдӕр проблемӕтӕ вӕййы, ӕмӕ уыдон хъуамӕ аскъуыддзаг кӕна, мӕ уыцы проблемӕтӕ ӕрмӕст иу адӕймаджы нӕ вӕййынц, фӕлӕ вӕййынц ӕппӕт нацийы. Зӕгъӕм, мӕнӕ мах дзурӕм, баиуӕм, баиуӕм, ӕмӕ абон фылдӕр чи дзуры, ма баиуӕм. Иуылдӕр сӕ тынг хорз зонӕм, уыдонӕй бирӕтӕ дӕлӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтӕм цыдысты ӕмӕ иуырдгӕй хастой сӕ мызд доллартӕй. Абон сӕ чи зоны конверт исынц, не зонын, хӕлар сын уӕд. Фӕлӕ сӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нал фӕнды баиуӕм Уӕрӕсеимӕ. Мах та тынг хорз зонӕм, Ирыстон куырыхон лӕгтӕ цух никуы уыд. Алы рӕстӕджы дӕр нӕм уыдис, уыдысты уыцы куырыхон лӕгтӕ, ӕмӕ 52 азӕй раздӕр сӕ иу уыди Санаты Сем. Ӕмӕ Санаты Сем-иу рагацау базыдта, цы рцӕрдзӕнис, уый, ӕмӕ иу хатт афтӕ загъта: Хо-хо-хо, мӕнӕ зӕхх фӕстагмӕ кӕндзӕнис, дон бауыдзӕнис дон ӕмӕ уырысы. Уыдонӕн дам баззайдзӕн зӕхх. Ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй сындӕггай-сындӕггай уырдӕм хизы, зӕхх доны бын цӕуы, ӕмӕ Уӕрӕсейы къух та хӕссы дардыл. Мах хъуамӕ сӕрыстыр уӕм, уыцы Уӕрӕсеимӕ адджынӕй кӕй цӕрӕм, мӕ уыцы Уӕрӕсе махӕн далӕ нӕ фыдӕлтӕй скъифтӕй фӕстӕмӕ, стӕй алантӕй фӕстӕмӕ алхатт дӕр ӕрдхӕрдтӕ кӕй уыдысты, алхатт дӕр ӕмцӕдисонтӕ кӕй уыдыстӕм ӕмӕ иумӕ кӕй арызтам нӕ хъуыддӕгтӕ. Уӕдӕ Уӕдӕ абон цы хъыгдары? Абон не хсӕн цӕмӕн фӕзындысты уыцы таможнитӕ? Алырдыгӕй иуырдыгӕй таможни, иннӕрдыгӕй таможни. Тынг дзӕбӕх ӕй мӕнӕ Цыбырты Людвигӕй тынг дзӕбӕх хъуыды кӕны, уӕртӕ Ручъы таможни куы ӕвӕрдтой, растдӕр зӕгъгӕ та Нары, уӕд нын дзырдтой, уый у рӕстӕгмӕ, стӕй уыдзӕни прозрачнее хуыдтой. Ӕмӕ дам иу афтӕ ӕрмӕст фенын кӕндзыстут, чи дӕ визӕ кӕнӕ дӕ паспорт фенын кӕн, ма афтӕмӕй рацу. Фӕлӕ абон мах уынӕм, уынӕм ӕй, нӕма баиу стӕм Ирыстон, хъыгагӕн, ӕрмӕст мах баззадыстӕм афтӕ, ӕмӕ Къареа ӕндӕр дунейыл ахӕм адӕм нал и, чи нӕ баиу и. Фӕлӕ мах Къареайы хъыгдарынц, уыдон Америкӕ хъыгдары, фӕлӕ мах та хъыгдарӕм нӕхи нӕхӕдӕг. Ӕмӕ ууылты куы фӕцӕуын, цӕуыны сӕрмӕ куы бахъӕуы, уӕд нӕ зонын сымах куыд стут, фӕлӕ мӕнӕн тынг зын вӕййы, не фӕхӕссын мӕ сӕрмӕ. Чидӕр дӕ хъуамӕ ӕрлӕууын кӕна. Чидӕр дын хъуамӕ дӕ паспорт уына, мӕн ӕрдӕбон ардӕм куыд цыдтӕн, афтӕ мӕ куыд уыдтон, сывӕллӕттӕ лӕууынц мӕ ардыгон не стут зӕгънау, мӕ хонӕн билет мӕхимӕ нӕма и, фӕлӕ мӕн ӕртӕккӕ райстӕн мӕ уал мӕ бауадзут, бакӕсун. Уым дӕ уыдӕттыл нӕ уадзынц, уым хъуамӕ дӕ паспорт дӕр равдисай, дӕ дзыппытӕ дӕр скалай, ӕмӕ цы нӕ кӕнынц, ӕмӕ иуыл мард ӕрцыд та уый махмӕ фылдӕр кӕнӕм ласгӕ продукттӕ. Ӕмӕ уыцы продукттӕ хатт рахизынц цалдӕр таможнийы сӕрты. Зӕгъӕм, Абхазӕй нӕм ласынц цыдӕр дыргътӕ, нырма уым хъуамӕ рахизой, уым сӕ хъуамӕ рентген ауадзой, стӕй хъуамӕ ӕрбацӕуой, стӕй та сӕ ручъы ауадзой, иу хатт кӕд раивӕрзӕд хорз. Стӕй ардӕм ӕрцӕуынц, ахӕм цыдӕр фыхы хуызӕн вӕййынц, мӕнӕ сӕ армӕ куы сфыца, уый хуызӕн. Ӕмӕ ныл ахӕм бон дӕр ис, Чъреба ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕймаг нал и, ӕмӕ рынчын чи нӕ у. Ӕмӕ хӕцы таможнийӕн мах рӕстӕгыл куы нӕ ссарӕм, йӕ исты хос ын куы нӕ рымысӕм, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ хорз нӕ уыдзысты. Кӕд Уӕрӕсе тынг фӕндемӕ саразой таможнитӕ, уӕд ӕй сывӕрӕт уӕлӕ Ергнетӕ, сывӕрӕт ӕй далӕ Пасанаурийы. Пасанаури! Уый дӕр, уый дӕр ирон ном у. Ирон ном у. Хуыйны Фӕснауыр. Фӕлӕ сӕм фы нӕй, ӕмӕ уый бӕсты п ныффыстой, с ӕм нӕй, а ныффыстой, х сӕм нӕ ӕмӕ и ныффыстой. Фӕсте ӕм сӕ къӕдзил бафтыдтой тилгӕ-тилгӕ, мӕ дзы рауади Пасанаури. Афтӕмӕй Пушкин фыццаг хатт куы рцыд Кавказмӕ, сӕрмагонд очеркнист Ирыстоны тыххӕй, ӕмӕ уырдӕм куы ныххӕццӕ, уӕд загъта: Отсюда начинается Грузия. Ӕмӕ абон ӕрбахӕццӕ сты Чемимӕ, ӕмӕ сын ӕй радта мӕнӕ мӕ сӕргълӕудӕй, алӕбон кӕмӕн табу кӕнӕм, ӕмӕ кӕй нымайӕм стыр ироныл, уыцы Стъалин. Радта сын ӕй хӕсты тӕккӕ тӕмӕны. Ӕмӕ йе нӕ лӕууынц уым, цыдӕр ма дзы Чечнямӕ сын бацӕуӕн нӕ уыди, мӕ уый тыххӕй та Николаевы мӕгуыр лӕджы систой генералы, йӕ бынатӕй Ельцины пьяницӕйы фӕсырдта, ӕмӕ ма уыцы зӕхх дӕр байстой. Ӕз уый тыххӕй нӕ зӕгъын, мӕм нурдӕм бацӕуӕн нӕй. Фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ десӕй ралидзгӕ сты. Ӕмӕ десмӕ цӕмӕннӕ хъуамӕ бацӕуон мӕ фыдӕлты фыдӕлты стджытӕ кӕм хъӕрзынц, уырдӕм? Цӕмӕннӕ хъуамӕ фенон? Ӕниу ӕй тынг хорз зонын. Иухатт ма арвыстой ардыгӕй парламент сӕрдар хӕдивӕг уыдтӕн Тбилисмӕ ӕмӕ уым Англис конференци уагътой. Мӕ Шеварднадзе иу лӕппу мӕм ӕрбацыд, ӕз дам дӕн Шеварднадзе охранайы хистӕр. Ӕмӕ мӕ уыйбӕрц машинӕтӕ ракодтой, рахизын кодтой, мӕнӕ Мурат дӕр уым уыди. Мӕнӕ Джиотыр дӕ бон ныхас кодта. Ӕмӕ не ллӕудта, цӕмӕй нын кӕрдзын бахӕрын кодтаиккой. Ӕмӕ цы сӕ кӕрдзын нӕ бахордтой, цалынмӕ Ирыстоны банымайа, уӕдмӕ ӕз гуырдзиаг кӕрдзын нӕ хӕрын. Ӕмӕ мын англисӕгтӕ афтӕ дӕр загътой, уый дам мах у, стӕй мӕ Гуырдзийы Гуры мер нӕ хуыдта, мӕ не сраздӕздзӕн. Тынг дӕ фӕнда, ӕппӕт адӕм уырдӕм бацой. Ӕмӕ дӕлӕ тыхӕй раивӕрзта Вайкаматы цурӕй. Цалдӕр машинӕ уымӕ сылысте обеси адӕм худтысты, уый дам ам ничи амардзӕни, ма дам тӕрсут. Ссы загътой, сымахмӕ ма амарут, ӕндӕр мӕ ничи амардзӕнис. Шеварднадзе дам нын афтӕ загъта, кӕмдӕр цахсой, кӕм дӕ бауромой, нарӕныл уым дӕ амардзысты, мӕ дам дӕ тыххӕй дзуапп ничи кӕндзӕнис. Мӕ ничи абон дӕр кӕй амардтой, уыдон тыххӕй дӕр ничи дзуапп кодта. Уый мӕнӕй загъта, фӕлӕ. Ӕмӕ ӕз цӕмӕн зӕгъын? Ӕз уырдӕм цӕуыныл нӕ архайдтон, фӕлӕ тынг хорз зонын, чи архайдта, уыдон дӕр нӕ бауагътой. Ӕмӕ дзурынц афтӕ, уым нӕ мӕсгуытӕй, уым нӕ галуантӕй. Ӕмӕ дзурынц афтӕ, хӕдон, дам, ирӕттӕ сарӕзтой, фӕлӕ, дам,-иу сын нӕ зӕххытӕ авӕрдтам, цӕмӕй, дам, сӕ фос ам хызтаиккой. Цыма фос чи хизы, уыдон уыцы фыййӕуттӕ мӕсгуытӕ фӕаразынц, уымӕ мӕсгуытӕ ӕмӕ галуантӕ фӕмайынц. Фӕлӕ афтӕ бакодтой, уый байстой. Уый размӕ мӕн ам ссӕдзӕм азыл бирӕ ныхас цыдис. Ссӕдзӕм азы та нӕ байстой. Гудзарет уӕдмӕ Ирыстоны уыди. Ирыстон-иу мӕнӕ фысджыты кой кодтат. Беджызаты Чермен, Хъуылаты Сикъо, уыдон уацмыстӕ ма бакӕсут. Ирыстон-иу сӕ фос уырдӕм скъӕрдтой, нӕ адӕм уым уыдысты ӕмӕ сӕ уым хызтой, зымӕг сӕ уым дардтой. Фӕлӕ сӕ ссӕдзӕм азы сӕхи бакодтой, байстой сӕ. Махӕн та хъуамӕ радтаиккой дӕлӕ Никозтӕ, уым ацырдӕм уыдон. Фӕлӕ махӕн ницыуал радтой. Ӕмӕ уыдон та сӕхи стабон дӕр мӕ сӕ кой нал кӕны. Фидӕнмӕ сӕм цы хъуыдытӕй, уымӕн ничи ницы зоны. Мӕ мах хъуамӕ абоны зынхъӕл уыдтӕн, карз ныхас уыдзӕни, ӕмӕ хъуамӕ уа, мӕнӕ схъӕлӕс кӕнӕм, ӕддӕр хъуамӕ уымӕн Ирыстон куыннӕ баиу уа, уӕд нӕм райсом ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы фыддӕр хабӕрттӕ. Уый иу. Дыккаг та мӕ зӕгъын фӕнды цыбыртӕй гӕр бирӕ дзурын, фӕлӕ взаджы тыххӕй. Цъус дзырдтам ӕвзагыл. Махӕн не взагӕй бӕрзонддӕр ницы ис. Не взаг у сӕйраг, махӕн ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд нын паддзахад дӕр нӕ уыдзӕнис. Дыууӕ паддзахад нӕ, фӕлӕ иу дӕр нал фӕуыдзӕнис. Хъуамӕ не взагыл дзурӕм ӕмӕ йыл ахуыр кӕнӕм. Ам дзурынц, мӕнӕн мӕ сывӕллон зоны иронау, мӕнӕн дӕр зоны афтӕ. Хъуамӕ мах иу хъуыддаг зонӕм фидарӕй, хӕрдыгӕй чи ацыдис, уыдӕм цӕрынмӕ Ирыстонӕй. Ирӕтты хсӕн чи нӕ цӕры, гӕнӕн и йӕ сывӕллонмӕ зоны, гӕнӕн и йӕ сывӕллоны сывӕллон дӕр зоны. Фӕлӕ абон уа сома, уыдон мах нал уыдзысты. Уыдон сӕхи нал хондзысты ирӕттӕ, мӕнӕн нӕ фыдбоны сыхӕгтӕй дуне адӕм, ирӕттӕ уӕвгӕ, куыд райстой уыдон туг, ӕмӕ нӕм куы лӕбурдтой, уӕд нӕ фыддӕр уыдон куыд цагътой, афтӕ. Ӕмӕ хъуамӕ нӕхимӕ чи ис, уыдонӕн аргъ кӕнӕм, мӕ махмӕ фӕдзурӕм, мӕнӕ нын чиныг нӕ фаг кӕны, мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй. Цъус фӕстӕдӕр ноджы хъуыддӕгтӕ ӕвзӕрдӕр уыдзысты, цӕмӕй йӕ зонат. Цӕмӕн? Уӕрӕсейы паддзахадон Думӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй къуыри мах хуызӕн гыцъыл адӕмтӕ се взаг ахуыр кӕной ӕрмӕстдӕр къуыри дыууӕ сахаты. Иу урок сын уа. Ӕмӕ афтӕ куы ацӕуа, уӕд Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнӕн чингуытӕ Хуссар Ирыстонӕн нӕ бӕздзысты. Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнӕн чингуытӕ та Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнинӕгтӕн нӕ бӕздзысты. Ӕмӕ чингуытӕй дӕр ахицӕн уыдзыстӕм, ӕмӕ йеныр дӕр мӕнӕ цин кӕнӕм, о, цӕй хорз у, иронау сывӕллӕттӕ дзырдтой. Уӕдӕ цы взагыл хъуамӕ дзурой? Ам Ирыстон у, мӕ хъуамӕ иронау дзурой, уӕдӕ куыд дзурой? Фӕлӕ цӕмӕн цин кӕнӕм издонут, нӕ? Уымӕн ӕмӕ Цӕгаты фидар нӕ вӕййы. Ихот мӕ та уӕддӕр йӕ кой ракӕнӕм. Цыбырты Людвиг мын афтӕ, кӕмӕдӕр дам ӕнхъӕлмӕ кастӕн мӕ дам иу сахат, иу сахат уынджы Ам бадти мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕмӕдӕр чидӕр ӕнхъӕлмӕ бацӕуы мӕ сывӕллӕттӕ хъазынц дуне сывӕллӕттӕ мӕ дам иунӕг ирон дзырд дӕр нӕ фехъуыстон мӕ дам мӕ зӕрдӕ риссы. Махӕн хъуамӕ нӕ зӕрдӕтӕ риссой, нӕ кӕстӕртӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ дзурой, уӕд. Мӕ хъуамӕ нӕ сӕртӕ дыууӕ дурӕй хойӕм, нӕ хистӕртӕ хул куы нӕ хъуыды кӕной, мӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕныны ӕмӕ дзурыны фадат куы нӕ аразӕм, уӕд. Ӕмӕ уый, уый нын ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уый куы нӕ саразӕм, уӕд байрӕджы уыдзӕнис. Ма бон, кӕд гӕнӕн и, уӕд хъуамӕ ӕрмӕст нӕ ахуыргӕнджытӕм, ирон ахуыргӕнджытӕм нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй, чи зоны, амыдысты нӕ паддзахады къухдариуӕггӕнджытӕ, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр саразӕм ахӕм исты хъуыды кӕнӕм, исты хуызы. Стӕй уырысмӕ дӕр бынтондӕр дзы ницы ис, мӕнмӕ гӕсгӕ худинагӕй, куы сӕм арвитӕм, ма нӕ хъыгдарут нӕ мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕнынӕн. Кӕд уынаффӕтӕ хӕссут, уӕд сӕ уӕхицӕн хӕссут мӕ мах та хъуамӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл ахуыр кӕнӕм, нӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Нӕ йӕ зонын, цы ма фӕндыди, цӕмӕй раныхас кодтаин, уый уыцы адӕмы, фӕлӕ мӕм тынг Тынг мӕм хорз нӕ кӕсы, ацы таможнийы дӕр, стӕй Нагайы кусджытӕ дӕр, кӕд ам фыст дӕ, уӕд дын Ирыстоны ам дӕ бон у мӕ дӕ машинӕ сфидар кӕнын кӕнӕ ам балхӕнай машинӕ кӕнӕ. Фӕлӕ хъуамӕ фалйӕ сфыссай дӕхи, уым фыст ма уай. Цытӕ сты уыдӕттӕ? Уыдӕтты иуылдӕр аразӕм нӕхӕдӕг, мӕ нӕхицӕн ацы таможнийы тыххӕй проблемӕтӕ куыннӕуал аразиккам, ӕмӕ нӕхи цыдӕртӕ бӕргӕ сын зын у алцыдӕр уыдонырдӕм барӕм уӕд саразӕм. Уыдон нын сты ӕмӕ уыдонмӕ хъуамӕ дзурӕм. Ӕви дӕр куы саразиккой, уӕд уаид тынг хорз. Абон хӕрдӕм та чи рцыди Ирыстоны тыххӕй, ирон адӕмы тыххӕй, уыдон не ппӕт цӕрмонтӕ ӕрбирӕ уӕнт. Мӕ нӕ хъуыдытӕ иуылдӕр схӕст уыцы амонд Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг. Бузныг, Мелитон. Кӕд ма мын бар ратчастут, уӕд иу репликӕ зӕгъджа, мӕнӕ Мелитоны ныхӕстӕм фӕстӕ. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд гуырдзиагау дзӕбӕх дзырдтой. Мӕ мах та сывӕллӕттӕ кӕй зӕнӕй хъӕуы, нӕ зыдтам гуырдзиагау, ӕмӕ-иу сӕм исты афтӕ секрет куы уыдис, уӕд-иу кӕрӕдзимӕ гуырдзиагау райдыдтой дзурын. Цӕмӕй мах ма бамбарӕм. Хуыцау бахизӕд, ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцӕуа, ӕмӕ нӕ цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ма бамбарой, уый тыххӕй иронау дзурӕм. Ныхасы бар Иры Стыр Ныхасы хистӕрты советы сӕрдар Томайты Шамилы. Мӕнмӕ ма иу курдиат ис, ам ис Кортиаты Леван, ӕмӕ ӕз мӕ ныхӕстӕ фӕкъаддӕр кӕндзынӕн, ӕмӕ ма уымӕн ӕртӕ минуты бар ратт Кортиаты Леванӕн. Ӕртӕ минуты иу куы лӕууиккат, уӕд бӕргӕ хорз уаид, фӕлӕ Омӕ хорз. 13 минутмӕ хӕццӕ. Ӕз фӕкъаддӕр кӕндзынӕн. Зынаргъ делегаттӕ, съезды архайджытӕ, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, фарнон бадзурӕт, фарн алкӕй хӕдзар къӕсӕрӕй дӕр бахизӕт. Мӕн мӕхи амондджын хонын ацы стыр трибунӕйӕ мӕ бон раарфӕ кӕнын кӕй у Ирыстоны цӕрджытӕн. Иуӕй дӕсаз уӕлахизы хӕдбар бӕрӕгбон, иннӕмӕй та ӕппӕтдунеон ирон адӕмон ӕмбырд. Махӕй рох никуы уыдзысты, йӕ туг чи ныккалдта, йӕ уд чи радта Фыдыбӕстӕйы зӕххы хъахъхъӕнгӕйӕ, уыдон. Ӕвӕццӕгӕн, раст зондыл хӕцӕг адӕймаг иу заман радты йӕхимӕ ахӕм фарст: чи стӕм, кӕцӕй стӕм, чи уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, ӕмӕ нӕ уӕд бафӕнды историйы зонындзинӕдтӕм ӕркӕсын. Рагон ахуыргӕндтӕ Геродот ӕмӕ иннӕтӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ Цӕгат Иран, Тураны бӕстӕй рацӕугӕ сты бирӕ мин азты размӕ, ӕмӕ сӕ хуыдтой рухстауджытӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл. Сӕ фӕд кӕм нӕ ныууагътой, ахӕм бирӕ нӕ баззад. Хъыгагӕн, бирӕтӕ аныгъуылдысты стыр адӕмты хсӕн, куыд Инди, Китай, Цӕгат Африкӕ, Египет, Римы паддзахад, Испани, Ирланди ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахуыргӕндтӕ, археологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕ ирон адӕмы зӕххыл грекъӕй раздӕр равзӕрдысты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ сӕ бердзентӕ хуыдтой. Мах, ирон адӕм, уыдоны бердзентӕ хуыдтам. Уыдон та мах хуыдтой мификон Прометейы цот, уӕларвӕй арт чи рхаста, мӕ уый тыххӕй Кавказы хохыл кӕй бабастой. Ӕмӕ нӕм рагӕй дӕр Кавказы хӕхты руаджы ӕрхӕццӕ абон онг нӕ диссаджы мадӕлон ӕвзаг. Хъыгагӕн, не ппӕт нӕ зонӕм нӕ фыдӕлты уӕззау истори, ӕндӕр нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссиккам. Ма бон нӕ къухтӕ кӕрӕдзимӕ раттиккам, кӕрӕдзийӕн нӕ рӕттӕ ныппаргӕйӕ. Райдай рагзамантӕй ӕмӕ абон онг сӕ фылдӕр тох уыди сӕ алыварс знӕгтимӕ. Бирӕтӕн нӕ фыдӕлты истори сӕхи бакӕнынмӕ дӕр хъавынц, мӕ уыдонӕн ныхкъуырд дӕттын хъӕуы. Людвиг, бузныг дын зӕгъын мӕн адӕмы цур. Бирӕ хорз ӕрмӕджытӕ фыссыс, цӕмӕй нӕ истори бахъахъхъӕнай, уый тыххӕй, нӕ фыдӕлты истори. Бузныг дын мӕн адӕмы цур зӕгъын. Абон не хсӕн не сты ӕппӕт делегаттӕ, кӕцытӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ бакодтой Ирыстонӕн ӕмӕ сӕ нӕ уынын уыцы адӕмты. Уыдон бӕргӕ ам куы уыдаиккой, уӕд нӕ хъару ноджы фылдӕр уыдаид. Бирӕ сты, тынг бирӕ ирон адӕмы риссаг фарстатӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн программӕ хъӕуы скӕнын, фондз, дӕс, чи зоны, 15 азӕн. Фӕлӕ мӕнӕн, куыдӕй зӕгъон, сой мын чи нӕ дӕтты, уыдон ӕрмӕстдӕр ӕртӕ фарстайы цыбырӕй зӕгъдзынӕн. Фыццаг фарста. Ирон адӕм Уӕрӕсейы империмӕ баиу сты Хуссарӕй Цӕгатмӕ куыд иу Ирыстон 1774 азы. Сталин Кавказы астӕуккаг хребет фӕндаг не зӕгъгӕмӕ хуссарварс бакодта Гуырдзыйы бар, цӕгатварс та Уӕрӕсейы бар. Мӕ абон рӕстӕг ирон адӕм куыд ныккӕлиртӕ сты, уый уынӕм. Не взаг, не гъдӕуттӕ дӕр ныккуыддӕртӕ сты. Ныр фӕзынд фадат иу Ирыстон саразынӕн, фӕндаг Ручъы фцӕгыл кӕй байгом, уымӕ гӕсгӕ. Ацы фарста хъуамӕ вӕстиатӕй бацӕттӕ кӕной нӕ ахуыргӕндтӕ мӕ нӕ ӕрӕвӕрын хъӕуы Путин стъолыл куы бахъӕуа, уӕд куы бахъӕуа, уӕд ООН-ы дӕр. Ӕцӕг Уӕрӕсеимӕ иумӕ нӕ фыдӕлты стӕй нӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Дыккаг фарста. Ӕфсӕн фӕндаг саразын Владикавказӕй Цхинвалмӕ мӕнӕ ардӕм. Фылдӕр цӕуы ныхасы уый тыххӕй бирӕ проект арӕзт ӕрцыд, ӕмӕ мӕнӕ кӕд Кортевӕн ныхасы бар радта ӕртӕ минут, уӕд сӕ уый мӕнӕй хуыздӕр зӕгъдзӕни. Ӕртыккаг фарста. Зӕрӕмӕджы Илсы исӕн, ну таможни, иронау Илсы исӕнӕй хуыдтой. Путин йӕхӕдӕг загъта, мӕхи дыууӕ хъусӕй йӕ фехъуыстон. Ницӕмӕн хъӕуы Ирыстон хуссарӕй цӕгатмӕ ахӕм пост, зӕгъгӕ, кӕд гӕнӕн нал ис, уӕд ӕй Гуырдзыйы границӕ, мӕнӕ Мелитъон куыд загъта, Пасанау Юрибус, уырдӕм ахӕссӕт ӕй уырдӕм. Цыбыр фӕцыбыр кодтон мӕ ныхӕстӕ. Мӕ зӕгъинӕгтӕ бирӕ сты, фӕдзырдтон нӕ мадӕлон ӕвзаг, не гъдӕутты тыххӕй. Газет дӕр сӕ уагътой ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Уӕлдӕр Уӕлдайдӕр пенсийы куы ацыдтӕн, уӕд, фӕлӕ мӕ ныхас никӕмӕ хъуысы. Буржуазон пропагандӕ ныл тых кӕны, нӕ фӕсивӕды нын халынц. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ не знӕгты фӕндиаг ма фӕуӕм. Гергиев, Гассиев, Черчесовы хуызӕн гуырдтӕ кӕмӕ ис, уыдон хъуамӕ райхъал кӕной ирон адӕмы ӕмӕ фидарӕй бахъахъхъӕнӕм мингай азты хсӕнты нӕм чи рхӕццӕ хорзӕй уыцы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ не гъдӕуттӕ чи бӕззы, уыдон. Рӕстӕг куы амонид, уӕд ма зӕгъин цыдӕртӕ. Зӕгъин ма, хӕрзиуӕджы кады ма адӕмы уӕнкӕн сафӕн нӕй. Кӕй нӕй, уый. Нӕ лозунгтӕ скӕнӕм афтӕ, хицауад адӕмӕн афон у, хицауад адӕмӕн, адӕм та хицауадӕн. Зӕгъын ма, ӕмбис фӕцыбыр кодтон мӕ ныхӕстӕ. Ӕрмӕст ма зӕгъын афтӕ, Ирыстон размӕ! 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 Бузныг. Леванӕн ӕртӕ минуты радтам, уӕд хистӕры курдиат. Табуафси, Леван. А мӕнӕ иу крупнейший ученый в масштабе России, ученый по железным дорогам сидит, генерал тяги железной дороги, крупный ученый в этой области науки. Мӕ сымахӕн истытӕ куы дзурон, ӕз кандидат наук, он доктор наук, ӕз член Российской Академии транспорта, а он почетный член. И вы представьте себе, я вам буду... Так что я снимаю свои слова, то, что я хотел сказать о Транскаме, о проблеме безопасности Транскама, по которой мы сегодня проехали, это я дам этому редакционному редакционной группе, они опубликуют. А если у вас по железной дороге есть вопросы, вот он слушает вас, к тому же я не досказал. В России в Академии транспорта есть шесть отделений, в том числе один южное отделение, одно отделение, мои Ростове. А в Ростове это находится, в Ростове есть Институт инженеров железнодорожного транспорта. Они, эти путейцы, всегда носили форму. Вот генерал, наш земляк, мӕнӕ Къоста цӕугӕ, уӕртӕ Регахы райгуырди, Джиотӕй Заурбег. Ӕмӕ мӕм кӕд вопрос исы, я прошу задать ему уыдзӕн квалифицированный ответ в этой области, Шамиль. Так что я свой доклад о проблемах Транскама передаю туда. У него тоже есть маленький, малюсенький доклад о проблеме железной дороги. Это важное дело. Мӕнӕ ма абхазтӕм бакӕсӕм. У них есть и железнодорожные сообщения, автомобильное сообщение, авиационное, морское. Всем, всем обеспечены. А у нас одна единственная чахлое автомобильное сообщение. отвратительно и плохо работающая в течение года бывает в закрытом виде около месяца. Не дай бог, это чудак, голландиаг сиахсуичью, я что он не напал на Осетию зимой, а летом. И танки, все, Россия поспешила и вовремя. А если бы лавины там обрушились на дорогу, что бы было? Было бы очень плохо. Так что, Леван с мӕ Цыбырӕй. ныхӕстӕ цыбыртӕй фӕдӕн. Бузныг, Спасибо стыр вам. бузныг. Левонӕн ис тынг стыр бӕллиц, цӕмӕй саразӕм мӕнӕ цы фӕндаг схуыдта Чохли, хӕумӕн йӕ музей. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Леван саратчыстӕм, ӕддӕр алцыдӕр саратчыстӕм, цӕмӕй дӕ бӕллиц сыххӕсса, ӕмӕ нӕ иу фӕндагӕн кӕсы нӕ иу кӕнӕ, нӕ дыууӕ ирон адӕмы Уырысимӕ, уымӕн нӕмӕнгӕй уыди музейӕм. Стыр бузныг дын, Леван. Ер куыд загътам, афтӕ нӕ ныхас мӕнӕ Бестауты Уырызмӕгмӕ ис гыццыл цыбыр курдиат, уырдыгӕй сӕрвыстой ныхас ӕмӕ бакӕса кӕд гӕнӕн и. Ӕмӕ ууыл нӕ ацы фарстайы фӕдыл нӕ ныхас бахахх кӕнӕм. Зӕрдиаг арфӕтӕ уын ме мзӕххон адӕм, ирон адӕм, нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ. Мах стӕм ирон адӕм. Кӕмфӕнды куы уӕм ирон адӕммӕ дӕр нӕ, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ зӕрдӕ ис, нӕ сӕргъуыдыты ис, нӕ, нӕ, нӕ фыны дӕр. Алчидӕр ӕй зоны, алчи йӕхи, йӕхицӕй нӕма кӕмфӕнды куы дӕр дӕ куы бафынӕймӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ дадӕмӕ дзӕбӕх фын куы феной, уӕд куырой къулвӕй уӕд расстраивается. Уымӕн ма, что продолжилось вот это самое, афтӕ фӕндмӕ. Сымӕ фӕнды зӕгъын, абон, абон ма сом ахсджиаг бонтӕ сты махӕн иуылдӕр ирон адӕмӕн. Мӕн фӕндыди фехъусын, хӕудон фехъуыстон, мӕнӕ мӕ розӕй чи зыдта, ахӕм адӕмӕй, ахӕм зондджын адӕмӕй, усы зондджын ныхӕстӕ, усы ахсджиаг ныхӕстӕ. На самом деле алчидӕр нӕ зоны, махӕн главный цы у нӕ сӕрды ирон адӕмӕн. Мӕ уыдон иуылдӕр фехъуыстон, мах сӕ фехъуыстам иуылдӕр. Ӕрмӕст кӕнын кусы сыл кӕнын хъӕуы иуылдӕр иумӕ. Паддзахад иунӕгӕй ницы скӕндзысты, алчидӕр къоройдо йӕхицӕй, йӕ хӕдзарӕй, йӕ ирон ирон ӕвзагы тыххӕй, йӕ сывӕллӕттӕ иронау куы нӕ дзурой, уӕд уый худинаг у. Паны тыххӕй нӕ зонын, фӕлӕ мӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕн иуылдӕр иронау зонынц дала Воронеж, сдан хатыр бакӕнут Воронежы ирон ирон общинайы сӕрдар Уырызмӕг мӕ ном Бестаутӕй мӕ Вот ма бирӕ дӕн, уым же 48 лет. Мӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр схъомыл сты уырыссаг школаты, фӕлӕ журынч иронау сӕхимӕ дӕр, мӕ хӕдзары дӕр. Мӕ уый тыххӕй журын, мах нӕхӕдӕг хъуамӕ куы нӕ кӕсӕм нӕ сывӕллӕттӕм, уӕд уӕд уыдон нӕ базондзысты иронау никуы. Ӕмӕ табу Хуыцауӕн ам Хуссар Иры мӕ зӕрдӕ уымӕй рухс у, мӕ иуылдӕр иууылдӕр иронау дзурынц. Уымӕй ма ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон афтӕ куыд куы ркӕсиккой сӕхӕдӕг, сӕхӕдӕг ныййарджытӕ, ӕндӕр стӕй скъолайы дӕр афтӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы иронау это. Это все хауит бирӕ, бирӕ ныхӕстӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ рӕстӕг нӕй. Цӕмӕй зонот Воронеж нын просто случайный бынат нӕй. Уым нӕ фыдӕлтӕ сардысты Воронежы алантӕ. Ма сын диссаджы история, уым иу иумӕ дыууӕ ран нӕй. Кӕсытӕ, стӕй исторический бынӕттӕ, на самом деле, иу же хуыйны Дивногоры, иннӕ Костенки. Ма уым ма фӕжурын бойданч, иу шалдар хот уыдзыстӕм уым иумӕ экскурсияйы ирон общинайы чи сӕрӕудӕттӕ, аудӕттӕ босдыстӕм мӕнӕ зыдтой хам уӕ фыдӕлтӕ сардыст, хафтам, хафта. Мӕ лӕгӕн куыд нӕ уыд, уый хӕвих сызгон. Уымӕн мӕ нӕ фыдӕлтӕ махӕй тыхджындӕр уыдысты, сӕ тыххӕй уымӕн мӕ уыдон мӕ уыди иу зынон, мӕ сын мӕ сын ныллӕууӕн никуы уыдис сӕ, сӕ разы, хӕй тыххӕй, хӕй успешный хӕй тыххӕй уыдысты сӕ, сӕ историйы. Ныр ӕндӕр рӕстӕг уын дӕр уже хъуамӕ мӕйӕдӕй хӕсӕн нал ис, сӕрызондӕй хӕсын хъӕуы. Фӕлӕ уыдонӕн та ахӕм рӕстӕг уыдис. Мӕ Арфӕ дӕр райсут иууылдӕр, сдӕиддӕр ирон адӕм сӕры Воронежы уымӕй дӕр иунӕгӕй не рцыдтӕн, мӕнӕ Керим Николаевич ӕрцыдис мемӕ Липецкой, Липецкой областӕй. Вот на его истории можно обучать мӕнӕ куыд важны иужинод. Махӕн на тема иужинод, нӕма иужинод афтӕ у, нӕма хъуамӕ уа на практике. Иумӕ дыууӕ, он еще в советское время, да, стыр совхозмӕ миллионер мӕ скодта славнӕ кодта йӕ къахыл ирон лӕг, мӕнӕ Керим Гасситы. Ӕмӕ иумӕ дыууӕ бинонтӕн акодта уырдӕм. Ма уыдон дӕр славын кодта сӕ къӕхтыл. Ма уый тыххӕй дзурӕм, мах кӕрӕдзи куы нӕ мбарӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ куы нӕ кӕнӕм, кӕрӕдзийы куы нӕ хӕссӕм, уӕд мах никӕй хъӕуӕм. Фӕлӕ нӕ уырыс зонынц, Уордзынч, вырыс, 100% я вам говорю. Ӕмӕ ӕндӕр мах нӕ кӕрӕдзи куы бауарзӕм, нӕ кӕрӕдзи куы нымайӕм, нӕ кӕрӕдзийӕн куы ххуыс кӕнӕм, уӕд нӕ хъуыддаг хорз. Мӕнӕ ӕви тыххӕй сӕмӕ, чтобы мои слова не были напрасными, я вам хочу прочесть самое обращение, значит, приветственное к съезду. Вот. Это губернатор. На губернатор иди сымахай тот фирма Алексей Васильевич Гордеев. Ерын вице-премьеру чена зон, ну, чидӕр зон уже. Ма тынг ирон адӕм тынг уважать кодта. Ам ма иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыди ам. Ма с такой теплотой он говорит, что все мне было всегда приятно. Ерын то я заместитель, ну, временно пока, фӕлӕ я думаю, он будет очень мудрый, хороший человек. Мӕнӕ мах тыххӕй журайы ма рбакусут. Сердечно приветствую участников съезда Высшего Совета Осетин. На Воронежской земле в мире и согласии проживают представители более 100 национальностей и всех основных религиозных конфессий. Достойное место в дружном воронежском сообществе занимает осетинская община, члены которой обогащают наследие региона своей неповторимой культурой и традициями. Выражаю признательность представителям общины за плодотворную деятельность по расширению межнационального делового и гуманитарного сотрудничества. Уверен только в единстве. Только в единстве можно успешно решать самые сложные проблемы и обеспечить процветание родной земли, достойное будущее нам, нашим детям и внукам. Уважаемые участники съезда, примите мои поздравления с десятилетием признания Российской Федерации независимости Республики Южная Осетия и 25-летием создания международного общественного движения Высший Совет Осетин. Желаю вам продуктивной работы, теплого общения и успехов во всех добрых начинаниях, мира и благополучия всему осетинскому народу. Это губернатор. Я быстренько сейчас еще прочту председатель парламента Воронежской области тоже, они все знают. Дело в том, что, мои дорогие, что вы знали, нас почему еще уважают, что в Воронеже своей грудью закрыл в 1942 году 15 августа осетин Лазарь Зотов, 22 года парню. И он еще один на Воронежской земле, только два случая, еще один киргиз, Чолпонбай Телебердиев, тоже закрыт своей груди в один год, самое главное. И Знакова, Шайтыхаймова, именно мы знаем, что в Гизеле, значит, в этот же год точно такой же подвиг совершил сибиряк, русский парень Петр Барбашов. Вот почему, собственно, это все знаковое, это все воспринимается в Воронеже очень, очень глубоко, очень самое живо. Поэтому нас знают там. Единственное, что присылайте детей учиться в Воронеж, я вас очень прошу. Очень много хороших друзей у меня, и ректора. Общественная работа денег не дает, как вы знаете все. Дает только знакомство в самом хорошем смысле этого слова. И присылайте своих детей, особенно тех, у которых нет возможности учиться за деньги. Я думаю, что никто не пожалеет. Это студенческий город, это кузница кадров Воронеж для будущего нашей страны. Бузныг, вот сейчас я быстренько прочту еще вот пожелания самого представителя парламента Воронежа. Уважаемые участники 10-го съезда всех осетин мира, приветствую вас, дорогие друзья и гости съезда. От имени депутата Воронежской областной думы от себя лично поздравляю вас, весь осетинский народ и руководители обеих республик с эпохальным событием в жизни братского народа, десятилетием признания Великой России независимости Республики Южная Осетия. Отрадно сознавать, что во благо развития содружества на гостеприимной Астинской земле проходят исторические встречи, проходят встречи, объединяющие год от года все больше, большее количество друзей и единомышленников. Глубоко убежден, что работа съезда будет способствовать взаимодействию и сотрудничеству в рамках поддержки мирной межгосударственной политики. Поэтому мы рады услышать с высоких трибун съезда искренние речи о главном вопросе, внесенном сегодня в повестку съезда, о единстве осетинского народа. Значит, на протяжении многих веков Россия существовала как многонациональное и конфессиональное общество. Миллионы представителей разных народностей являются неотъемлемой частью истории российского государства, российской государственности. Осетини, как и все советские люди, проявили в годы Великой Отечественной войны героизм, самоотверженность и высокую трудовую активность. Родина высоко оценила подвиги своих граждан. 72 воинам осетинам было присвоено звание Героя Советского Союза, конечно, выходцы из Северной и Южной Осетии, все вместе. 9 представителей народа стали, это, наверное, вы все знаете, но они знают, вот что нам приятно. 9 представителей народа стали полными кавалерами Ордена Славы. 50 воинам были присвоены воинские звания генералов и адмиралов. Но нету нигде, весь Кавказ, если даже объединить, столько генералов ни у кого нету, мои дорогие. Вот это вообще уникальность нашего этноса. 60 тысяч сынов и дочерей народа за ратные подвиги были награждены орденами и медалями. Двое героев повторили подвиг Николая Гастелло, Акоев и Джанаев. На различных фронтах совершили воинский подвиг командир минометного взвода, композитор Дьоев, партизан Дедикаев, рядовой композитор Заур Гаглоев, рядовой Караев, старший лейтенант, командир 513-го инженерно-саперного батальона Джериашвили. Ну, как вы знаете, это осетин тоже. Выдающийся подвиг крейсера «Варяг» повторила подводная лодка ША-48, 408 под командованием уроженца города Орджоникидзе, капитан-лейтенанта Кузьмина, царство ему небесное, навечно зачислен в списке 227-го стрелкового полка герой Советского Союза Ахсаров и 646-го авиационного полка младший лейтенант Козаев, ну, Козаев, наверное. В книгу «Вечная слава Воронежа» занесено имя лейтенанта Дзотова. Видные общественные деятели современности своими достижениями укрепили славу дружественного и героического осетинского народа. Значительными успехами обеих республик считаю созданные ими экономические и политические платформы, способствующие стабильности и процветанию. Все это позволяет утверждать, что осетинский народ – мощная единая сила, способная обеспечивать мирный правильный курс в решении важных и сложных вопросов. В городе Воронеже, но я это не буду, это они меня немного хвалят, вот, убежден, что предложение, подготовленные в ходе 10-го съезда всех осетин мира, будут успешно реализованы на практике. Искренне желаю участникам съезда согласования новых значимых договоренностей, обсуждения и одобрения конструктивных политических и экономических проектов и удачи во всех начинах. Председатель Воронежской областной думы Владимир Иванович Нетесов. Спасибо вам всем. Райсут иуылдӕр уырдыгӕй ӕрмӕстдӕр асы дыууӕ лӕджы нӕ, фӕлӕ уым бирӕ общинотӕ, бирӕ есть 33 только зарегистрированных общин. Мӕ иуылдӕр каждый день мне сейчас звонят. Вы, говорит, ты не забыл, Урузмак, передать наши пожелания? Это братский дагестанский народ и чеченцы, и ингуши. Мы живем там дружно, имейте в виду. Бузныг вам. Спасибо всем. Стыр бузныг. Куыд баныхас кодтам, афтӕмӕй нӕ ныхас ацы фарстайы фӕдыл алыг кӕнӕм, нӕ? Разы стут? Разы чи нӕу, ахӕмтӕ нӕм ис? Нӕй. Уӕдӕ афтӕ бауынаффӕ кӕнӕм. Нӕ ныхас фӕци, фӕныхас кодтам, хорз, хорз фӕдзырдтам, кӕрӕдзи бамбӕрстам. Фӕлӕ ныхасы фӕдыл уынаффӕ куы нӕ рахӕссӕм, раст уынаффӕмӕ, хорз уынаффӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас махӕн уӕлдӕфы баззайдзӕн. Ӕмӕ уынаффӕйы фӕдыл ӕз ныхасы бар дӕттын Плиты Сергейӕн. Нӕ зонын, уӕ хызынты ис уыцы уынаффӕ ӕви нӕ? Фӕлӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, Сергей йӕ ӕххӕстгӕнӕн хай куы бакӕса, уӕд раст уыдзӕн. Йӕ разныхас уадзӕм ӕй. Разы стут? Табуафси, Сергей. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы ӕмбырд дӕр хъуамӕ афтӕ сӕвӕйа, цӕмӕй адӕм ма фӕлмӕсой. Ӕмӕ ӕмӕ цӕмӕй адӕм ма фӕлмӕсой, уый тыххӕй ис регламент. Регламент, регламент ирон ныхасӕй, ирон ныхасмӕ куы ратӕлмац кӕнӕм хорз адӕм, уӕд хуыйны фӕтк, порядок. Фӕтк. Мӕ нӕ хъуыддӕгты фӕтк куы нӕ уа, уӕд размӕ насӕвджын нӕдӕр съезд, нӕдӕр мах нӕ хъуыддаг. Фӕтк. Стыр бузныг. Бузныг. Уӕд ныхас нӕ кӕнын, уӕд бакӕсынӕн комкоммӕ сидт, нӕ? Иры стыр ныхасы дӕсӕманелы сидт ирон адӕммӕ. Ирон адӕмы истори даргъ ӕмӕ уӕрӕх у. Райдай скифтӕй, сӕрмӕттӕй, алантӕй ӕмӕ абон онг. Историон цӕлхъытӕ бирӕ зындзинӕдтӕ ныффӕрӕзтой нӕ фыдӕлтӕ. Фӕлӕ сӕхи знаджы раз лӕмӕгъӕй никуы равдыстой. Сӕ хъӕбатырдзинад сын зыдтой рагон бердзентӕ, Перс ӕмӕ Римы империйы. Ӕдзух сӕ историон фӕндаг уыд тохы фӕндаг. Уыцы уавӕры нӕ фыдӕлтӕ агуырдтой ӕмцӕдис кӕимӕ скодтаиккой, бахъуыды заман кӕрӕдзи фарсмӕ кӕимӕ балӕууыдаиккой, йе ууӕнкӕн фидар ӕвдисӕн чи уыдаид, ахӕм адӕмы. Ахӕм адӕм разындысты уырыс. Тугӕй, ӕвзагӕй ӕмӕ нӕм зондахастӕй, дунеӕмбарынадӕй ӕввахсдӕр чи у, уыдон. Нӕ куырыхон хистӕртӕ ирон адӕмы хъысмӕт бабастой Стыр Уӕрӕсеимӕ ӕмӕ йӕ ныффӕдзӕхстой, ӕнусты сӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ рацыд ӕмӕ цӕудзӕн, уыдонӕн. Нӕ фыдӕлтӕ кӕй нӕ фӕрӕдыдысты, уымӕн абон ирд ӕвдисӕн у, Хуссар Ирыстоны хӕдбар паддзахад кӕй ис, уый дӕр. Иры стыр ныхас нӕ куырыхон хистӕрты фарны хъуыддаг йӕ зӕрдыл дары ӕмӕ архайы Стыр Уӕрӕсеимӕ нӕ бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныныл. Уымӕ арӕзт сты ирон адӕмы фарастӕм уанелы уынаффӕтӕ дӕр. Царды сӕ рауадзыныл кусы зӕрдиагӕй. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ куыст ӕнтыстындӕр уа, уый тыххӕй йе нцой сты Иры дзыллӕ. Уыдон ӕрбангом кӕнын, хъуыддӕгтӕм ӕмдыхӕй ӕвналын у йӕ куысты сӕйрагдӕр миниуӕг. Цӕмӕй царды нӕ къухты ӕнтыстдзинӕдтӕ бафта, уый тыххӕй нӕ дихтӕ сӕ уӕлтӕ уавӕртӕ ӕмӕ тыхтӕ кӕнынц, уыдон аиуварс кӕнын хъӕуы. Иу адӕм стӕм, иу истори, иу ӕвзаг нын ис, иу фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ къухты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфта, уый тыххӕй кӕрӕдзимӕ хъусын, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын базонӕм. Кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр ӕрбалӕууӕм, нӕ куырыхон фыдӕлты ӕмбисонд ӕмгом бинонты цард арынц, ӕдзухдӕр нӕ зӕрдыл дарӕм ирон адӕм. Царды нӕ размӕ цы цӕлхдуртӕ сӕвзӕры, уыдон нын иумӕ ӕмдыхӕй аиуварс кӕнинаг вӕййынц ӕмӕ сыл иумӕ кусӕм. Бамбарӕт алчидӕр, иунӕгӕй ницы бакӕндзыстӕм. Иумӕйаг нын у нӕ кӕстӕрты хъомылад дӕр. Алыгъуызон зондджын куы ӕвӕрӕм сӕ сӕры, уӕд нӕ адӕм фидӕны иу нал уыдзысты, алчи кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр йӕхимӕ. Иумӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ фыдӕлтыккон ирон ӕвзаг, фидӕны фӕлтӕртӕн абоны тӕссаг уавӕрӕй йӕ ракӕнӕм. Ӕхсӕнадон зондахасты тауыны бындурыл хъуамӕ кӕна фылдӕр нӕ адӕмы нымӕц, тыхджындӕр ӕмӕ фидардӕр нӕ фыдӕлты арф мидисджын ӕгъдӕуттӕ. Уӕ хорзӕхӕй, нӕ ирон адӕм, бамбӕрстам кӕрӕдзийы, бауарзӕм ирон дзырд ӕмӕ йӕ сӕрыстырӕй хӕссӕм фидӕнмӕ, иннӕ адӕмтимӕ хӕларӕй цӕргӕйӕ. Бузныг. Бузныг. Сергей нын бакасти проект съезды сидт ирон адӕммӕ. Уый сфидар кӕнын хъӕуы мӕнӕм уынаффӕйы. Ныр та кӕд разы стут, уӕд ӕй уынаффӕйы бафысдзыстӕм, сфидар ӕй кодтам, зӕгъгӕ. Куыд, куыд зӕгъут, раст схъӕлӕс ыл кӕнӕм? Ныхмӕ чи у? Ӕмхъӕлӕсӕй. Уый уынаффӕмӕ курдиат у, цы у, нӕ йын бамбӕрстам. Нырма проектмӕ нӕма бахӕццӕ стӕм. Ома где предложение? Се ннӕмӕ Хетӕгкаты Къоста чи уыди? Чи уыди? Осетин ӕмӕ Плиты Иссӕ та? Уӕтӕ Мамсыраты Хаджумар дӕр. Мӕ дӕуӕ осетин Шӕмӕджиздары, ӕз дӕр осетин дӕн. Мӕ мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй ном осетин фесӕфа. Мӕ кӕд искӕй фӕнды, уый, уый стыр хъуыддаг у, бахатыр мын кӕнут. Бахатыр мын кӕнут, мӕ хъуыды зӕгъон. Раз ныхасы йонга шыдис. Ис адӕм, кӕсыты фӕнды, цӕмӕй хуыйнӕм алантӕ. Ис адӕм, кӕсыты фӕнды, цӕмӕй хуынӕм скифтӕ. Ис адӕм, кӕсыты фӕнды, цӕмӕй хуыйнӕм сӕрмӕттӕ. Кӕсыджы равзарӕм. Алантӕ. Кӕд ӕвзарӕм алантӕ, кӕд ӕвзарӕм алантӕ, уӕд абон чи ирӕттӕ стӕм, кӕнӕ осетинтӕ стӕм, ӕви сафын нӕ хъӕуы. Ницы хуызон. Уый тыххӕй мӕ кӕд мах ном осетин фесафӕм, уӕд мах сафӕм нӕ история. Ӕмӕ осетин кӕд исчи афтӕ нымайы, осетин кӕд исчи афтӕ нымайы ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзагӕй рахызти, уӕд уый раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ йӕ бындур ос нӕу, йӕ бындур у ас. Стӕй ивӕнзинад алы ныхасы дӕр цӕуы, тем более ивӕнзинад цӕуы нациты хсӕн дӕр. Русский дӕр кӕддӕр славянин уыди. Кӕддӕр сӕ Росси хуыдтой, фӕлӕ ерын русскитӕ сты. Ӕмӕ ӕмӕ нӕ наци хъуамӕ уарзӕм, нӕ наци хъуамӕ уважат кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ уый ӕппӕт куырыхон, фидар, ӕфсӕддон уа, кӕнӕ аивады уа, кӕнӕ кӕмдӕр, ӕмӕ уыдонӕн зӕгъӕм, уым ирӕттӕ уыдысты мӕ ерын сфӕнд дӕр уӕд, ирӕттӕ нал сты, осетинтӕ нал сты, уӕд уыдон номы раз махӕн худинаг уыджин. Куыдфӕнды дӕр мӕ бамбарут. Я лично осетин. Мӕ иронау та хуыйнӕн ирон. И потомок славных алан. Бузныг. Ер мӕнӕ ацы лӕг бахатыр кӕнут, гыццыл фӕраздӕрӕй. Бакӕсӕм ӕрдӕбоны гыццыл мӕ ныхас фӕрӕдыдтӕн, бахатыр мын кӕнут, фӕлӕ Кокойты Тарзан бакӕсдзӕн уынаффӕ. Уынаффӕ йӕхи йӕ ӕххӕстгӕнӕн хай дӕ хорзӕхӕй Тарзан. Зынаргъ бӕрзонд ӕмбырды хайадисджытӕ нӕ бӕрзонд рабадт йӕ куыст кӕронмӕ фӕкӕны, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн ӕрдӕбон раст загъта Руслан, исчи нӕ куы фӕрса, зӕгъгӕ, нӕ къӕмбон фӕбадтыстут мӕ ист уынаффӕ рахастат, уал нӕ уынаффӕ рахӕссӕм, ӕмӕ стӕй уӕд ма ныхӕстӕ дӕр бирӕ уыдзӕни. Ӕмӕ уал нӕ хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнӕм. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ раст загъта Анатолий, Алкӕмӕн дӕр йӕ хъуыдыйы мӕ алыгъуызон фӕндтӕ и. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ерын залы бадджытӕн сӕ фылдӕры фӕнды, цӕмӕй нӕ куыстӕн йӕ къуди бабӕттӕм, йӕ къӕдзил. Мӕ уымӕ гӕсгӕ курӕг дӕн ӕмӕ мӕнӕ рахӕссӕм уынаффӕ. Уый фӕстӕ мӕнӕ ахӕм бады секретариат, мӕ кӕд искӕмӕ уайы цӕмӕй ма йӕм бахӕссой фиппаинӕгтӕ кӕнӕ фӕндӕттӕ, уӕд сӕ фыстӕмӕн ӕрбадӕтдзыстут, ӕрдӕбон куыд загъта Рустам йӕхӕдӕг уымӕ гӕсгӕ. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы дӕсӕм съезды уынаффӕ. Ӕппӕтдунеон Ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы Координацион советы сӕрдар Кучиты Русланы докладмӕ, стӕй йӕ хӕдивӕг Гаглойты Роберты ӕмдокладмӕ байхъусыны ӕмӕ сыл ӕрныхас кӕныны фӕстӕ съезд хъусын кӕны организацийӕн раздӕрау йӕ сӕйраг нысӕнттӕ иу кӕй у ирон адӕмы иудзинад фидар кӕнын. Нӕ фыдӕлтӕ, раздӕры фӕлтӕртӕ нын цы удыхъӕды хуыздӕр миниуджытимӕ баст хъӕздыг бынтӕ ӕмӕ хӕзнатӕ ныууагътой, уыдоныл ӕнцой кӕнгӕйӕ. Съезд бӕрӕг кӕны ирон адӕмӕн сӕ тых, сӕ хъару, сӕ хъомыс, сӕ фидӕн кӕй у Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссары иудзинад. Докладтӕ Ӕмӕ раныхӕсты цы куырдиӕттӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ разынд, уыдоны фӕдыл съезд уынаффӕ хӕссы. Фыццаг, ирон адӕмы истори, сӕ цӕстӕнгас, традицитӕ, культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы иумиаг бындуртыл ӕнцойгӕнгӕйӕ ирон адӕмы иудзинад фидардӕр кӕныны мадзӕлттӕ цыппар азмӕ пъланыл бакусын ӕмӕ сфидар кӕнын координацион советы ӕмбырды. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд куыд цӕудзысты, уый тыххӕй змӕлды иуӕндӕсӕм съездӕн фехъусын кӕнын. Пълан саразыны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм азы 35 марти. Ам стӕсӕм аз фыст. Ӕнудӕсӕм азы 35 марти. Дзуапдӕтджытӕ Эналдыты Хъазыбег ӕмӕ Гаглойты Роберт. Дыккаг. Абоны царды уавӕртӕ ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уставмӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл змӕлды координацион советӕн саразын сӕрмагонд кусӕг къорд. Йӕ саразӕн ӕмгъуыд дыууынӕм азы цыппӕрӕм квартал. Дзуапдӕттӕг координацион советы сӕрдар. Дарддӕр, дыууын фыццӕгӕм азы фыццӕгӕм июнмӕ координацион совет хъуамӕ ӕрхӕсса уставы уставмӕ бахӕссинаг ивддзинӕдтӕм, стӕй сӕ сфидар кӕнынмӕ бавдиса ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы иуӕндӕсӕм съездмӕ дыууын дыккӕгӕм азы. Дзуапдӕттӕг координацион советы сӕрдар. Ӕртыккаг, Республикӕ Хуссар Ирыстон, Алания ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Республикӕ Хуссар Ирыстон, Паддзахад Алани ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон Алания демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ ис, уый специалистты ххуысӕй сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ фарстаимӕ баст фӕндӕттӕм координацион советы ӕмбырды ӕркӕсын. Уынаффӕ сыххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм азы фыццӕгӕм квартал. Дзуапдӕтджытӕ Гаглойты Роберт ӕмӕ Зӕгъойты Вячеслав. Цыппӕрӕм. Ирыстоны мыггӕгты мӕсгуытӕ ӕмӕ кувӕндӕтты иумӕйаг номхыгъд саразын ӕмӕ паддзахадон органтӕ, стӕй мыггӕгты советтимӕ иумӕ ӕркӕсын, сӕ рацаразынӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уымӕ. Уынаффӕ сыххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм азы кӕрон. Фӕндзӕм. Бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ саразын форум Иу адӕм, иу ӕгъдау ӕмӕ йӕм ӕрбахонын мыггӕгты советты минӕвӕрттӕ. Уынаффӕ сыххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм азы июнь. Дзуапдӕтджытӕ Эналдыты Хъазыбег ӕмӕ Гаглойты Роберт. Ӕхсӕзӕм. Аланты намысы кодексы ӕмӕ ирон ӕгъдауы бындурыл фӕсивӕды удварны патриотон къобалады иумиаг национ программӕйыл бакусын. Уынаффӕ ххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм азы цыппӕрӕм квартал. Дзуапдӕттӕг фӕсивӕдон комитеты сӕрдартӕ. Дарддӕр уыцы ран бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ саразын ирон фӕсивӕды иумиаг съезд. Йӕ саразыны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм азы цыппӕрӕм квартал. Дзуапдӕттӕг Зӕгъойты Вячеслав. Дарддӕр уыцы ран алайнаг фӕсивӕды цӕдис саразыны гӕнӕнтыл бакусын ӕмӕ сӕ бавдисын ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасмӕ уынаффӕ сӕххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм аз дыккӕгӕм квартал. Дзуапдӕтджытӕ фӕсивӕдон комитетты сӕрдартӕ. Ӕвдӕм, Республикӕ Хуссар Ирыстон, Паддзахад Алани ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенттӕй курын, цӕмӕй дыууӕ Ирыстоны территорийыл дӕр ӕстӕм август ӕмӕ ӕртыккӕгӕм сентябрь нымад ӕрцӕуой мысӕн бонтыл. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы координацион совет ирон адӕммӕ фӕсидӕт, цӕмӕй уыцы бонты ма аразой куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕ, концерттӕ, бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр хирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ӕстӕм. Тырсыгом, стӕй ма Сӕфт чи рцыд, уыцы территориты фӕдыл сфидар кӕнын резолюци. Фарастӕм хицауадон топонимикон къамисӕй курын, цӕмӕй арӕзт ӕмӕ мыхуыргонд ӕрцӕуа ӕнудӕсӕм азмӕ ӕмӕ дарддӕры азтӕм ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр бӕрӕгбӕтты иумиаг къӕлиндар. Республикӕ Хуссар Ирыстон, Паддзахад Алани ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенттӕй курын, цӕмӕй национ бӕрӕгбӕтты къӕлиндартӕн хицӕнӕй, ӕнӕӕмбӕлгӕ къамисы ркӕсгӕйӕ мыхуыр кӕныны бар мауал уа закъоны бындурыл. Дӕсӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстон, Паддзахад Аланийы ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауӕдтӕй курын, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты съездтӕ аразыны хъуыддаг сног уа. Уынаффӕ сӕххӕст кӕныны Уынаффӕ сӕххӕст кӕныны ӕмгъуыд ацы аз октябрь, уымӕ мӕнӕ иумӕ ме фӕстӕ. Дзуапп дӕттӕг Эналдыты Хъазыбег. Иуӕндӕсӕм. Координацион советы советӕн бахӕс кӕнын, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ адӕмон традициты банывыл кӕныныл аккагӕй чи бакусдзӕн, Ирыстоны Цӕгаты ӕмӕ Хуссары ӕвзаргӕдӕр ӕмӕ куырыхондӕр ахӕм хистӕртӕй арӕзт иудадзыгон сӕрмагонд къамис. Уынаффӕ сӕххӕст кӕныны ӕмгъуыд ӕнудӕсӕм аз февраль. Дзуапдӕттджытӕ Моргуаты Эльбрус ӕмӕ Гӕбӕраты Юрий. Дыууадӕсӕм. Ӕппӕт ацы уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕстдарыны хӕс ӕвӕрд ӕрцӕуӕд ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Русланыл. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Мӕнӕ цы резолюцийы кой скодтам ам Тырсыгомы тыххӕй, уый уӕм ис мӕнӕ цы дзӕкъулты чи вӕрд уыцы документтимӕ. Куыд зӕгъут, сфидарӕй кӕнӕм бындурыл? Разы стут? Схъӕлӕс кӕнӕм. Ардӕм схиз, ардӕм. Схиз уӕлӕмӕ. Бахатыр кӕнут. Ну, афтид резолюцийӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр рогӕй ацӕудзӕн. Чи зоны мӕ растдӕр уыдзӕн басидын бӕрнон кусджытӕм Хуссар ӕмӕ Цӕгат кусджытӕм, цӕмӕй конд ссӕуа ну, къамис, къамис, кӕцы ацы фарстадыл, уымӕн ма абоны иу къахдзӕфӕй конд нӕу, иу резолюци аразгӕ нӕу, уый бирӕ кусын хъӕуы уыцы фарстадыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, юридикон, ну, фӕсарӕйнаг арӕхстджындӕр чи сты, министрад, ахӕм бӕрнонты хицӕн къамис скӕнын хъӕуы ӕмӕ сыл уыцы фарстад бабар кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн дӕр нӕ, йе рдыгӕй бирӕтӕн сӕ ныфс саст у, ома мах хуымӕтӕджы адӕм стӕм, махӕн нӕ бон цы у, фӕлӕ куы уыной, куы уыной, нӕ ома хицауад дӕр сӕ вастӕй нӕ уадзы ӕмӕ хицӕн къамис скодтой, кӕцымӕ ис бацӕуын, сӕ фарстатӕ бахӕссын, ӕмӕ кӕцымӕ ис архайын. Дарддӕр уыцы райхӕлд уӕддӕр уыдзӕн ӕмбарӕмӕй Мӕскуыйы фыццаг президент чи уыдзӕн мӕ чи уыдонмӕ. Мӕ уыдонмӕ дӕр цӕуын хъӕуы, мӕ уыдонмӕ дӕр ныхас кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ уым уӕгъдибарӕй бацӕугӕ нӕу. У цӕмӕй бацӕуа нӕ минӕвар кӕнӕ Бибылты Толик, кӕнӕ Битарты Вячеслав, уый дӕр уайтагъдӕй нӕ ба, уымӕн дӕр бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, цӕимӕ хъуамӕ бацӕуа, цы хъуыдытимӕ. Ӕмӕ уыцы къамис цӕмӕй уыдӕттӕ цӕттӕ кӕна, мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл ахъуыды кӕнынмӕ афтӕ афтӕ резолюцийӕ уый ӕгӕр рогӕй ацӕудзӕн. Мӕнмӕ бирӕ арфдӕр фарстад у. Ма кӕд рӕдийын, уӕд мын сраст кӕнут, фӕлӕ мын кӕд мӕ хъуыды бамбӕрстат, уӕд ма... Хорз. Мӕнӕ цӕмӕй ахӕм къамис конд ӕрцӕуа бӕрнон кусджытӕй Цӕгат, Хуссар ӕмӕ Цӕгаты мидӕг. Иумийаг. Гайрбег, дӕ хъуыды ӕвӕццӕгӕн раст у, фӕлӕ абон ӕхсӕнадон ӕмбырды, ӕхсӕнадон организацийы ӕмбырд у, ахӕм къамис саразӕн нӕй. Мах сидгӕ кӕнӕм, цӕмӕй сконӕм, мах ӕй аразгӕ нӕ кӕнӕм. О, ӕмӕ мӕнӕ ракурдзыстӕм, цӕмӕй дыууӕ республикӕйы разамонджытӕ уыцы хъуыддагыл аныхас кӕной. О, аныхас кӕной ӕмӕ йыл бауынаффӕ кӕной. Разы стут уыимӕ? Хорз. Хорз, хорз. Хорз. Уыимӕ ма ӕрбацыди мӕнӕ иу курдиат уынаффӕмӕ бахӕссын. Цогойты Тамерлан, Алагиры делегат, зӕгъы, мӕнӕ саразӕм фонд, уырыссагау ӕй бакӕсон, кӕд гӕнӕн йод, объявить сбор средств на сооружение мемориальных комплексов жертвам геноцида среди народа Осетии, юга и севера и осетинских диаспор во всех странах. Куыд зӕгъут, разы стут уыимӕ? Бахӕссӕм ӕй? Разы стут. Йе ӕмткӕй райсгӕ уыцы уынаффӕйыл мӕнӕ Гаирбег цы загъта, мӕнӕ Цогойты Тамерлан кӕй бахаста уыцы уынаффӕ, разы чи у, уыдон схъӕлӕс кӕнӕд. Разы чи нӕу, ӕмхъӕлӕсӕй. Райстам уыцы уынаффӕ, мӕнӕ нӕ ацы фарста алыг кодтам. Ер нӕм ис рӕстӕг дӕр нын бирӕ нал и, тагъддӕр кӕнӕм, стӕй сымах дӕр бафӕлладыстут. Ӕмӕ нӕм ис мӕнӕ уырыссагау зӕгъон заявлени, стӕй обращенитӕ. Ӕмӕ сымахмӕ сты уӕ дзӕкъулты, кӕсгӕ сӕ кӕнӕм ӕви сӕ афтӕмӕй райсӕм? Райсӕм сӕ, зонут сӕ, бакастыстут сӕ, нӕ? Хорз. Делегат нӕ дӕн, фӕлӕ мын бар раттут мӕ мӕ хъуыды зӕгъон. Афтӕ куы фӕрсӕм, отмечая, что признание независимости Южной Осетии вслед за отражением военной агрессии Грузии – Я предлагаю, чтобы дальше продолжение было и принуждение его к миру. Потому что мы говорим о вооруженной агрессии, но не говорим потом последствия. То есть мы же, не мы, а мы вместе, конечно, Россия в первую очередь сделала же его, принудила к миру. Поэтому я думаю, что надо занести. Следующая ошибка Дарис. Напомним, что на протяжении 20-го столетия Грузия в несколько раз, не в несколько раз, а, наверное, несколько, просто несколько раз. Тоже маленькая ошибка. Ирма и, из Хамджа 10-й съезд Осинского народа выражает глубокую благодарность и признательность Российской Федерации за отражение военной агрессии Грузии, признание государственной независимости Южной Осетии в 2008 году, масштабную многоплановую помощь в постконфликтном. Если мы говорим, что это для нас уже не просто конфликт, а все-таки война, тогда постконфликтность исключается. Поэтому предлагаю поменять на послевоенную там, наверное, да? Или, или какое-то другое, я просто сам пока не это сам. Послевоенную, наверное. В послевоенном восстановлении и укреплении безопасности. А? Послевоенный. В Советском Союзе было послевоенное восстановление Советского Союза. Историки, я прав, Мурат Кузьмич? Вторая Я думаю, что послевоенное восстановление будет правильнее. А, и еще. Создание гарантии его не отымет. А, ну все, все, все. Дальше, дальше еще. Обеспечение прочного мира для народа Южной Осетии, создание гарантий его неотъемлемых прав. Не просто создание гарантий его неотъемлемых прав, но создание гарантий, гарантий его безопасности и неотъемлемых прав. Потому что мы все с вами знаем, что Российская Федерация сегодня является гарантом, единственным гарантом безопасности Республики Южная Осетия. Поэтому я думаю, что добавить это необходимо. Вот, вот эти предложения, которые я быстренько вот здесь для себя начеркал. Не знаю, мне, я не имею права выносить это, как бы, я не делегат, но прошу как-то отреагировать. Я думаю, что доработаем в секретариат и при помощи Константина Карлиновича Кочиева, надеюсь, поможет и доработают. Ӕмӕ афтӕмӕй райсӕм. Цӕмӕй таможня сисӕм, уый тыххӕй уыцы фарста бахӕссӕм уынаффӕмӕ, уый зӕгъыс? О, мӕ Байхъусут мӕм, ӕз куыд президент афтӕ зӕгъон, таможняйы тыххӕй дӕр, пограничный тыххӕй дӕр, кӕд мӕм бар райддзыстут, иу минутӕй та мӕ нӕ бахъыгдарджын. Мах ӕй хъуамӕ бамбарӕм, цӕмӕй мах уынаффӕимӕ рахизӕм таможня айсын, пограничниктӕ айсын, уымӕн ис дыууӕ фӕндаг. Фыццаг фӕндаг. Мах хъуамӕ Хуссарварс нарӕнтӕ Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй афтӕ саразӕм, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, цӕмӕй цъиу дӕр ма ратӕха. Махӕн нӕ арӕнтӕ гом куы уой, уӕд махӕн иу арӕнтӕ нӕй саразӕн, ӕмӕ Уырыс ууыл нӕ сӕвджын. Уый тыххӕй мӕ Уырыс йӕхи арӕнтӕ куы сиса, уӕд Уырысы ныфс хъуамӕ уа ӕмӕ дзы сарӕнтӕй дарддӕр уыцы арӕнтӕ фидар ӕхгӕд сты. Хъыгагӕн махӕн нырма уый нӕу нӕ бон саразын. Дыккаг. Дыккаг та у политикон фарста. Мах Хуссар Ирыстон нымадсӕм хӕдбар паддзахадыл. Хъыгагӕн, махӕн нымад нӕй мӕнӕ Белоруссимӕ, Казахстанимӕ куыд и, единое таможенное пространство. Хъыгагӕн, махӕн нымад нӕй. Ӕмӕ Хасы фарста ӕз раттын байдайын, мӕн афтӕ чи журы, Ирыстон хъуамӕ ма баиу уа, кӕнӕ Хуссар Ирыстон йӕхи фӕндагыл хъуамӕ сӕуа, кӕсы фӕндаг, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕныс сӕхуыдтӕг, кӕсырдӕм уыцы фӕндаг. Уӕд мӕ уый фӕнды бамбарын, кӕд уӕ хицӕн паддзахад фӕнд аразын, уӕд таможняйы кой сӕмӕ кӕнут. Хицӕн паддзахады стут ӕмӕ сӕрут. Ӕмӕ арӕнтӕ та вӕййынц хӕдбар паддзахадты хсӕн. Бирӕтӕ зӕгъын байдайынц, мӕ Европӕйы нал сты. Сты ӕмӕ фӕстӕмӕ уыдысты. Ӕмӕ уже фӕстӕмӕ уырдӕм цӕуынц. Фӕлӕ мах хъуамӕ бамбарӕм, ӕви фыццаг, цӕмӕй уыцы арӕнтӕ ма уой не хсӕн, дыууӕ Ирыстоны хсӕн, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны Хуссар арӕнтӕ хъуамӕ уой фидар ӕхгӕд. Куыддӕр уыцы хъуыддаг арӕзт ӕрцӕуа, уӕд нӕ бон у рахизӕм ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕн арӕнтӕ сты хгӕд ӕмӕ саразӕм афтӕ, цӕмӕй таможня ӕмӕ пограничникӕ ма алой. Ӕви ӕндӕр ис. Стыр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ Анатолий радта ӕххӕст дзуапп уыцы фарстайыл мауал дзурӕм. Кӕд ма искӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ уа, уӕд уыдонмӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ацы кӕй кӕмӕ цы документ бакастыстӕм, мӕнӕ заявлени, уый сфидар кӕнӕм. Разы стут? Мӕнӕ цы фиппаинӕгтӕ уыди, уыдон ӕм бахӕсдзыстӕм секретариат дӕр ӕмӕ чи йыл бакуыста, уыдон, ӕмӕ афтӕмӕй сфидар кӕнӕм. Ууыл разы чи у, уый схъӕлӕс кӕнӕд. Разы чи нӕу? Ӕмхъӕлӕсӕй. Ерман ӕм ис мӕнӕ иу гӕххӕтт, резолюци мӕнӕ Тырсыгомы тыххӕй ской кодтам уынаффӕйы, уымӕй сфидар кодтам. Кӕд уыимӕ исчи разы нӕу, уӕд йӕ бон зӕгъын у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым сфидар кодтам Уымӕй уый размӕ резолюци уыди, мӕ рӕдыдӕй афтӕмӕй ныффыстой. Баивдзыстӕм ӕй, уый, уый баивдзыстӕм. Ерма ис мӕнӕ иу гӕххӕтт. Резолюция о геноциде осетин, осуществлявшаяся Грузией ссӕдзӕм азты кой кӕнӕм, уый дӕр ом ис уыцы гӕххӕтт, ӕмӕ уый дӕр сфидар кӕнӕм. Искӕмӕ исты хъуыдытӕй ӕндӕр хъуыдытӕ? Нӕй. Уӕдӕ уыцы резолюци сфидар кӕныныл схъӕлӕс кӕнӕм уӕ хорзӕхӕй. Разы чи нӕу? Ӕмхъӕлӕсӕй. Ацы фарста алыг кодтам, Ерман нӕм ис иу чысыл фарста. Кӕд мын кӕдӕй нӕхӕдӕг нӕ уӕрӕх кӕнӕм, уӕд бирӕ Бирӕ дзуринаг нӕу уыцы фарста. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй фарон равзӕрстам координацион совет, фарон уыди Уанел съезд фарӕстӕм ӕмӕ сывзӕрстам координацион совет фондз азмӕ. Фондз азмӕ. Фондз азы нӕм бартӕ хауы не ппӕтмӕ дӕр, фондз азы фӕстӕ та йӕ ногӕй ӕвзардзыстӕм. Фӕлӕ уыцы рӕстӕгӕй абонмӕ фондз адӕймаджы курдиат ӕрбалӕвӕрдтой, схицӕн нӕ кӕнут, чи ӕнӕфӕразгӕ у, чи гыццыл йӕ азтӕ ахызтысты уыцы кармӕ мӕнӕ адӕймагӕн йӕ бон архайын куы нал вӕййы, Хуыцау сын ӕнӕниздзинад балӕвар кӕнӕд. Кӕй та ӕвдӕлгӕ нӕ кӕны кусынмӕ, махимӕ ӕхсӕнадон кусынмӕ, уый тыххӕй мӕ тынг, тынг ӕнӕвдӕлон у йӕ куыстӕй. Мӕнӕ мӕ ахӕмтӕй фондз адӕймаджы мӕ сӕ уӕ размӕ хӕссын, мӕнӕ Цогойты Аслан Алагиры районӕй, Бабачиты Руслан Ӕрӕфы районӕй, Козаты Георги Кировы районӕй, Танхълаты Валера Горӕтгӕрон районӕй ӕмӕ Ӕгъуызарты Руслан Ирыстоны районӕй Дзӕуджыхъӕуы. Уыцы курдиат балӕвӕрдтой, мӕ сӕ суӕгъд кӕнӕм. Мах бар уый у, съезд стӕм. Куыд зӕгъут, разы стут уыимӕ? Схъӕлӕс кӕнӕм. Чи у ныхмӕ, разы чи нӕу? Схъӕлӕс кодтам. Уӕдӕ ма уыдоны бӕсты фылдӕр уыдоны районтӕй бахӕссӕм сӕхи курдиӕттӕм гӕсгӕ. Мӕнӕ хой рацыди, уыцы районӕй йӕ бӕсты мӕнӕ хой бахӕссӕм, зӕгъгӕ, ахӕм курдиат дӕр бацыди. Мӕ уыдон сты Къадзаты Бузи, Алагиры районӕй Бургалаты Заремӕ ирон ӕвзаджы комитеты сӕрдар, Къубалты Солтан ӕвзӕрст ӕрцыди Кировы районы Ныхасы сӕрдарӕй, Дзуццаты Умар Джызӕлы хъӕуӕй Ныхасы сӕрдар, Мӕсугъараты Таймураз Ирыстоны районы Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг. Уыдон, кӕй загътон, уыдоны бӕсты, цӕмӕй нымӕц ма аива, уый тыххӕй бахӕссӕм. Ӕндӕр хъуыдытӕ уӕм ис? Нӕй, схъӕлӕс кӕнӕм. Разы чи нӕу? Ӕмхъӕлӕсӕй. Ер ма мӕм ис дыууӕ ныхасы. Кӕронбӕттӕны нӕ куыст ӕрцыди кӕронмӕ абоны, абоны съезды куыст. Райсом бӕрӕгбон у, уе ппӕты дӕр йӕ хорзӕх уӕд. Абон цы фӕдзырдтам, уый нын мӕнӕ айдагъ ныхасӕн ма ацӕуӕд, уӕ хорзӕхӕй. Курӕг уӕ дӕн, куыд ацы змӕлды сӕрдар Курӕг уӕ дӕн, кӕм стут, кӕм цӕрут, уӕ хӕдзӕртты, фыццаджыдӕр уӕ бинонты хсӕн, уӕ сыхбӕсты, уӕ хъӕубӕсты балӕггад кӕнӕм нӕ адӕмӕн. Мӕнӕ абон цы фарстатӕ систам, уыдоныл бакусӕм иумӕ. Уӕртӕ Бӕтӕхъойы, вернее, этот, Хуымӕллӕджы ӕмбырды уыдыстӕм мӕ бирӕ фӕдзырдтам, мой фӕстӕ дзӕбӕх ныхас фӕкодтам, мой фӕстӕ иу лӕг сыстади мӕ афтӕ зӕгъы, Ницы рауайдзӕн ацы хъуыддӕгтӕй. Не ппӕт дӕр нӕхи стыр ныхасы уӕнгтыл куы нӕ нымайӕм, уӕд. Ома, ныхасмӕ дардӕй кӕсын нӕ хъӕуы, ӕмӕ исты кусынц ӕви нӕ кусынц. Дӕ дыстӕ бафӕлдах мӕ ды дӕр гыццыл балӕггад кӕ. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, ӕгӕр-мӕгуыр дӕ бинонты хсӕн балӕггад кӕ уыцы ныхасӕн. Дӕ кӕстӕрты раст зондыл сахуыр кӕ. Ирон ӕвзаг байтау дӕ, дӕ бинонты хсӕн. Мӕ уд балӕггад кодтай. Мӕ афтӕ бавналӕм ацы куыстмӕ хорзӕхӕй. Ацы съезд нын уый ӕххуыс фӕуӕд, ӕмӕ хосы бындурыл, ирон ӕгъдау, ирондзинады бындурыл нӕ фидӕнмӕ иумӕ куыд цӕуӕм, цӕгатӕй хуссарӕй. Уӕ хорзӕхӕй. Йе руеппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Анатолий, дӕумӕ исты зӕгъинаг и? Мӕн ма ноджыдӕр фӕнды стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр ссыдис. Мӕнӕ Русланы раз уыди записка, мӕ фыст уыдис ам мадам не хсӕн Донецкӕй, Абхазӕй. Сты мадам, ома иронау нӕ зонынч. Ӕмӕ сӕ хатыр ракурӕм, иронау кӕй зырдтам, уый мӕ сӕрмӕ не схӕсджын. Фӕлӕ сын стыр бузныг, кӕй зайын хъӕуы. Спасибо большое. Вот, а где Елена опять делась? А, вот она. Вроде все здесь была. Вот, огромное спасибо. Мы съезд провели на осетинском языке. Это, я думаю, что вам дает стимул все-таки изучить язык, язык осетинский. Да. И, вот, и Алкӕмӕн дӕр стыр бузныг, всем огромное спасибо. Повторю свою просьбу и свое приглашение принять участие завтра в нашем общем грандиозном празднестве. Стыр бузныг. Бахатыр кӕнут, бадут уал, бадут уал. Мӕнӕ ма иу хъуыддаг айрох кодтам мӕн аххосӕй, мӕхимӕ исын. Ӕрцыди нӕм арфӕйы ныхӕсты. Тынг арфӕ кӕнынц, кӕсгӕ сӕ нӕ кӕндзынӕн ныртӕккӕ бафӕлладысты уыдысты, фӕлӕ тынг арфӕ кӕнынц съездӕн, мӕнӕ Анатолий Ильичӕн, стӕй не ппӕтӕн дӕр, Санахъоты Феликс Мӕскуыйӕ, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕнг Фадзайты Арсен. Цӕмӕй йӕ зонат. Ер нӕ съезды куыст фӕци, уӕ хорзӕхӕй уӕхиуыл схӕцут ӕмӕ гимнтӕм байхъусын. Ӕнусты сӕрана Ирыстон, Фӕрнӕй загуайа райсомы бон, Цъититӕй суадӕттӕ хурмӕ тындзынц, Цардамонд хохӕй быдырмӕ хӕссынц, Мӕ фыны бӕстӕмӕ Ирыстон, Йӕ фырттӕй ныфджын уа йӕ фидӕны бон, Рухс уӕд Задолески нана, Фидар кӕстӕртӕй сӕрбӕрзонд куыд уа.